I le Suafa Manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, matou te fiafia i te ofo ma faatalofa atu Samoa, le atunuu e pele i le loto ma le agaga i lenei taeao. O le aso Lulu lenei, aso 17 o lenei masina o Iuni 2026. Ma e faatalofa atu ai le tautua lenei mo oe o le siufofoga o le laumua, le Samoa Capital Radio, toe amatalia lana tautua i lenei taeao. Alo maia si o tatou muamua i le Atua i le tatou sauniga lotu faleaiga. Taitaia lea le susuga i le faafeagaiga Pastor Paulo Si'a, Pastor Paulo Su'a o le Ekalesia Assembly of God Church of Samoa i New Brighton i le Aio Keriso Christ Church. Usi maia le faafofoga. Talofa Samoa si ou atunuu pele. Malo lava le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua, se i o tatou faia se mea sili mo lo tatou Matai o i le lagi. Pe a tatou o atu i se tatou pese. Aleluia. O lau viiga ia fai lea ma taulaga, taulaga faamanu, taulaga faafetai. Ia lagona mai le lagi o lau alaga, e paia, e paia le ona le gana. O lau viiga ia fai lea ma taulaga, taulaga faamanu, taulaga faafetai. Ia lagona mai le lagi o lau alaga, e paia, e paia le ona le gana. Aleluia, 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 amene. Ia faaleleiina le Atua Silisili Ese. Liligi mai a Iesu e o lou agaga, Papatisoina matou uma i au faamanuiaga. Aleluia, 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 amene. Ia faaleleiina le Atua Silisili Ese. Liligi mai a Iesu e o lou agaga, Papatisoina matou uma i au faamanuiaga. Papatisoina matou uma i au faamanuiaga. Papatisoina matou uma i au faamanuiaga. Aleluia. Se i o tatou tatalo. Matou faafetaia oe lo matou Atua i lenei taeao fou. Ua matou alafai foi i fanuga lelei o lenei taeao. Manuia mea uma i lou faatasi mai. Matou valaau i lau afio lo matou Atua. Agalelei mai oe i la matou mafutaga, a matou sauni foi e faalogologo i lau upu i lenei taeao. Ia fesoasoani mai, faamalamalama i o matou loto. Agalelei oe lo matou Atua i le tautalagia o lau upu i lenei taeao, ia faapena ona fai ma faamalosiau i o matou tagata. Mai lava o le a faalogologo i lau upu i lenei taeao, ia faamanuia oe lo matou Atua. O la matou tatalo lea, faatasi mai oe seia oo i lona faaiuina, ona o Iesu a matou ole ma matou valaau atu ai. Amene ma amene. E maua se faamalosi mo i tatou taeao lenei i le tusi a Kenese a o lona mataupu e 40. Tasi se fuaiupu a ou filifilia e faapena ona maua ai se faamalosiau mo le tatou atunuu Samoa i lenei taeao. Kenese a o lona mataupu e 40, a o lona fuaiupu e 14. Maua sou taimi ona faitau atoa lea mo le malamalamaaga, ae ou te iloa ia ua tatou ua outou silafia uma lenei mataupu, ia aemaise o lenei tala pei ona tatou faalogologo i ai. Fuaiupu e 14, o le a ou faitaua se fuaiupu le tasi e auau i ai le tautalaga o lenei taeao. Mai le faitau a le Tusi Paia, a ia e manatua mai iaʻu pe a oo le manuia ia te oe, ma ia e alofa mai ia te aʻu, ma ia e taua aʻu iā Farao, ma ia e aveina atu aʻu i lenei fale. Toe faafofoga, a ia e manatua mai aʻu pe a oo mai le manuia ia te oe, ma ia e alofa mai ia te aʻu, ma ia e tau atu iā Farao, ma ia e aveina atu aʻu i lenei fale. O upu ia o upu a Iosefa. O Iosefa o le tagata na oo i ai faafitauli i lona soifua. Malamalama le tala o upu ia na fai e Iosefa i le tautuaina. Ina ua faamalamalama ma faamatala Iosefa upu po o le uiga o le miti a le tautuaina. Fai mai le faamatalaga na fai lea o Iosefa agai i le tautuaina, a oo le manuia ia te oe, e tatau ona e manatua mai aʻu. Amene. A oo atu le manuia, e tatau ona e manatua, e tatau foi ona e alofa mai ia te au. Ae mai, ma ia e tau aʻu iā Farao, ma ia e aveeseina atu aʻu i lenei fale. Haleluia. O Iosefa o le tagata o manuia. Fai mai le faitauga i le mataupu e 39 o le fuaiupu e 2. Sa i ai Ieova iā Iosefa, o le tagata manuia lava ia. Sa i le fale o lona alii o Farao, na i Aikupito. Sa i Aikupito i le fale sa i ai Iosefa iā Farao i Aikupito. A o Iosefa o ia o le tagata manuia leaga sa i ai le polokalame a le Atua i lona soifua. Amene. Fai mai le faamatalaga pe a e vaavaai i le tala, na augani ai Iosefa i le tautuaina, a ia e manatua mai iaʻu pe a oo le manuia ia te oe. Ae e i ai le manatu e le i manatua e le tagata lea. Haleluia. Ae aga le tupu le miti a Farao, e le manatua e le tagata lea fai mai ua ia iloa lona sese. Haleluia. Mavae tausaga e lua ae tulai le miti a Farao. Talitonu lava le faamoemoe o Iosefa o la i totonu o le polokalame a le Atua. Le a le uiga o le tala? Na galo i le tagata, leaga o tatou e pei foi o ia tagata i ona po ia, e galo le mea e faapena ona a faamanuia le Atua ia te oe ua alu lou mafaufau tele o mea ma faapena ona e galue i se galuega, e galo le mea sa fai atu ai se tagata ia te oe. Ae ana le tutupu mea ia po o se mea na faia e le Atua i le polokalame a le Atua, o lea i ai Iosefa i le polokalame a le Atua. Amene. O manuia ia e le o Iosefa e ona o le manuia o le Atua. A na leai le Atua, e lē manuia. Haleluia. Ai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le mau lea na ou tau faitaua atua, sa i ai Ieova iā Iosefa o le tagata manuia lava ia. O i lea pei e tau avatu ai se faamatalaga, na mafua ona toe iloa e le tagata lea Iosefa la i le falepuipui, ina ua toe faamanatu mai ina ua tausaili se isi e na te faamatala i miti a Farao. Amene. Na saili loa se isi, lagona loa e le tagata lea, oh, e i ai le tagata lea na faamanatu mai ia te au, na fai mai ia te au, e manatua ia. Iloa oe Samoa e faapena le soifuaga lea tatou te ola ai. E i ai le taimi e galo ai ia te oe se mea lelei ua faia e le Atua. E i ai le taimi ua galo ai ia te oe se mea lelei na faia e le isi tagata. Ae i ai le taimi e te toe manatua ai, e ao lava ona e toe foi e ave i ai se faafetai. E ao ona e toe alu e ave i ai se faamanuia. Haleluia. Iosefa la e le i toe manatua e le tagata lea, 2 tausaga talu ona toe faafoi i lana galuega o le tautuaina. A ua faapena ona faaumatia le soifua po o le ola o le sa faapena ona auauna i le itu o meaai. I miti ia sa faamatala e Iosefa, o i lea na toe faamanatu ai ina ua i ai le miti na manatua ai loa e le tautuaina le tagata na ia aumaia ia na toe faafoi maia ia i totonu o lana galuega, lea na ia faia iā Farao o lo o i ai le tagata Eperu o lo o i totonu o le falepuipui. O ia lea sa ia faamatala. Haleluia! Lea la tatou te vaavaai atu i manuia ia, le maualalo o le tulaga na i ai Iosefa i totonu o le falepuipui. Te iloa oe Samoa e mafai ona aumai e le Atua oe i se tulaga maualalo o lo o e i ai. Iosefa o le tagata ua uma ona i ai le plan a le Atua, ae na ui mai faafitauli, a o faafitauli ia, o lo o taoto ai le valaau a le Atua ma le faamanuiaga a le Atua. E ui lava na umi se taimi e le i manatua e le tagata lea, ae faafetai na toe manatua e ia ma ia faailoa le manaoga o Iosefa, Ta'u a'u iā Farao, ma ia e aveeseina atu a'u mai lenei fale. Samoa ma lau faafofoga i le taeao lenei, e tele mea lelei e faia e tagata, tele foi mea lelei e faia e le Atua ia i tatou. A o le a sau tali i ai? Pei ona tatou vaavaai ina ua faia, ua faapena ona aami mai Iosefa ma alu atu. Manaia ia o le faamatalaga a Iosefa. Te manatu e faapena foi le tali a tatou, e le o tatou e faia se mea lelei. A uma ona tatou faia se mea lelei i se tagata, tatou faapea lea o i tatou o auauna le aoga. E mai le tala a Farao, faamatala lana miti, e mai le tali a Iosefa, e te maua i le mataupu e 41 fuaiupu e 16. Mai e le o a'u, a o le Atua na te avatu se tali lelei iā Farao. O le tali na Iosefa ina ua talanoa mai le tupu e ala i lana miti ina ia faamatala mai le tali a Iosefa, E le o a'u, a o le Atua na te avatua se tali lelei iā Farao. Amene. E faapena lagona o le tagata Eperu. E faamuamua lona Atua leaga e le mafaia e ia se mea o le valaau o le valaau a le Atua i lona soifua. Manatu foi Samoa i lau faafofogaaga i lenei taeao, ia faapea lo tatou auaunaga i le Atua. O a mea lelei e maua e lou tagata e maua i tatou, ia tatou faafetaia le Atua leaga o le Atua e ou manuia ua tatou maua. O a lava le tele o tupe o lo o e maua tele mea lelei a lou aiga, aua ne i e manatu na mafua ona o oe. Manaia ia o le faamatalaga a le Tusi Paia, sa i ai Ieova iā Iosefa, o le tagata manuia lava ia. Aua ne i e tele tele mea i lou aiga, ona e manatu lea ua tele mea ona o manuia o oe. O faamanuiaga ua avatu e le Atua i ou lima, e i ai le na aumaia mea i ou aao. Samoa i lenei taeao, manaia ia o le feau lea mo tatou. O a ni mea lelei ua e maua i lea aso, o a ni mea lelei ua e maua i lenei vaiaso, faapea ifo lou loto i le Atua, faafetai i le Atua, a na le seanoa oe, matou te le maua au faamanuiaga, matou te le maua nei tupe, matou te le maua nei manuia, pe a na leai oe lo matou Atua. O le feau na mo tatou Samoa i lenei taeao. O ai foi o faalogologo mai i lenei taeao, fea lava se mea o au atu i ai le faasalalauga a lenei leitio ua faaaogaina e molimoli atu ai se feau e ui ina e le umi, a ia avea le feau a le Atua o lo o taumolimoli ma taiala i la tatou savaliga i le aso ma le aso. Si ou atunuu pele Samoa, aua ne i galo o le Atua e ou manuia. E le o Iosefa, e le o le tautuaina, e le o Farao, ae o le Atua e ona faamanuiaga. O le Atua e ona le valaau, o ia foi e ou mea uma ua faamanuia ai. A faamanuia le Atua i lou aiga, aua ne i galo le alofa o le Atua ma lau faafetai. Samoa lenei taeao, ia faamanuia tele le Atua. Faamanuia le Atua i le agai ai i galuega. Faamanuia le Atua i nai fanau. Faamanuia foi le Atua i le tatou alaleo o lo o fai ma alavaa o le finagalo o le Atua i taeao e molimoli atu ai se feau taulogologo i lo tatou atunuu ina ia faamalosia le ola auauna aemaise o le tatou faafetai i le faasoa a le Atua i le aso ma le aso i lo tatou tagata. Agalelei le Atua i lenei taeao, o le a tatou tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, faafetai tele ua e toe faamanatu ua e aumaia le feau mo i matou. E ao ona matou manatua faamanuiaga ua e aumaia e ao ona toe faafoi le viiga. Faafetai ma le faamanu ia te oe. Matou faafetai tele le Atua ona o le faaaogaina o lenei auaunaga le Atua. Faafetai i le pule o lenei auaunaga aemaise o le paia le aufaigaluega i le tatalaina o nei avanoa e molimoli atu ai lau upu, aemaise le Atua o mafutaga a Samoa. Faamanuia oe lo matou Atua. Tatalo lava i le usuai o nai o matou tauaiga, o uo ma e masani, o uso ma tuafafine, o nai a matou ekalesia aemaise o lenei atunuu, feau ma galuega o lo o i ai, nisi foi ua agai atu i luga o le ala, ua i totonu o falefaigaluega, faamanuia i galuega o lenei aso. Nisi foi sa faigaluega i le po, ua agai mai e faia se malologa, ia faamanuia oe lo matou Atua. Agalelei au auauna o lo o faapena ona tala faauto i totonu o lenei aai o Niu Sila. Fea lava se fata o lo o faanonomanu ai ia te oe lo matou Atua, o lau tatalo i le taeao lenei, Ia faamanuia oe lo matou Atua i au auauna o faletua ae galuega ma lau Ekalesia lo matou Atua. Talo foi i lenei taeao Tama, manatua nai a matou fanau aoga. Ia malutia lo latou soifua ma le ola mai lima o i latou o e le taupulea. Ia leoleo ma ia puipui i latou i lo latou ulufafo ma lo latou ulufale. Valaau i lau afio lo matou Tama, nai o matou matua matutua o lo o faia le faiva o le taputapuai i aiga. Faamolemole lo matou Atua, ia faapena ona i ai lou filemu ma lau faamalologa. Faamanuia foi si o matou tofi o Samoa lo matou Atua. O le tatalo lenei taeao, lou filemu i totonu o le Palemene aemaise le Atua o taitai o si o matou atunuu. Faamanuia i le faigamalo a Samoa. Faamanuia i le tamaoaiga. O le matou tatalo ia faamanuia i lau fanua o si o matou atunuu, aemaise o lona tamaoaiga. Ia i ai lou agalelei i o matou tauaiga o lo o i ai, faamanuia oe lo matou Atua, a matou faifeau foi o lo o tatalo mo so matou manuia, ia leoleo ma malutia, ma ia i ai lou agalelei i au auauna lo matou Atua. Talo foi i lenei atunuu o Niu Sila lo matou Atua, le tamaoaiga o lenei atunuu, ia faapena ona e faamanuia i ai, faamanuia i laueleele o lenei atunuu, faamanuia i au auauna po o i latou o lo o faapena ona taitaia lenei atunuu, ia pule ma le tonu, ia manuia lenei atunuu, faamanuia i galuega o lo o maua ai tupe o lo o matou faaaogaina. Faafetai i lau foai lo matou Atua Tama, talo matou te manatua lou nuu o Isaraelu. Talo lava ia i ai lou filemu, ia maua lo latou fealofani, o ai foi atunuu o lo o latou vatau le Atua o le tatalo, ia oo atu lou filemu i ou tagata paia. Leoleo ma malutia lou nuu o Isaraelu, aemaise le Atua o nuu o lo o latou vatau ia i ai lou filemu. Tatalo lava ia maua le loto e maualalo e auauna faatasi ai ia te oe ma manuia ai o matou tagata. Tama, o le matou tatalo lea. Faamanuia oe i lenei aso, fuafuaga ma lavasiga. Lafoai atu ia fesoasoani mai lau afio, faamanuia i so o se Samoa o maua mai lenei auaunaga. Ia i ai lou agalelei, faamanuia i le Alii Pule aemaise o le aufaigaluega, ona o lou suafa Iesu a matou ole ma matou valaau atu ai. Amene ma amene. Aleluia. Viia le Atua Samoa le atunuu pele lenei taeao lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou sauniga lotu faaleaiga. Lavea ai le auauna a le Atua le susuga i le faafeagaiga Pastor Paulo Sua o le Ekalesia Assembly of God Church of Samoa i New Brighton i le aai o Keriso Christ Church. Ia, mo tatou ositaulaga i lenei taeao. Momoli le agaga faafetai ma le faamalo i le auauna a le Atua ona o le tapenaga matagofie e ala i le upu folafola a le Atua. Le ua toe matauina ai le faafofogaaga o le tatou atunuu. O le tatalo tau ia o se fatu e pau i se eleele lelei, tupu ma ola, ia aoga aua le soifua faaleagaga o tatou tagata. O le matou tatalo saga faamanuia pea le Atua i lau susuga i le faafeagaiga, faletua le nofo alo, tainane le tapuaiga a le Ekalesia. Faamanuia tele le Atua i lenei aso, faafetai. O le viiga o le Atua mai le Kolisi Faafaifeau Nasareta i Ululoa, o le latou pesepesega faaleagaga i le 64 tausaga o lou Malo Tutoatasi. Toe taliu mai polokalame ata o le taeao. Good morning. Talofa. Hallelujah. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Siufoga laumua, ata o le taeao. I le agaga faaaloalo matou te fiafia e toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu e pele i le loto ma le agaga i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo le tauatai. Taeao lenei o le aso Lulu, 17 ai aso o le tatou folauga i lenei masina o Iuni i lenei tausaga 2026. Matou tua atu ai le lima o le faatalofa i lenei taeao, malo le soifua manuia, malo afua i lao maua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Molimoli mai lo outou soifua ma so matou nei ola. Lea ua tatou toe feiloai ai i luga o le tautua a le siufofoga o le laumua, o le Samoa Capital Radio i lenei taeao fai sina malulu ia i tatou le laumua i Wellington nei. Faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega totofi o le Atua, faafalelemalu i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga, nonomanu aua se manuia o Samoa mo nei ma taeao. Faatalofa atu foi i nai o tatou tuaa sinasina o tamā ma tinā matutua, tapuai mai maota ma laoa, po le fala ma ula mulila, tapuaia faiva ma tiute, ia o lo o alofaiva i lo tatou atunuu i lea aso ma lea aso, e ala i fanau i aoaoga. Faatalofa atu i le malosi o le atunuu, so o se uo, so o se paaga le siufofoga o le laumua, faalogologo mai luga o le tatou alaleo 106.1 Famo. Ia e le faagaloina foi outou o lo o maimoa mai luga o le Facebook, luga o le tatou YouTube, ia ma faalogologo mai luga o le tatou upega tafailagi www.samoacapitalradio.co.nz. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou toe fetapa'i i luga o peau galugalu o le ea i le isi faaopoopoga o le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei taeao. Ia faatalofa atu ai i uo paaga le tatou alaleo, avea lava outou ma faamanuiaga i lea aso ma lea aso, i lea taimi i lea taimi, tatou te mafuta ai i luga o le tatou tautua. Ia alo mai ia polokalame o le ato o le taeao, tatou talatalanoa, tatou mafuta i faafiafiaga o musika sui fefiloi, tatou talatalanoa foi i tala o le tau, tala o le tai, nai minute muamua, suiga o tupe, avanoa faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Tatou faalogologo foi le mea na tutupu i lenei aso i le tala faasolopito o le lalolagi, tala i itula e 8, lea ua tapena mai tatou tala mai Samoa ma tatou tala fou mo lenei aso lulu. Ia ae faavela ane sau iputi koko, iputi laumoli, pule a oe iputi kofe, ia po o le lauti foi, ia tama ana le va, tatala ai foi lenei aso latou ia. Ia e manuia lenei aso i le tatou atunuu, fegasoloai i galuega o tiute ma lavasiga, ae nai fanau foi lou tapena atu ma aoaoga. Susuga i le faafeagaiga Pastor Vilieru, Sailing on the Sea of His Love, tatou folau ia i le vaso o le alofa o le Atua i lenei aso. Manuia lenei aso, tautua mo le siufofoga o le laumua. Good morning, talofa. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time, I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on a sea of His love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. Now I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that we share, I never thought it could be. He taking me to new heights above. Now I'm sailing on a sea of His love. My friends, I'm gonna tell you I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. Standing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. I'm free. I'm free as a dove. I'm sailing on a sea of His love. 18 minute toe nei o le taeao o le itula e 8. Osi mai le faafofoga o le vaaiga nei tala o le tau ma le tala o le tai aua o fuafuaga fai o lenei aso Lulu. O le taeao nei valoia o le ofisa o le vaai tau mo tatou i Wellington nei e aoa ma tele ina aoa lenei aso tuulu foi nai uaga i le aoauli faasolo atu i le afiafi ala nei. O le fua lea maualuga faamauina i le so 15 tikeri 7 i lona maualalo mo lenei aso. O le vaaiga i le aso a taeao le aso tofi lea valoia i le ofisa o le vaai tau mo le laumua i Wellington e susulu ma atugofie i le lā, lagi lelei le tau ia mo tatou i le aso a taeao. Toese le tasi, 14 tikeri le fua o le ea maualuga i le aso a taeao, tumau i le 7 le fua o le ea maualalo faamauina mo le aso tofi i le laumua i Wellington. Tatou see atu i le aotelega o Aotearoa Niu Sila i le so. Aukilani Tamaki Makaurau, valo i le ofisa o le vaai tau. Ia e aoa lenei taimi o le taeao. Ia ae vaai le matou lai se taimi o lenei aso i le aoauli. Ono toulu foi nai uaga faasolo atu i le afiafi ana nei mo le lau mo le tatou ai tele lea i Aukilani. O uiga foi na o le tau le faamauina mo Hamilton ia mo lenei aso. Tatou see mai nai Tauranga, Rotorua, Gisborne, susulu matagofie le la mo outou lenei aso, lagi lelei le tau mo nā vaega o Tauranga, Rotorua, Gisborne. Se whakanā New Plymouth, Taupo ma Napier, ono tuulu nai uaga i le aoauli faasolo atu i le afiafi ana nei, ia ae ono vaai le matou lai se taimi o lenei aso. O uiga foi na o le tau le faasolo mai nai Palmerston North, Masterton, faasolo atu i le motu i South Nelesoni, o uiga foi na o le tau Westport, Franz Joseph, ia o uiga na o le faamauina faapena foi Invercargill ma Dunedin i lenei aso. Christchurch, I agree so lagi lelei lenei aso mo outou, susulu matagofie le la faapena le pito i luga o le motu i South Blenheim, faamauina le tala o le tau i lenei aso Lulu. Faatalofa atu i si o tatou tofi Samoa lenei taeao, valoia le ofisa o le vaai tau, aoa ma toulu timuga lenei aso mo si o tatou atunuu i Samoa i lenei aso. 26 tikeri le fua o le ea vevela, faamauina mo lenei aso i si o tatou atunuu ia i Samoa. Tatou see mai le tala o le tai aua foi faiva aemaise foi latou ia e fiafia o e talofe ia i lea aso ma le aso. Tala o le tai mo gataifale fale o Wellington, o lea ua sua le tai i Wellington, o le 18 minute i le itula e 6 lea na sua ai le tai i i Wellington. Faatoa pea i le afa o le itula e 12 i le aoauli nei, ia ona toe sua lea i le toe 20 minute i le itula e 7 i le afiafi ana nei. Gataifale o Mana ma Porirua faamauina i lenei taimi o le taeao, pe le tai, faatoa sua i le 19 minute i tea le itula e 11 i le taeao nei, ia ona toe pe lea i le 18 minute tea le itula e 5 i le afiafi ana nei, toe sua lea i le toe kuata i le itula e 12 i le po ana nei. Tautuana le saogalemu, ofu faaola, aua ne i galo vaega o le saogalemu, fua umau fuafuaga faiga faiva i tulaga o le tau i lenei aso. Faafetai. Tatou see mai le Tala o le Tupe lenei taeao, faamalo i lou ao mafola, lou sao i mea fai nei o tatou nuu ma afioaga i Samoa, o lai ekalesia foi i Samoa pe a valaau mai. Ia ae a lau tautua masani nei o tatou matua ma aiga i si o tatou atunuu. Tasi le tālā Niu Sila maua ai le tālā 47 sene Samoa i le aso. E tusa ai ma faamaumauga a le faletupe a le ANZ, tālā 47 sene e maua ai le tupe Samoa i le tālā Niu Sila. O le malosi o le tālā Niu Sila i le Malo Tele o Amerika i lenei aso, 57 sene e maua ai, 57 sene. Malosi o le tālā Niu Sila i Ausetalia, 81 sene e maua ai le so, 81 sene. Mo Samoa lava ia i lenei aso, tasi le tālā Niu Sila, maua ai le tālā 47 sene. Manatua nisi o auaunaga e pei ona i ai le Click X, ia po o le My Cash a le Digicel. Manaia latou rate ua lafoina outou seleni. Faafetai le agalelei, faafetai le aumafola. O le avanoa o faamanuiaga o aso soifua ma aso whanau, faamanatu atu pea le tatou email i asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Fai na tuu mai sau faamanuiaga e tolaulauina atu i luga o le tatou tautua. Ae o le mau lenei ma le Afioga Paia a le Atua mau mai lea i le lautusi a le Salamo 17, a 37, fuaiupu e 17. Salamo e 37, fuaiupu e 17. Auā e gauia lima o e amioleaga, a e taofiina aʻe e Ieova o e amiotonu. Ia toe faafofoga, auā e gauia lima o e amioleaga, a e taofiina aʻe e Ieova o e amiotonu. Ia, o le mau lena o lenei aso, le tatalo o le tatou polokalame ma le tatou auaunaga. Ia, mo outou uma lava faamanatuina outou aso soifua i lenei aso. Saga tului pea e le Atua nisi tausaga se tele, auā lo outou soifua auauna ia te ia. Ia, o valaauina foi ua valaauina ai lo outou soifua ma le ola. Ia, e a le mafutaga ma le o tatou aiga. Manuia tele outou aso soifua, pesepese atu, tama o le tanifa. Manuia outou aso soifua. lava le soifua faatalofa atu i le atunuu, tala foi ia otooto atu nai tala o le tala faasolopito o le lalolagi i lenei aso 17 o le masina o Iuni. O le aso le tausaga e 1703 o le aso fanau lea o le alii o John Wesley ia po o Sione Wesele, o ia lea na faavaeina le Ekalesia Metotisi. O le aso fanau nei o Sione Wesele, tausaga 1703. O le aso le tausaga e 1885 na taunuu ai le i le uafu i New York ia le Statue of Liberty, e le faatagata tele lava lea ua tu i Amerika, e o le tagata lea e pulou, e faatagata simā lea e uu ai le mea pei se sulu foi lea, a, faatagata lena. O le Statue of Liberty, o le meaalofa lena a le Malo o Falani na foaina mo Amerika. O le aso la tausaga 1885 na taunuu ai i laueleele po o le uafu i New York, ia ma tapena ai loa mo lona faatuina. O le aso tausaga e 1944 na maua ai le tutoatasi pe na faalauiloa ai le tutoatasi o Iceland mai pulega a Denmark, ia ma taua ai latou o le Republic. O le aso i le tausaga 1990 le aso fanau lea o le tamaitai tenisi tautaua lea o Venus Williams, tausaga 1980 o nei lona aso fanau. O le aso le tausaga e 1991, ia na teuteu ai ia le faavae o le Malo o Afrika i Saute e ala lea i le tusigaigoa ia po o lana Tulafono lea e tau o le Population Registration Act ina ia faamauina uma ia tagatanuu uma o Afrika i Saute i le ituaiga tagata, o le lanu o le tagata, o lona aso fanau, amata tau faamaopoopo le Malo o Afrika i Saute ma lona faitau aofai. A fua atu la le Tulafono lea, o le 91 lea na faamamalu ai, lona uiga o tua atu o le tele o tagata e le i lesitalaina aso fanau ma o latou tagata, ia po o se tagata uli, po o le paepae, po o ai lava. O le aso i Niu Sila i le tausaga 1843, ia o le taua lea faapea o le taua aupito sili lea na matuia i vesiga i le va o tagata Māori ma tagata papalagi ina ua maea le sainiga o le feagaiga i le Waitangi, Treaty of Waitangi, na tupu i le nuu lea o Wairau. Ia na fetaui ai tagata Māori ma tagata mai Europa, e 22 tagata Europa na maliliu ai, toafa tagata Māori. Ia o vesiga ia o le feeseeseaiga o tagata fanua po o tagata whenua, ia ma tagata i Europa ina ua saini le feagaiga o le Treaty of Waitangi. Faataua ai ia ma mataitu ai eleele o lenei atunuu. O le aso tausaga 1927 i Samoa, e i ai le tusitusiga na tusia i le nusipepa o le Samoa Times i lena vaitau, na faaalia ai e le Minisita o le Va i Fafo o Niu Sila o Will Noseworthy e faapea, o le a teuteu ia le faavae o Samoa po o le Samoa Act of 1920. O le teuteuga lea o lo o taumafai ina ia aofia i totonu se auala e tipoti ese ai afakasi Europa ia o lo o fesoasoani i le mau, e aofia ai ia Ole Frederick Nelson, Edwin Kerr ma Alfred Smith. Ia o i latou ia na toatolu na matua lilivau i ai pulega a Niu Sila, o latou ia o lo o taulamua ma save'u le filemu, ia e ala lea i le fesoasoani i le mau a alii ma faipule a Samoa. Ia o lana tusitusiga na na tusia i le Samoa Times i le tausaga 1927 o le Minisita lea o le Va i Fafo o Niu Sila, William Noseworthy. O tatou tala na toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Toe 4 minute toe o le talo le itula e 8 le tautumo o le siufogo Lomu Wellington and Samoa Capital Radio. Toe faatalofa atu pe afai le faatoa e tāua ma maua mai le tatou tautua Ti mai foi lau laau faalogologo i le 106.14 mo le siufofoga o le laumua i lenei taeao. Good morning. E se toau lelei. Faafetai atu ia i latou le fafuta mai luga o le Facebook. Teresa Ene, good morning. Faatalofa atu foi le susuga ia Alan Solomona, malo le soifua manuia. Alava Manu Tuena Roger, good morning, malo le soifua manuia. Faatalofa atu Simeona Asuena le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Pofiti Fetoai, good morning. Faatalofa atu foi i le susuga ia Talalelei Poutasi, malo le soifua manuia. Faafetai le mafuta mai. Faafouina Tanielu, mafuta mai nai Aukilani. Le susuga ia Pali'i Sina Leo ma si ona tuaa, good morning. Faafetai le mafuta mai. E se le tuau lelei, faafetai le mafuta mai. Good morning ia Teresa, faafetai le mafuta mai. Latou le mafuta mai Melepone, Australia le mafuta mai. Malo le soifua manuia. Alofa atu ma outou, outou le fai le taaloga le poana nei i nai Melepone, taaloga a le Queensland Maroons ia ma le au a New South Wales. Taeao manuia Abilene Masua, good morning. Ia faatalofa atu. Le ua tapena mai tatou tala mai Samoa, tatou tala fou i le itula e 8. Le ua toe 3 minute e toe nei le tala i le itula e 8. Tatou talanoa pe a uma tatou tala fou nei taeao. Oski Band, faafofoga mai e Samoa. Good morning, talofa. Faafofoga mai e Samoa, se i fai atu lau tala. Tala i si ou nuu sili lona manaia. O Tiafau o le malae fono i tu e fā o Samoa. O loo pesepese ai tamaiti o le penina. E si ou nuu e sili le lalelei. Ua ese foi ona uiga i ona po nei. I lau fia faaeaina oe, ua ala ai ona ou faapenei. E Mulinuu e fai le mousei. A e savali ane i le auala, ma e vaai le i ou autafa. Le ofisa lena faamasinoga o Fanua ma Suafa. O loo iai ma le 2AB, Siufofoga Samoa. Le ofisa vaai fetuai loa i le tau o Samoa. E si ou nuu e sili le lalelei. Ua ese foi lona uiga i ona po nei. I lau fia faaeaina oe, ua ala ai ona ou faapenei. E Mulinuu e fai le mousei. E si ou nuu e sili le lalelei. Ua ese foi lona uiga i ona po nei. I lau fia faaeaina oe, ua ala ai ona ou faapenei. E Mulinuu e fai le mousei. Lagi e mama ma le soifua maua i lo tatou atunuu ma le au faafofoga. O le isi foi lenei faaopoopoga o tala mai Samoa, usi mai le faafofoga. E le i fia talanoa mai i le au tusitala se tasi o sui o le Fono Faavae a Faleata 4, ina ua fesiligia i le mafuaaga ua mafai ai ona tala faalua le tai $150 a nisi o lo latou itumalo. Peitai na o latou faasee atu ia fesili a le au tusitala ina ia fesiligia sao ia le Komiti Faatonu sa faafoeina le faamoemoe lenei, ona o i latou ia na tapenaina le lisi faasalalau faalauaitele e ui ona o lo o i luga o lo latou itulau. Pau le tulaga na faailoa mai e le Sui Sinia o le Fono Faavae, o i latou ia e 19, na tala a latou seleni i i le Fono Faavae, ae ua toe agai atu i isi Fono Faavae ma toe tala faalua ai le seleni. E le o se lape la o le aufaigaluega i le Fono Faavae Autu a le itumalo. O nisi o i latou sa talaina e matua pei ona faatulafonoina ia seleni a latou fanau, ae o a latou fanau o lo o nonofo lea i matua o matua, ma tala seleni a fanau lava ia e tasi. O se tasi o tinā na ia faailoa i le au tusitala, sa ia mulimulitaia lava ia faiga faavae e tala ai le seleni e tala lea e le tinā tupe a fanau. Peitai o lo o ia masalomia o le aiga o lona toalua na agai ane ma tala le seleni a le la tama e 10 tausaga le matua. Ae na tautino ia le sui sinia o le Fono Faavae a Faleata Numera 4, o seleni uma lava o lo o i le lisi sa talaina i totonu o le Fono Faavae, e le i i ai se tasi na tala faalua. I le uluai fonotaga a le Palemene na tauaofia i lenei vaiaso, na laga ai e se tasi o sui faipule o le Maota, Leatinuu Wayne Sooialo, ni tulaga e faaletonu ai ia le tufatufaina po o le faasoasoaina o le seleni a le Malo, le Government Grant, lea o lo o tufatufaina atu i aoga a le atunuu, ma e tatau ai ona toe faafoi i le tulaga sa i ai muamua, e tuuina atu le seleni i le Matagaluega o Aoga e latou te silafia lelei ma ua masani i le tufaina o le seleni ma mautinoa vaega o lo o malamalama ai. Peitai na tali le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, Aiono Doctor Alec Ekeroma. Ua saunoa le sui usufono mamalu faapea a toe faafoi le One Government Grant i totonu o le Matagaluega o Aoga, ona lelei lea o le faafoeina, ae leai se evidence o le mea lena. Tele ia One Government Grants na misuse, na misspent i le taimi lea sa faasa ai le system tuai. E i ai foi nisi ua i ai foi tupe ua le iloa ua gaoia, e i ai foi tupe na ave e isi pule aoga, la ua ave i le faamasinoga. O le mea la lea, e leai se evidence a ave i totonu o le Matagaluega o Aoga, ona lelei lea o le faafoeina o le One Government Grant. O lea la ua toe faafoi, o lea la ua aumai tupe e faafoe e le Fono Faavae. Ia o lea faatoa amata, tatou vaavaai, o le a monitor foi. Manatua foi, e leai ma se audit se tasi na faia i le One Government Grant i le 8 tausaga ua tuanai nei, leai ma se audit e tasi. Na o processes lava a le Matagaluega sa fai. O lea la ua aumai i inei i totonu o le Fono Faavae, ia tatou vaavaai, o lea o le a monitor faalelei le faaaogaina o le tupe lea. Pei ona silafia e $18.5 miliona tālā le fesoasoani lea a le Malo mo aoga i le atunuu ua faasee atu nei i lona faiga fou ma tufatufaina mai e Ofisa o Fono Faavae 51. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, ua maea faatino ia faiga faava o Malo i le va lea o Samoa ma le atunuu o Vietnam, ua talosagaina ai se auala talafeagai e toe faafoi mai ai ia alo o le atunuu lea o lo o taofia ai i le faalavelave lea na uma ai le soifua o le taitai o le kengi a le Coconut Cartel. Pei ona silafia o lea ua fa ai lenei o vaiaso talu ona taofia e leoleo a Vietnam, Joseph Vaa ma Steve Tofa, ae ua faamautinoa mai e Leiataua. Talosaga na ave lava e ave i le tatou Malo e tusa i Malo i le Malo. A o lea sa faatino foi le matou ia sootaga faaleoleo i Samoa i leoleo a Vietnam i le matou suesuega ina ia maua ia faamatalaga e mafai ai ona fesoasoani i le amiotonu ma ni moliaga talafeagai. Ae o lo o i ai foi le pitolaau o suesuega a le Matagaluega a Leoleo i Samoa nei. Ua ova i le fa vaiaso o faatino suesuega, a e le o toe mamao po o le vaiaso lenei se i faamaea nisi o suesuega moomia, ia ona fai loa lea o moliaga e talafeagai e tusa ai ma le mea sa tupu mai Vietnam. A o le taimi nei o lea e taofia i moliaga o le bribe ma le giving false information to police, kei ma le latou investigation. Toatolu i latou ua molia, a o se taimi ona release atu lea o se faamatalaga i lenei vaiaso pe a maea le suesuega. E le o mailoa se aso e tula'i ai laua le i luma o le Faamasinoga a Vietnam e tali o la moliaga. Ua savalia nei i le 3 vaiaso talu ona tolo ia le taotoga o le fofoga po o le mata o se tasi o tinā matua e 83 tausaga o le soifua. Ona o taimi uma e faatulagaina ai le taotoga i vaiaso e 3, e pē ai le eletise ma toe faailoa ane ai e tamaitai fomai ia i latou o lo o faatalitali fafo mai o le potu, ua le taunuu taotoga ona o le pē o le eletise. O le aso ananafi na molimauina ai Autalafou, se tasi o tama ua maea ona tui faagase lona fofoga e sauni ai mo le taotoga, ae toe faailoa ane o le a le taunuu le taotoga ona ua pē mai le eletise. Na faailoa ane e se tasi o tamaitai fomai, o le faaletonu o lo o i ai le eletise, o se faafitauli mai le malosiaga tau eletise o lo o fai ma motusia ai le power. Ma e le o ola foi le maota gasegase i se afi faaleoleo e faaauau ai a latou auaunaga. Ma ua toe tolopo atu foi i le isi 3 vaiaso ia le taotoga i latou uma sa faatalitali le lisi seia toe logoa i latou se taimi mulimuli mai. O tala fou ia manuia tele lenei aso i lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao 17 o Iuni 2026. O le siitia o tau o se poloketi a le Matagaluega o Femalagaaiga, sa le mafai ai e sui o le ofisa ona faailoa pe fia tonu lava se tupe na faaaluina ai. Na taua i se ripoti faatumaoti e leai ma ni faamanuiaga na maua mai le poloketi o le Biometric Capability Upgrade po o le BCU. Le mautinoa foi pe fia tonu se tupe na faaaluina ai a o le i toe faataatiaese. Na saunoa le Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, Na taofi pe nanā ma le iloa e le aufaigaluega faamatalaga mai ia te ia, faapei ma le faigamalo talu ai a le Labour, ma e silia ma le $30 miliona tala le tupe na maumau ai. Na faailoa e Stanford, o le a suesueina le Komesina mo Auaunaga a le Malo ni atugaluga na laga mai le iloiloga. Na aofia i le ripoti le taimi ma le tele o tupe na faaaluina, faatasi ai ma le taimi na toe tuueseeseina ai le poloketi lea o le BCU mai se isi galuega e taua le in-person enrolment. O le 7 tausaga talu ai na amataina ai ia poloketi e lua ina ia faafou ai ni vaega autū o le polokalame o le Identity Management Immigration System e pei o ata, tulaga lima, faapea ma faamaumauga faatekonolosi o vaega e tulaga ese ma iloagofie ai tagata taitoatasi. Ua folafola e le Labour, afai ae manumalo i le faiga palota, o le a mafai e tinā maitaga ona faia fua a latou faata po o siaki o latou maitaga. Faaopoopo i siaki taitolu i le tausaga i fomai e aunoa ma se totogi. O se tasi o vaega o le polokalame ua fuafua a le Labour o le Medicard. Na saunoa le Taitai Chris Hipkins i le aso ananafi, e le tatau ona popole tinā ma o latou aiga i ni tupe ina ia mautinoa e lelei mea uma mo i latou ma latou pepe. O le taimi nei, e oo atu lava i le $90 le tau o le siaki a le tinā po o le scan. E fua i le vaega o le atunuu o lo o aumau ai, e le tatau ona i ai se tinā maitaga e misi sana siaki ona ua le gafatia le tau e totogi, pei ona saunoa Doctor Aisha Verrall, le sooupu a le Labour mo le Soifua Maloloina. Ua fuafua le Labour e amata mai ia Iulai 2028 le faamama avega o faata po o scans e leai se tau e totogi. Ma e $28.6 miliona tālā e faatupeina ai mai tupe maua i polofiti o le faatauga o fale e faaaoga e fai ai pisinisi ma fale e faatau e nonofo ai tagata e maua ai nisi tupe po o polofiti. Na folafola foi e le Labour o le a leai se totogi mo siaki o le faaau tagata i lalo o le fuafuaga ma le polokalame o le Medicard. Na faaalia le Faalapotopotoga a Niu Sila mo le Pulega o le Saogalemu o le a aafia le tamaoaiga o le atunuu faapei ma le saogalemu o tagata faigaluega ona o fuafuaga ua toe faafoi ai i tua tuutuuga mo le soifua maloloina ma le saogalemu i totonu o falefaigaluega. O le Tulafono Tau Faaofi mo le Saogalemu i Galuega, Safety at Work Amendment Bill, a le Minisita mo Mataupu Tau i Galuega ma le Saogalemu, o Brooke Van Velden, o le a tuusaunoa ai pisinisi e i lalo ifo o le tai 20 a latou tagata faigaluega mai o latou tiute faaletulafono e tatau ai ona latou pulea ma vaaia ni tulaga lamatia e le ni vaega ogaoga mo le saogalemu i totonu o galuega. O le faamoemoega o le pili, ina ia faaitiitia le numera o tagata maliliu ma manunua, faapea foi ma tau mo le tausisia o le Tulafono. E ala lea i le mataitu o ni tulaga ogaoga ma faaitiitia ai foi le nunumi. O ananafi, lea na faalauiloa ai le ripoti a se Komiti Faa-Palemene e uiga i le suiga o le Tulafono pei ona fuafuaina. Na saunoa Mike Cosman, o le Taitaifono o le Institute of Safety Management i luga o le Radio New Zealand, E oo atu i le 97% o pisinisi i le atunuu o tama'i pisinisi. Na saunoa Cosman, e le o tama'i pisinisi uma o le a faapea ane, o le a o latou le toe tuuina atu ni seevae po o totini lima e faaaoga mo le puipuiga ma le saogalemu, pe faapea foi o le a o latou le toe aoaoina pe vaaia lelei i latou ona o galuega ia latou te faia. Ona e le o aofia i le lisi o galuega e pito lamatia ai le saogalemu. Peitai, o se feau lea ua momoli mai ai, o le ola maloloina ma le saogalemu i totonu o galuega e mō na o ni faalavelave matuia, ae le o ni mea e afua ai ni manuaga i aso taitasi. Na saunoa Cosman, o suiga ia ua fuafuaina e leai ma se fofo o maua ai mo le tulaga faaletonu o le vaaiga o le soifua maloloina ma le saogalemu i galuega. Pe a faatusa iā Ausetalia ma Peretania tele. Na ia saunoa foi, ua 46 tausaga o aofia i totonu o le saofaiga mo le soifua maloloina ma le saogalemu i galuega e ala i le avea ma pule faatonu o se fai polisi, o se konesale ma se tasi o fai tofa i ia mataupu, ae o lo o ia tau faavasegaina le uiga o nisi o tusitusiga o lo o folasiaina mai i lea pili fou. E lata i le 10% ua faaitiitia ai le numera o tagata e faasala i le avetaavale onā talu mai le silia ma le 9 tausaga ua tuanai, aemaise lava i tupulaga talavou i totonu o Niu Sila. I faamaumauga a le Matagaluega o Faamasinoga, e 52% ua paʻu ai solitulafono e faamaonia ma faasalaina ai i latou e tai 19 tausaga ma lalo ifo, 38% mo i latou e tai 20 i le tai 24 tausaga le matutua, ma le 20% mo i latou e tai 25 i le tai 29 tausaga le matutua. Na saunoa Virginia Nichols, le Faatonu Sili o le NZABC, e leai se suiga o le numera mo tagata e tai 40 i le tai 54 tausaga le matutua. E toafa mai le toalima le itupa o alii e faasalaina, ae toatasi mai le toalima le itupa o tamaitai. Na siitia i le 6.9% le numera o tagata e tuu i ai le poloaiga e loka ai le taavale pe a tagofia le ava malosi, talu mai le tausaga e 2019. Na faaaogaina lea tekonolosi e Faamasinoga a Niu Sila talu mai le tausaga e 2018 mo tagata e le faatasi ona faasala faapea ma tagata faatoa faasala ae maualuga lava le ava malosi na inuina a o ave le taavale. E otometi lava le le mafai ona ola o le taavale pe afai e maua le ava malosi i le manava a le ave taavale. I le iloiloga faaletausaga mo pisinisi a le atunuu i le lisi o tagata pito mau oloa i totonu o Niu Sila, na maua ai e 129 piliona tālā le aofaiga tuufaatasi o le tamaoaiga o tagata pito tele tupe i totonu o le atunuu. Ua siitia mai le 102 piliona tālā i le tausaga talu ai. E toa-26 tagata pilionea ua i ai nei a Niu Sila, ma o lo o tumau pea le auuso o Nick ma Matt Mowbray i le tulaga muamua e 20 piliona tālā lo la tamaoaiga. E toa-19 sui fou ua ofi atu i le lisi, ma e tusa ma le 10.22 piliona tālā lo latou tamaoaiga tuufaatasi, ma ua molimauina foi o tagata faipisinisi tekonolosi o lo o pito sili ona toatele atu i le lisi. ʻO Sir Peter Beck lea na faavaeina le Rocket Lab e pito sili ona tele le faaopoopoga o lona tamaoaiga mai le $650 miliona tālā i le tausaga talu ai i le tusa ma le 11 piliona tālā i le tausaga nei. ʻO le toasefulu pito i luga e aofia ai Nick ma Matt Mowbray, o Graham Hart, Sir Peter Beck, Goodman family, Todd family, Sir Peter Jackson and Dame Fran Walsh, Sir Michael Friedlander, Sir Rod Drury, Talley family, ma Peter Cooper. I taʻaloga, o le alii o Eli Just, na aina ai e lua le au soka a Niu Sila le All Whites, lea na tutusa ai ma Iran i lana taʻaloga muamua o le ipu o le lalolagi o le taʻaloga soka i Los Angeles. Ua tusi ai foi le igoa o Eli i le tala faasolopito o le Niu Sila ua faalua ona sikoa i se taamilosaga o le ipu o le lalolagi. O Eli Just na fanau i Palmerston North ma o lona tina o se Saina. E taʻalo Eli i le kalapu Sikotilani o le Motherwell. Ua 26 ona tausaga. O le sikoa muamua na maua i le afa muamua o le taaloga ma le isi na maua i le afa lona lua. O lo'o numera tutusa i le tulaga muamua le All Whites ma Iran i le pulu po o le Group G. O le 16 lea o tausaga faatoa toe ofi atu Niu Sila i le ipu o le lalolagi. O le faafa ai lea ona tutusa o ni taaloga a Niu Sila i se taamilosaga o le ipu o le lalolagi e aofia ai tutusa e tolu i le ipu o le lalolagi i le tausaga 2010 i Aferika i Saute. O le Aso Gafua le isi taaloga a Niu Sila e taaalo ai ma Aikupito i Vancouver. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Amata i se talosaga ona tatou avau lea Talosia o le galuega ma se isi le i lavea Fai ma le faaeteete, galue ma le faautauta Lona faatasi mai e manuia ai mea uma. Afai ua mafamafa pasene tumamatamata Ae vaai atu po o sifi e moni mei o mata Aua le faai mamago koloki lalo le taimi sa'o Pe ova mai lau pei ai le malie o lou mana'o. Piki le uso pe a leai sana lifi Faufautua iā uncle pe a fia sifi Ia e lima foa'i lau lanisi Ma o atu faa-Samoa a le au Igilisi. Let's go. Tatou taufai faamalo, faamalolosi job i lenei aso. Aua le faauu ae i tau safia ia maua i lenei galuega sana viiga. Tatou taufai faamalo, faamalolosi job i lenei aso. Aua le faauu ae i tau safia manava atu manava fiafia. Aua le fusia i le maso lau faalogo O le malosi e leai se failoto Faamalosi taititi tale simoko Faaloi lelei a pasa e sau e taoto Aua Ou tusipasi e saili ai lau galuega O lou galue fui ai o lou totogi O loo saili e pule so o se galuega E le o le tusipasi a o le tagata faamaoni Ta te le toe pulepule i ni ta tusipasi Tusa pe nutilili ta faapalagi A ta faamaoni atu i le tunuti ma feau masani E te aeaea e te i e tu e tangi E umane ua yes sir tu uma satini o le ami E manuia i lalo nei e toe manuia i le lagi. Wow. Tatou taufai faamalo, faamalolosi job i lenei aso. Aua le faauu ae i tau safia maua i lenei galuega sana viiga. Tatou taufai faamalo, faamalolosi job i lenei aso. Aua le faauu ae i tau safia manava atu manava fiafia. Ia, laa mai ano. Afai ua i ou aao o lou totogi Selesele i lou galue ma le faamaoni Faatea lau taulaga ona fai lea o fuafuaga Ma manatua Samoa i lau faasoa mo se faamomoli Fai lau siva masani ma le olioli Toeitiiti foi manava ae oso i le loli Ae. Ae se i oo foi la i le aso totogi Faatatafa uma au fai ai la mai foi sa masogi Aua i te ai u ina ne i e se se oli E aisi atu i se apu ae faali mai pau moli. Maua loa lau galuega ko aga i kakalo loko maualalo Aua i ke tiki ae faaaloalo ko aga i fesili ma vave lau ao Aua ke popole fua oe i se mea au faigaluega la e le valea O la iloa mai o le gae ke pase'e o gā e sesē le suega o lou pasene A o lea e le i maua lou pay lea e le i faia lau tax Ae le i maua ou pepa A e usu mai e relax ua kakau o ga pasene ma loa i lou pack Sau Pack, pack, starship aua e te tafao Vaai oe i tuli e le usu mai taeao Pack, pack, starship aua e te tafao Vaai oe i tuli e le usu mai taeao Mai ia Kileni Ausetalia e kau ia Stevie o i Falani Musikasika malie i le si'i fefiloi ka meki sa si'u o kilagi E tātou tau fai whamalo fai whamalo Whamanalosi tau pili nei aso Aua le whauu ai i tau safia Maua i lenei galuega sana viiga Tau fai tatou Tatou tau fai whamalo fai whamalo Whamanalosi tau pili nei aso Aua le whauu ai i tau safia Manava atu manava fifia A whaaita oe e seisi Ia e ono sa i teisi O ala o le loto maualalo Ma malu i fale malu fafo Au faigaluega fealofani Matautia lena kamupani E amo ia lena pule sili E le soona fai e seisi Se amo ia lena pule sili E le taitai fika e seisi. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ua mafai nei ona faatau top up a le Digicel i luga o le website a le ClickX Pacific. Mafai foi ona lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le fee e na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona lesitala ai oe. Asiasi i le website www.clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le 021 5633 44. 021 5633 44. Seki ia Digicel. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sa o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai o e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. 25 minute ua tea i le itula e 8 le tautua o le siufofoga lomua i lenei taimi o le taeao i le faasilasilaga lenei. Faasilasilaga fonotaga HRPP supporters i Wellington. O le a faia le tatou fonotaga i le aso Faraile o le vaiaso nei, le aso 19 o Iuni, i le nofoaga o lo o taua i lalo i le itula e 6 i le afiafi, The Hook, tuatosi 306 Jackson Street i Petone. O lenei fonotaga o le a faamaopoopoina ai uma tupe o a tatou tusi lulu, a o lumanai ai le vaiaso o le a faaoo uma ai tupe i Samoa. A manaomia se tusi lulu po o nisi foi o faamatalaga, faamolemole faafesootai mai Suluga i le 021 112 9410 po o lena i le 021 655 655. 022 015 324. Suluga i le 021 112 9410 po o lanai i le 022 015 9324. Tatou feiloai ai lea afiafi i le alofa o le Atua. Faafetai laulauafono a le HRPP Supporters i Wellington. Ia, o le isi lena faasilasilaga lea ua taunuu mai le tatou leitio, ia aua foi le logologopuilii o le tatou atunuu i totonu o le laumua i Wellington nei. O lo o tapena atu faasalalauga i le taimi o le fonotaga a le Palemene, ia, i le taeao nei, ae fia maimoa ai o lo o faasalalauina atu i le tatou polokalame i luga o le tatou YouTube, ia pe a e fia maimoa ai ia le fonotaga a le Palemene i lenei foi taeao i le afa o le itula 9 i Samoa, le afa o le itula 8 i nei ia tatou, ia o lo o faagasolo ai le lauliliuina o le Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026 2027. Ia lea sa amatalia i le aso ananafi i le aso muamua o le fonotaga a le Palemene, ia lea ou te usu ia i le taeao nei i le afa o le itula 9 i Samoa, afa o le itula 8 i Aotearoa Niu Sila nei. Ia e toe faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu mafuta mai lenei taimi o le taeao. Ia o pesepese atu ai na o au i lenei aso, ia faimalaga atu foi le tuafafine ia Ana i nisi foi o fuafuaga. Ia e faafetai le mafuta mai le tatou polokalame, le susuga ia Seiuli, ia Sua, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Teresa Ene le faatalofa mai i lenei taeao. O lena mai nei tatou talafou i le taeao nei, ou te iloa e le o toe po malae i le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise outou ia o lo o maimoa. Ia ua uma foi ona faatau ia sau subscription ia po o lau pass te maimoa i luga o le alata TVNZ. Ia i tele o taaloga o lipo lalolagi o le soka o lo o faagasolo nei i le Malo tele o Amerika, tali malo ai le United States i lenei tausaga. I le taaloga faitaulia lea a le tatou au a le All Whites a Niu Sila ma le au lea a Iran, ia i le aso ananafi, ia lea na tutusa ai ai, ia i ai e lua tailua ai a Niu Sila ia ma le au a Iran i le aso ananafi. E maoae le tulaga o le taaloga ananafi, ia ua o le alii le suafa ia Eli Just, ia po Eli Just lea na aumai nei e savalina i tatou talafou. O ia lava lea na maua ai ia ai e lua ia mo le au o le All Whites a Niu Sila. Ia mo se tulaga matagofie ma le maoae, ia o le taumafaiga a Niu Sila latou ia lipo le lalolagi. O le matau atu o lo o tulaga muamua le tatou au a le All Whites a Niu Sila i le faatulagaga ia o le o au ia i totonu o le tatou pool ia i le taamilosaga i le taimi lenei. Ia o se tulaga fiafia lena ia i tulaga foi lea ia i le taamilosaga i le taimi lenei. Ia mulimulitaia e fuli mai la ia tulaga o taaloga ia i luga o le TVNZ taaloga a Niu Sila. Ia o le tele lava o isi taaloga soka ia e mafai ona totogi lau pass lena 40 4 tālā ea pea pe 45 ia e mafai ona e maimoa ai le tele o taaloga ia a le ipo lalolagi ia mo le soka i lenei tausaga 2026 i le itupa o alii. Ia o nisi na o tala matagofie foi ia o tatou talia ai foi ia lenei foi taimi i tulaga o faasalalauga ia aemaise ia o taaloga o le ipo lalolagi i le taamilosaga soka. O le isi tulaga matagofie i le matau atu i lenei taeao ia i nisi foi o tusitusiga i luga o le tatou newspaper lea The Post. O le vaiaso nei, le faaiuga o lenei vaiaso, ia le toe po malae le tulaga o le taamilosaga o lo o i ai le Super Rugby Pacific i le sailiga siampini o lenei tausaga 2026. Ia ae ou sau nei i le taeao, ia ou tau i le pepa o lenei taeao. Ia, o lo o i ai faaupuga ia to the brim. Ia, maimoa mai luga o le tatou Facebook ma le YouTube, outou ia maimoa mai ia le faaupuga lea to the brim. O lona uiga, ia ua faatumulia atoa le tatou malae lea i Wellington i le Henry Stadium mo le taaloga ua le toe i ai se tulaga o se pepa ulufale o totoe, sold out lona uiga, ia ua faatau uma e tagata nofoa ia mo le tatou malae lea i totonu o Henry Stadium i Wellington. Ia ua le taaloga lea a le tatou au o le Hurricanes ma le au o le Chiefs ia i le aso Toonai nei. Ia o se tulaga matagofie lenā mataina. Ia pe a ma le 25 agai i le 30 afe ma tupu nofoa i totonu ia o le tatou malae taalo lea i ina i Wellington i le Henry Stadium. Ia o le tala fiafia ma le tala faafetai foi ua faatumulia, ua tele le faatau uma tele ia o pepa ulufale. Ia ou te iloa o lo o agai i le toatele o le tatou faafofoga ma le tatou atunuu o lo o alaala ma papaao ia i le laumua nei, ia aemaise foi le masii mai a tatou uso nai i Waikato, ia e lagolagoina le latou au ia mo le taamilosaga sailiga championi ia o le Super Rugby Pacific o lenei tausaga 2026. Na ua amata mai le fonotaga a le Palemene pe a e fia maimoa i luga o le tatou YouTube ia i lenei taeao mo outou uma lava ia o lo o faafofoga mai ia i lenei taimi o le taeao Tala Faatatau Autu o le Tupe 2026-2027 o lo o lauliliuina i le taimi nei. Sione Tupai, good morning. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Ben Hurd, good morning, faafetai le mafuta mai. Ia, viia le Atua i lenei taeao. Mai le tala i ni o tatou tala fou ia na aumai lenei taeao mai ia Savelina Kasiano. E maoae foi le tulaga o lea e aumai ai foi le tupe maumau ia e tuliloaina e le Vaega Faaupufai a le Leipa o lo o faaalumia e le Matagaluega lea o Femalagaaiga i totonu o le tatou atunuu. E ala ona tatou talanoa i le mataupu lea, ona o lo o tatou i le vaitau o le taugata o le soifuaga, o lo o tatou i se vaitau tele ia o auaunaga a le Malo, auaunaga mo tagatanuu, public services, ua fai lava ma afaina i lenei taimi, ia i le matau atu, le lava le tupe e faaagalueina ai lea Matagaluega. Matagaluega ia o le Soifua Maloloina le isi Matagaluega lea tatou te mataituina i lea taimi i lea taimi, le lava tagata faigaluega, tagata tausi soifua, o fomai foi latou ia. Ae o le isi Matagaluega lea e matau atu o lea aumai i tatou tala fou i lenei taeao, lea faamaumau tupe, tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu, lea faamaumau tupe, lea e faaulutalaina ai le tatou tala i lenei taeao. O le Matagaluega lea o Femalagaaiga i totonu o le tatou atunuu. E i le ripoti a Tumaoti o lo o aumai ai, e leai ma ni faamanuiaga na maua mai se poloketi o le Biometric Capability Upgrade po o le BCU. Biometric Capability Upgrade. O le isi poloketi lea a le Matagaluega lea Femalagaaiga na tapena ai. E leai ma ni faamanuiaga na maua mai ai lea poloketi. Ia, e le mautinoa foi pe na tonu se tupe na, po o le a, pe fia tonu le tupe na faaaluina. Ia, ae le i faataatiaese, o faaletonu la, faifai le poloketi, toe faataatiaese. A lea ua tele le tupe ua alu ai faatinoina le biometric capability upgrade, ae uma ifo, faataatiaese, ae le o iloa pe fia le tupe na faaaluina i lea poloketi. O lea la e mai ai le mau a le Vaega Faaupufai a le Leipa latou ia, o le isi faataitaiga lea o ni tupe tiai tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu. A o lea tatou te pisa solo tapisa i le tele o, o vaega e tatau ona ave ai le faamuamua, le lava le seleni lea e fai mai le faigamalo e le lava tupe. Ia, o ituaiga faataitaiga la ia e ao ona tatou mataituina, Ia, aua o lea e matau atu, lea e saunoa le Minisita o Femalagaaiga ia Erica Stafford, na taofi pe na nā ma le le iloa, ah, sorry, ma le iloa e le aufaigaluega o faamatalaga mai ia te ia. Ia faapea foi le, le utuaʻi i le faigamalo talu ai, pe a le silia ma le 30 miliona tālā na maumau ai. Ia lenā, 30 miliona tālā na maumau ai. Ia, i le poloketi lea o le Biometric Capability Upgrade, ia, mo le Matagaluega o Femalagaaiga. E, e maoae foi lea i lau matau atu foi lea i le tusitusiga, aemaise foi le aumaiga o tatou tala fou. O le 7 tausaga talu ai na amataina ai le poloketi lea, ia, e, e lua ina ia faafou ai ni vaega autu o le polokalame o le Identity Management Immigration System. Ia, ua e vaai la i tatou i le tulaga lea i le Matagaluega lea o Femalagaaiga, Immigration. Ia, e faaaoga ai la le tulaga lea o tulaga lima, ia e faaaoga ai le tekinolosi foi lea ou te matau atu o tulaga foi faaaoga lou lima, o ou foliga tulou. Ia, ou te iloa lea ua amata ona tatou faaaogaina i tulaga foi lea i femalagaaiga i Aukilani, a e malaga i Samoa e te ui i i le customs, e i ai lau passport sa Niu Sila. Ia, na o le scan lava o lau tusi folau lea a Niu Sila i luga o le system. Ia, ae faitau mai foi tulou ua e i ai le scan na e scan ai foi le e le masini i ou foliga. E vaai lelei ou foliga, o ou mata tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu, pe tutusa ma le mea lea e sau i luga o le tusi folau. O se tasi lena o faataitaiga lea e faaaogaina ai le system lea le immigration. Ia, a o le faanoanoa, 30 miliona tālā le tupe na faaagaaga mo le poloketi lea, faaalu le poloketi lea. Ia, lea matau atu, ia o tupe maumau lava le tele o nei seleni. 30 miliona tālā le tupe. Ia, tuu atu ia te oe. Tuu atu ia te oe po o le a sou finagalo i le la mataupu. Ia, ae o tupe nei, o tatou lafoga ia e ao mai. Ia, lea e faatino ai le tele o poloketi. Tusa e fai fai le poloketi faataatia ese. Ia, a o lea la ua mai atu, e le i iloa pe fia, fia tonu lava le aofaiga o le tupe na alu. Ia, lea e masalomia e pe a ma le silia lea i le 30 miliona tālā na faaaluina ai lea poloketi. Tāua ia o lea mataupu e tatou te mataituina ai. E i ai le faaupuga foi lea, follow the money. Ah. So se mea e fai, tonu faalapotopotoga, o ekalesia, o a uma lava tulaga o le Malo, te mulimuli ai le tulaga e alu ai le tālā, le tupe, te mulimuli ai le mea e alu ai le seleni. Ia, ave ifo ai foi tolu o tatou, tolu o tatou aiga ia latou ia i totonu o le faasoa ma tulaga o le paketi. Ia, ae e le o ni tupe laiti tupe ia, o tupe tetele tupe nei o lo o galulue ai faigamalo i lea taimi ma lea taimi. Ia, o le naunautaiga o tatou ia o tagatanuu o lea Malo ma lea Malo, ia faaaoga tatau tupe ia aua le atinaeina o le Malo, ia aemaise le atunuu. Ia, tulaga na o lea tatou talatalanoa i lenei taimi o le taeao. O le isi tala lea na aumai nei tatou talafou e le tuafafine ia Savelina, te iloa foi lea ua faafofoga mai le tatou atunuu, lea ua folasia foi e le Vaega Faaupufai Leipa nisi o latou anavatau, ia po o polisi mo le faiga filifiliga o lenei tausaga 2026. Manatua, vaiaso lea na mavae atu nei lea na folafola ai le $20 cap, ia po o le aofaiga o le seleni e mafai ona ono totogi e le tagata e alaala i totonu o Aukilani, Wellingtone ma Kalaisitete. Faaaogaina ai ia feoaiga femalagaaiina foi ia lautele, public transport, e i ai ia tulaga o pasi, e i ai nisi o auaunaga faanofoa afi ma auaunaga i luga o le, o le sami tulou, o ferries, le mafai ona femalagaai le mamalu lautele o le atunuu. Afai la o oe e le te faaaogaina le tulaga lea, o le tasi o latou polisi lea na aumai e tapu i le $20 le totogi e te faaaluina i lea vaiaso i lea vaiaso, ia mo femalagaaiina nei. Faataitaiga ae a faafai e le te faaaogaina le nofoa afi e te malaga atu ai mo nei Porirua agai i Wellington. Ae o le Aso Gafua i le Aso Faraile lea e te faaaogaina ai ia nofoa afi ia. Na o le $20 e totogiina i le vaiaso. Po o le Aso Gafua i le Aso Lua, maua laia o lau $20, manatua le totogi lau, lau tupe alu ma lou toe foi mai. Totogi lau tupe alu ma toe foi mai Aso Gafua ma le Aso Lua. Atoa lau $20 i ina. O lau malaga la mai le Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, ia, e leai se totogi, ua e malaga fua la i tulaga o le polisi lena o le anavatau lea a le Labour. Faafaigofie ai foi le le sefe le tupe mo tagata ia faaaogaina public transport o se isi tali atu lea i le latou mau ia i le taugata o le soifuaga. Faapena foi la i nisi o pitonuu e tai $10 e tapu ai. O lona uiga a uma lau $10 i le aso muamua lea o le vaiaso i le Aso Gafua, lona uiga fuli lau faaaogaina o le pasi ia i luga o le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile. Faapena le polisi lena. A o le folafolaga lea ua folafola mai le Labour i le aso ananafi lea e matau atu, afai e manumalo i le faiga palota, o le a mafai e tinā maitaga ona faia fua a latou faata po o siaki o a latou maitaga, faaopoopo ai i siaki taitolu i le tausaga i le fomai e aunoa ma se totogi. Ia, o pei o le faamanuiaga lea e lilifa mo nai o tatou tinā, ia, tamaitai, ia, maitaga, ia, ona o tulaga foi ia, ia o latou siaki foi ia e fai, o latou faata, ia, mo tulaga o le maitaga. E le totogia se tau. Ia, o nisi na o anavatau lea e matau atu o lea ua amata ona fofola mai. Ia e taua lou mataituina, tele ia o anavatau lea ua amata ia ona fofola mai i le tatou agai atu ai pe a ma le 5 masina o totoe nei le tatou ulia lea o le faiga filifiliga lenei tausaga 2026 a le Malo o Niu Sila i le aso 7 o Novema o lenei tausaga. Aua ne i galo, ia, o le taimi lava lenei o lau resitala mo le faiga palota, fai e te le i resitala, 18 agai i luga, maua lou avanoa e te resitala ai. Tatou i faafiafiaga lenei taimi o le taeao, tatou maua le siufofoga o le Laumua i Wellington. Faafiafiaga o lenei taimi o le taeao mai ia Sina Pana ma Poasa Ia, manava i le okesene, a. Taua ia o le manavaina o le okesene i le aso ma le aso, fresh air, se manava fou latou ia, ia, e mafua mai la i lou fai ma e alu e fai sina savali latou ia, a. Ia, po o sina savali e 5 minute i fafo o lou maota ma lou laoa, ia, a la e maua sina manava fou, ia, mai le ea, ia, o se tulaga taua tele aua le soifua maloloina, ia, o tatou tagata. Faatalofa atu i lenei taeao ia Ben Hurd, le mafuta mai luga o le YouTube, Sione Tupai, malo le soifua manuia, ia, i lenei taeao, faafetai, ia, manaia lau toniga, ioe, ia, o le toniga a le tatou au, faafetai alofa atu Sione, faatalofa atu i le susuga ia Levao Toalei Matapula Iulio, ia, le mafuta mai lenei taeao, faatalofa atu i lau afioga, ia, le fai mai, ia, e sese le ofu ma le sikafu lena e te ofu mai ai, ia, go blue. Faatalofa atu Levao, ia, manuia le tapuaiga o lau au ni po nei. Elena Tupua, malo le soifua manuia, Tupu Se, faatalofa atu i lenei taeao. Sale Tyrell Petro, malo le soifua manuia, Futialo, lau afioga Futialo i lenei taeao, good morning. Faatalofa atu i si ou tinā le ia Lauina Siu Magele le mafuta mai lenei taeao. Ia alofa atu ia te oe le tinā, ia tapuai le tā team o le Maroon. Alofa atu ia te oe le tinā Lauina, faafetai le mafuta mai. Rachel Sifa, faatalofa atu i si tinā ia Rachel o lo o mafuta mai nā i Aukilani. Ia alofa atu mo oe le tinā, faafetai le mafuta mai. O le afiafi ana nei le 10 minute te itula e 10 taalo ai le au o le Queensland Maroons ia ma le au o le New South Wales ia mo le taamilosaga lona lua po o le taaloga lona lua o le State of Origin i lenei tausaga. Ia, na ua e silafia le mea na tupu i le taaloga muamua, ia o fai lava sina faatamala o le matou au, ia na matou aisilia i le amataga muamua, afa muamua o le taaloga, e oo mai foi i le afa lona lua o le taaloga i le aso taaloga muamua, pe a i le 20 i le 25 minute o matou i ai ai i le itu lea le malae a le New South. Ia ae tupu loa le mea lea na tupu, tuli i tua le matou tama taalo, ia timuga mai ma le mea, ia osofai mai loa le blue. Ia o le aumaiga lava lena a le blue, ia toe maua latou ai ma manumalo ai i le taaloga muamua. Ia a o le po nanei la, fefe po o le a le mea o le a tulai mai. Ia pe malo le matou au, ia ona manaia lea o le taaloga lona tolu po o le final. Ia pe toe malo foi le tou au o le blue, ia pule lava le tulaga ia, pule lava le tagata i lana au ma lana filifiliga. Ia aua fai nei mea o peti aua e uma foi ia fio tuliloa ia tagata e aoina mai tulaga o peti. A, mea lea o le o le fai o le taaloga lena, e le lelei, e le lelei. E lelei lava le tagata e faamaoni, a o le mea lea e uma ifo fai le peti e uma ae a, fiu tuliloa le tagata lena ma fiu e text, fiu e vili, e le tali mai. Ia, o lona uiga, ia na o mea foi ia e faafua foi lea, a. Ia aua ne i o tatou faapena. Manuia lenei aso i tatou atunuu. Faatalofa atu ia Saulaga le mafuta mai, manuia lenei aso, faafetai le mafuta mai. E i le tala lea tatou ta lia foi tatou talafou o le itula e 9 ma le faaopoopoga lona lua. Le aumai nei e Savelina, e taua foi mo tatou ia e galulue i falefaigaluega o fea lava, e tatau i so o se falefaigaluega ona i ai ni taiala ia po o ni guidelines ia aua le malupuipuia o le saogalemu o le tagata, health and safety i totonu o le galuega. E i ai la le vaega lea na aumai nei tatou talafou, e i ai le nunumi le e i ai le suiga o le Tulafono i le saogalemu i totonu o falefaigaluega. A lea na faaalia e le Faalapotopotoga lea a Niu Sila mo Pulega o le Saogalemu. Ia, o le a aafia le tamaoaiga o le atunuu faapea ai ma le saogalemu o tagata faigaluega ona o fuafuaga ua toe faafoi ai i tua tuutuuga mo le soifua maloloina ma le saogalemu i galuega. Mo le silafia o le tatou atunuu o lo o i ai le Tulafono Tau Faaofi mo le Saogalemu i Galuega i Aotearoa Niu Sila nei, lea tatou talanoa atu i Tulafono Niu Sila e faaigoaina o le Safety at Work Amendment Bill ia a le Minisita o Mataupu Tau Galuega ma le Saogalemu Brooke Van Velden. O le a tuusaunoa ai pisinisi e i lalo ifo o le tai 20 a latou tagata faigaluega mai o latou tiute faaletulafono e tatau ai ona latou pulea ma vaaia ni tulaga lamatia e leai ni vaega ogaoga mo le saogalemu. E pei o lea la toe tatala le Tulafono lea, e le a foi lea, o tusa o le mea tonu lava lea, O le a pule lava la le kamupani lea i lalo ifo ma le 20 ana tagata faigaluega, pe fai ni taiala mo le saogalemu pe leai. A o le mea lava ia i se manatu faalelava foi o le tatou faasoa ma le tatou polokalame, so o se faigalue, fale faigaluega lava pe 20 pe na o le tasi tagata faigaluega, pe sili atu ma le 20 tagata faigaluega, e tatau lava ona i ai ni taiala mo le saogalemu ma le malupuipuia o le soifua maloloina o le tagata. Ou te le au i le manatu lea pe laitiiti le pisinisi pe na o le 20 tagata agai i lalo, ia e le moomia le i ai o ni nai taiala mo le soifua maloloina ma le saogalemu. Ia ou te iloa e le o se tulaga manuia lea. O le galuega o le galuega, o le aofaiga foi lava, e le fua i le aofai, e le fua i le numera o se o tagata faigaluega se pisinisi, le fua o le mea lea o le saogalemu ma le malupuipuia o le tagata. Aua e tupu lava faafitauli ma, a, tulou, manuaga e ono maua mai i galuega i le laitiiti foi o fuainumera o tagata faigaluega. Ia, e i ai lava mafuaaga foi lea ou te, ou te le o mailoa i le Minisita ia pe aisea e naunau ai e tatala le Tulafono lea, lea ua leva ona i ai, ae e pei o le tuusao, o upu lea e aumai tuusaunoa ai pisinisi e i lalo ifo o le tai 20 a latou tagata faigaluega mai o latou tiute faaletulafono e tatau ai ona pulea ma vaaia ni tulaga lamatia e lenei vaega e ogaoga mo le saogalemu. Ia, o le faamoemoega o le pili ina ia faataatia ai le numera o tagata maliliu ma malunua. A faaitiitia ai, sorry, e faaitiitia ai le numera o tagata maliliu ma tagata malunua. Ia, e eseese lava manatu i le mataupu lenei. Ia, e, e matau atu, e oo atu i le 90% o pisinisi i le atunuu o tamai pisinisi. Ma o i lea ou te, ou te, ou te lagolagoina ai le saunoaga lea a le susuga lea ia Mike Cosman, lea na saunoa i luga o le Leitio Niu Sila. O le susuga ia Mike Cosman o le Taitaifono lea o le Institute of Safety Management. E oo atu i le 90% o pisinisi ia i totonu o Niu Sila o tamai pisinisi. E, a tuaofa'i la ia pisinisi lapopoa ma le tetele le tele a latou tupe, a o le tele o nai pisinisi ia i totonu o Niu Sila, e o pisinisi laiti. E maua lava pe maua le 20 ma ona tupu o tagata faigaluega manaia. Ia o le tele o isi galuega faafaatoaga ma tulaga faapena, e tele lava le tupe lea e matau e alu ai i tulaga ia. O le faanoanoaga la lea e aumai tatou tala fou i lenei taeao, o le vaega foi lea, o le, o le faataua lava mo au ia ma le tatou faasoa, ou te iloa foi e auai foi le malu lautele o le tatou atunuu. E le sili ifo lava nisi tulaga nai lo le saogalemu o le tagata faigaluega. Ia, manaia foi pe i ai nisi o le tatou atunuu o faafofoga mai o lo o galulue i ni galuega e itiiti ifo ma le 20 tagata faigaluega o le latou aufaigaluega. Manaia lou valaau mai po o le a sou finagalo i le mataupu lea i lenei taeao. E, o, o mo au lava ia e le fai ai foi le manatu lautele o le atunuu latou ia, ae pe laitiiti lava le fuainumera o tagata faigaluega, pe leai, e tatau lava ona faataua le saogalemu. O le soifua ma le ola o tagata ia tatou talanoa ai, e le o ni mea foi e tatau ona tatou manatu mama ai. Ma e tatau i le Tulafono ona atagia mai ai le lalago i le mau lava lea, ia i ai le saogalemu. Pe toalaiti ai la le aufaigaluega, e i ai lava le mea e ono lamatia ai foi le soifua ma le ola o le tagata, po o totonu o le ofisa, po o fafo ane o le fale faigaluega, po o totonu o le fale faigaluega, ia e tele lava mea e tatau ona mataitu. Ia, o le tasi lena o tala tatou mulimulitaia foi ma tatou tuloloaina le mataupu, ia aua o lo o faagasolo pea le iloiloga o le Tulafono Tau Faaofi lea, ia mo le saogalemu i galuega, Safety at Work Amendment Bill, o lo o faagasolo nei i lenei taimi. Ia, taua tele. Manatu, ia, o le a vae le tatou polokalame i se faafiafiaga i lenei taimi o le taeao. Ia, tapena mai tatou tala fou i lona faaopoopoga lona lua o lenei taeao. Tautua mai o le siufofoga o le laumua. Ia, e toe faatalofa atu i lenei taimi. Ia, Soleaga mai le aufaipese a le Tiamaa. Le Vao Tualei Matapula Tulio. Ia, sao lelei. Uma le peki ae sosola o le seu ia. Ia, ou te ofo i le matou aua pe afai e le faia faamaoni le latou peki a le Vao. Ia, manuia lenei aso. Tatou faagasolo i faafiafiaga toe taliu mai polokalame ia o tatou talafou. Lenei. te onosai pea. Ma le loto taumafai E ui ina tiga Lenei mea ua e fai Ai o te onosai pea Ma le loto taumafai E tiga le tele o tala a tagata Ae le mafai talu lou alofa Na o le Atua na te silafia mea uma. Aluia oe, oe aso leaga Ua seu malo le tautai o le vasa Atonu lava e toe i ai se isi faiga. Naunau atu ma le alofa Ona o lou vaivai Fia mafuta faatasi Le Atua na te foai mai. E tiga le tele o tala a tagata Ae le mafai talu lou alofa Na o le Atua na te silafia mea uma. Aluia oe, oe aso leaga Ua seu malo le tautai o le vasa Atonu lava e toe i ai se isi faiga. Tele auala a le fili Ua na le petia Lou alofa faamaoni Ma le loto taumafai E tiga le tele E tiga le tele tala a tagata Ae le mafai talu lou alofa Na o le Atua na te silafia mea uma. Aluia oe, oe aso leaga Ua seu malo le tautai o le vasa Atonu lava e toe i ai se isi faiga. La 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 la. Lagi e mama ma le soifua maua i lo tatou atunuu ma le au faafofoga. O le isi foi lenei faaopoopoga o tala mai Samoa ua se mai le faafofoga. E le i fia talanoa mai i le au tusitala se tasi o sui o le Fono Faavae a Faleata 4 ina ua fesiligia i le mafuaaga ua mafai ai ona tala faalua le tai $150 a nisi o lo latou itumalo. Peitai na o latou faasee atu ia fesili a le au tusitala ina ia fesiligia sao ia le Komiti Faatonu sa faafoeina le faamoemoe lenei ona o i latou ia na tapenaina le lisi faasalalau faalauaitele e ui ona o lo o i luga o lo latou itulau. Pau le tulaga na faailoa mai e le sui sinia o le Fono Faavae, o i latou ia e 19, na tala a latou seleni i i le Fono Faavae, ae ua toe agai atu i isi Fono Faavae ma toe tala faalua ai le seleni. E le o se lape la o le aufaigaluega i le Fono Faavae Autu a le itumalo. O nisi o i latou sa talaina e matua pei ona faatulafonoina ia seleni a latou fanau, ae o a latou fanau o lo o nonofo lea i matua o matua, ma tala seleni a fanau lava ia e tasi. O se tasi o tinā na ia faailoa i le au tusitala, sa ia mulimulitaia lava ia faiga faavae e tala ai le seleni e tala lea e le tinā tupe a fanau. Peitai o lo o ia masalomia o le aiga o lona toalua na agai ane ma tala le seleni a le la tama e 10 tausaga le matua. Ae na tautino ia le sui sinia o le Fono Faavae a Faleata Numera 4, o seleni uma lava o lo o i le lisi sa talaina i totonu o le Fono Faavae, e le i i ai se tasi na tala faalua. I le uluai fonotaga a le Palemene na tauaofia i lenei vaiaso, na laga ai e se tasi o sui faipule o le Maota, Leatinuu Wayne Sooialo, ni tulaga e faaletonu ai ia le tufatufaina po o le faasoasoaina o le seleni a le Malo, le Government Grant, lea o lo o tufatufaina atu i aoga a le atunuu, ma e tatau ai ona toe faafoi i le tulaga sa i ai muamua, e tuuina atu le seleni i le Matagaluega o Aoga e latou te silafia lelei ma ua masani i le tufaina o le seleni ma mautinoa vaega o lo o malamalama ai. Peitai na tali le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, Aiono Doctor Alec Ekeroma. Ua saunoa le sui mamalu faapea a toe faafoi le One Government Grant i totonu o le Matagaluega o Aoga ona lelei lea o le faafoeina, ae leai se evidence o le mea lena. Tele ia One Government Grants na misuse, na misspent i le taimi lea sa faasa ai le system tuai. E i ai foi nisi ua i ai foi tupe ua le iloa ua gaoia, e i ai foi tupe na ave e isi pule aoga, la ua ave i le faamasinoga. O le mea la lea, e leai se evidence a ave i totonu o le Matagaluega o Aoga, ona lelei lea o le faafoeina o le One Government Grant. O lea la ua toe faafoi, o lea la ua aumai tupe e faafoe e le a foi, e le Fono Faavae. Ia o lea faatoa amata, tatou vaavaai, o le a monitor foi. Manatua foi, e leai ma se audit se tasi na faia i le One Government Grant i le 8 tausaga ua tuanai nei, leai ma se audit e tasi. Na o processes lava a le Matagaluega sa fai. O lea la ua aumai i inei i totonu o le Fono Faavae, ia tatou vaavaai, o lea o le a monitor faalelei le faaaogaina o le tupe lea. Pei ona silafia e $18.5 miliona tālā le fesoasoani lea a le Malo mo aoga i le atunuu ua faasee atu nei i lona faiga fou ma tufatufaina mai e Ofisa o Fono Faavae 51. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, ua maea faatino ia faiga faava o Malo i le va lea o Samoa ma le atunuu o Vietnam, ua talosagaina ai se auala talafeagai e toe faafoi mai ai ia alo o le atunuu lea o lo o taofia ai i le faalavelave lea na uma ai le soifua o le taitai o le kengi a le Coconut Cartel. Pei ona silafia lea ua fa ai lenei o vaiaso talu ona taofia e leoleo a Vietnam, Joseph Vaa ma Steve Tofa, ae ua faamautinoa mai e Leiataua. Talosaga na ave lava e ave i le tatou Malo, e tusa i Malo i le Malo. A o lea sa faatino foi le matou ia sootaga faaleoleo i Samoa i leoleo a Vietnam i le matou suesuega ina ia maua ia faamatalaga e mafai ai ona fesoasoani i le amiotonu ma ni moliaga talafeagai. Ae o lo o i ai foi le pitolaau o suesuega a le Matagaluega a Leoleo i Samoa nei. Ova i le fa vaiaso o faatino suesuega. E le o toe mamao po o le vaiaso lenei se i faamaea nisi o suesuega moomia, ia ona fai loa lea o moliaga e talafeagai tusa ai ma le mea sa tupu mai Vietnam. A o le taimi nei o lea e taofia i moliaga o le bribe ma le giving false information to police, taimi o le latou investigation. Toatolu i latou ua molia. A o se taimi ona release atu lea o se faamatalaga i lenei vaiaso pe a maea le suesuega. E le o mailoa se aso e tula'i ai i laua le i luma o le Faamasinoga a Vietnam e tali o la moliaga. Ua savalia nei i le 3 vaiaso talu ona tolo ia le taotoga o le fofoga po o le mata o se tasi o tinā matua e 83 tausaga o le soifua. Ona o taimi uma e faatulagaina ai le taotoga i vaiaso e 3, e pē ai le eletise ma toe faailoa ane ai e tamaitai fomai ia i latou o lo o faatalitali fafo mai o le potu, ua le taunuu taotoga ona o le pē o le eletise. O le aso ananafi na molimauina ai Autalafou, se tasi o tama ua maea ona tui faagase lona fofoga e sauni ai mo le taotoga, ae toe faailoa ane o le a le taunuu le taotoga ona ua pē mai le eletise. Na faailoa ane e se tasi o tamaitai fomai, o le faaletonu o lo o i ai le eletise, o se faafitauli mai le malosiaga tau eletise o lo o fai ma motusia ai le power. Ma e le o ola foi le maota gasegase i se afi faaleoleo e faaauau ai a latou auaunaga. Ma ua toe tolopo atu foi i le isi 3 vaiaso ia le taotoga i latou uma sa faatalitali le lisi seia toe logoa i latou se taimi mulimuli mai. O tala fou ia manuia tele lenei aso lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua. Na faaalia le Minisita o le Soifua Maloloina o le 79 miliona tālā le aufolafola mo auaunaga i fale o tausia ai tagata matutua. O le a mafai ona fesoasoani ai i tagata matutua o lo o umi tele le taimi e faatalitali ai mo le tausiga o lo o latou moomiaina. Ua faailo le taumauga o le Malo i lea siitaga e 4% mo auaunaga o lo o vaaia ma tausia tagata matutua i le tausaga faaletupe lea o lo o lumanai nei. Na saunoa Simeon Brown, e ao i auaunaga ona o latou taliaina tagata matutua e faasino pe ave atu mai falemai i faaiuga o vaiaso ma o lo o aofia lona faatupega i totonu o lea vaegatupe. O se tulaga masani le i ai pea o tagata matutua i falemai mo ni taimi uumi atu a o faatali le taimi e sifi ai agai i fale e tausi ai tagata matutua. Ma atili faatuai ai ona tea i tua ma faaitiitia ai foi le avanoa mo isi gasegase o lo o moomia togafitiga i falemai. Na saunoa le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina Casey Costello, ua fai si tuai o le taiala o lo o i ai mo le tausiga o tagata matutua ma o lo o faagasolo le faiga o suiga ina ia mautinoa e mafai ona faamalieina manaoga o ia auaunaga i le lumanai pei ona lipotia ai le Radio New Zealand e 12,000 nisi moega faaopoopo sa moomiaina e faatino ai auaunaga mo tagata tai 85 tausaga ma luga atu. O lo o moomia le tausiga i totonu o fale e tausi ai tagata matutua pei ona taua le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. E le o faamuamuaina Māori, tagata Pasefika faapea ma tupulaga pe a oo i avanoa e maua ai le fesoasoani mo le soifua maloloina o le mafaufau, pei ona faailoa i se ripoti fou e ui ua manino i ni mau lo latou moomiaina o se isi lagolago i luga atu. Na taua le ripoti a le Komisi mo le Soifua Maloloina o le Mafaufau ma le Ola Laulelei, e toaitiiti lava tagata o lo o mafai ona maua auaunaga muamua mo le tausiga o le soifua maloloina o le mafaufau, ma e le o o tutusa foi le faatupega o ia auaunaga ma tupe o lo o ave i isi auaunaga o le soifua maloloina o le mafaufau. E na o le 29% o Māori ia e maua le avanoa i auaunaga faapitoa latou te faaaogaina auaunaga Māori, ae ua faaopoopoina lava le lē talia po o le lē maua ni avanoa o tupulaga talavou mo fomai faapitoa pe a faatonuina e vaai ia auaunaga. Ua faaalia i faamaumauga a lea ripoti le pito maualuga o le aofa'i o e maliliu e mafua mai le pule i le ola i alii Māori ua tai 25 i le 44 tausaga le matutua. Ua matauina foi le tele o avanoa e taofi ai Māori ma tagata Pasefika i potu faaesea, faapea le faatuputupulaia pea o le tuu o tupulaga talavou i fale e tausia ai gasegase matutua o lo o taofia i totonu o falemai, ma e ono tulai mai ai ni tulaga lamatia o lo latou saogalemu. E 25 piliona tālā e toe faalelei ai le suāvai a Wellingtone i totonu o le 30 tausaga, ina ia mafai ona saogalemu le suāvai e maua e tagata o le aai ma tausisia ai foi le mamao o matafaga ma talafatai. Pei ona faailoa le Faalapotopotoga a le Tiaki Wai, e 800 miliona tālā o le a faaaluina e le Tiaki Wai i le tausaga muamua mai le aso muamua o Iulai, lea o le a aloaia ai ona tuu atu i ai le Pulega o Suāvai a Wellingtone. E tusa ma le 2,390 tālā e tele ina totogi e tagata Wellingtone i le tausaga faaletupe lea o lumanai nei mo le pili o le suāvai i le Tiaki Wai, pe a lea ma le 13.3% le siitaga i le 2,100 tālā lea o lo o aofia i totonu o rates a pulega nuu. O le a eseese tau e totogi e fua i nofoaga o lo o nonofo ai tagata i Wellingtone, Porirua, Upper Hutt ma Lower Hutt, ma ua i ai le fuafuaga o le a faaauau ona faaopoopo i le isi 10 tausaga o lumanai ma e oo atu i le tausaga e 2032, Ua siitia le pili i le 4,367 tālā po o le average bill i le tausaga, ae oo atu i le tausaga e 2036, ua oo atu i le 6,208 tālā i le tausaga. O le siitia o tau o se poloketi a le Matagaluega o Femalagaaiga, sa le mafai ai e sui o le ofisa ona faailoa pe fia tonu lava se tupe na faaaluina ai. Na taua i se ripoti faatumaoti e leai ma ni faamanuiaga na maua mai le poloketi o le Biometric Capability Upgrade po o le BCU. Le mautinoa foi pe fia tonu se tupe na faaaluina ai a o le i toe faataatiaese. Na saunoa le Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, Na taofi pe nanā ma le iloa e le aufaigaluega faamatalaga mai ia te ia, faapei ma le faigamalo talu ai a le Labour, ma e silia ma le 30 miliona tālā le tupe na maumau ai. Na faailoa e Stanford, o le a suesueina le Komesina mo Auaunaga a le Malo ni atugaluga na laga mai le iloiloga, na aofia i le ripoti le taimi ma le tele o tupe na faaaluina, faatasi ai ma le taimi na toe tuueseeseina ai le poloketi lea o le BCU mai se isi galuega e taua le in-person enrolment. O le fitu tausaga talu ai na amataina ai ia poloketi e lua ina ia faafou ai ni vaega autu o le polokalame o le Identity Management Immigration System e pei o ata, tulaga lima, faapea ma faamaumauga faatekonolosi o vaega e tulaga ese ma iloagofie ai tagata taitoatasi. Ua folafola e le Labour, afai ae manumalo i le faiga palota, o le a mafai e tinā maitaga ona faia fua a latou faata po o siaki o latou maitaga. Faaopoopo i siaki taitolu i le tausaga i fomai e aunoa ma se totogi. O se tasi o vaega o le polokalame ua fuafua a le Labour o le Medicard. Na saunoa le Taitai Chris Hipkins i le aso ananafi, e le tatau ona popole tinā ma o latou aiga i ni tupe ina ia mautinoa e lelei mea uma mo i latou ma latou pepe. O le taimi nei, e oo atu lava i le $90 le tau o le siaki a le tinā po o le scan. E fua i le vaega o le atunuu o lo o aumau ai, e le tatau ona i ai se tinā maitaga e misi sana siaki ona ua le gafatia le tau e totogi, pei ona saunoa Doctor Aisha Vero, le sooupu a le Labour mo le soifua maloloina. Ua fuafua le Labour e amata mai ia Iulai 2028 le faamama avega o faata po o scans e leai se tau e totogi, ma e $28.6 miliona tālā e faatupeina ai mai tupe maua i polofiti o le faatauga o fale e faaaoga e fai ai pisinisi ma fale e faatau e nonofo ai tagata e maua ai nisi tupe po o polofiti. Na folafola foi e le Labour o le a leai se totogi mo siaki o le faaau tagata i lalo o le fuafuaga ma le polokalame o le Medicard. E lata i le 10% ua faaitiitia ai le numera o tagata e faasala i le ave taavale onā talu mai le silia ma le 9 tausaga ua tuanai. aemaise lava i tupulaga talavou i totonu o Niu Sila. I faamaumauga a le Matagaluega o Faamasinoga, e 52% ua paua i solitulafono e faamaonia ma faasalaina ai i latou e tai 19 tausaga ma lalo ifo, 38% mo i latou e tai 20 i le tai 24 tausaga le matutua, ma le 20% mo i latou e tai 25 i le tai 29 tausaga le matutua. Na saunoa Virginia Nichols, le Faatonu Sili o le NZABC, e leai se suiga o le numera mo tagata e tai 40 i le tai 54 tausaga le matutua. E toafa mai le toalima le itupa o alii e faasalaina, ae toatasi mai le toalima le itupa o tamaitai. Na siitia i le 6.9% le numera o tagata e tuu i ai le poloaiga e loka ai le taavale pe a tagofia le ava malosi, talu mai le tausaga e 2019. Na faaaogaina lea tekonolosi e Faamasinoga a Niu Sila talu mai le tausaga e 2018 mo tagata e le faatasi ona faasala faapea ma tagata faatoa faasala ae maualuga lava le ava malosi na inuina a o ave le taavale. E otometi lava le le mafai ona ola o le taavale pe afai e maua le ava malosi i le manava a le ave taavale. I taaloga, o le alii o Eli Just, na aina ai e lua le au soka a Niu Sila le All Whites lea na tutusa ai ma Iran i lana taaloga muamua le ipu o le lalolagi o le taaloga soka i Los Angeles. Ua tusia ai foi le igoa o Eli i le tala faasolopito o le Niu Sila ua faalua ona sikoa i se taamilosaga o le ipu o le lalolagi. O Eli Just na fanau i Palmerston North ma o lona tinā o se Saina. E taalo Eli i le kalapu Sikotilani o le Motherwell. Ua 26 ona tausaga. O le sikoa muamua na maua i le afa muamua o le taaloga ma le isi na maua i le afa lona lua. O lo o numera tutusa i le tulaga muamua le All Whites ma Iran i le pulu po o le Group G. O le 16 lea o tausaga faatoa toe ofi atu Niu Sila i le ipu o le lalolagi. O le faafa ai lea ona tutusa o ni taaloga a Niu Sila i se taamilosaga o le ipu o le lalolagi e aofia ai tutusa e tolu i le ipu o le lalolagi i le tausaga 2010 i Aferika i Saute. O le Aso Gafua le isi taaloga a Niu Sila e taaalo ai ma Aikupito i Vancouver. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. 18 minute ua tea nei le itula e 9 lenei taimi o le taeao. Tou tumau le siufofoga o le laumua i Wellington ia ma le polokalame o le ata o le taeao. Matagofie le sulu mai o le la i fafo ane o le tatou ofisa faasalalau ia i Mount Gavin Porirua nei ia i lenei taeao o le aso Lulu. Ia vai atu ia e le ma se savili agi malie i lenei taimi ia ma vaavaai atu i fafo toa le savili i lenei taimi o le taeao ia ia tatou nei Porirua i le matau atu i fafo ane o le tatou ofisa faasalalau tautuana le saogalemu i luga o alatele i le faautauta ia aemaise foi ia aua ne i galo ia nai failoaiga nei o tatou matua matutua ma latou fomai i lenei aso. Appointment a le toeaina ma le matua, aua ne i galo latou talavai, ia faamalo foi le augasese, tapenina o le fofoga taumafa nei o tatou matua matutua e ala i le latou malu o le taeao. Manatu, ia o lea ua maea i lenei taimi o le taeao. Manaia le la, ia e fai sina savalivali latou ia, sina faamalositino i lenei taeao. Le mai nei tatou tala mai Samoa i le taeao nei, le ripoti mai le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia le afioga ia Afamasaga Leiataua Samuelu. E faapea o lea ua maea ia latou felafolafoaiga ia ma le Matagaluega a Leoleo i le Malo o Vietnam po o le atunuu o Vietnam. Ia lea ua toe po malae le tatou atunuu, lea ua pea ma le fa vaiaso talu ona taofia i Vietnam ia nisi foi o alo o le tatou atunuu e toalua ia na faaooina le maliu i se tasi foi o alo Samoa o le taitai o le Coconut Cartel ia i nā i Vietnam. Ia, o lea la e matau atu i tatou tala mai Samoa lenei taeao, o lea ua maea ona faia le uia ala o mea e masani ai le va o Malo, ia a o le va foi o Matagaluega e lua, o le Matagaluega a Leoleo Samoa faapea foi le Matagaluega a Leoleo Vietnam, mo se auala e toe aumai ai i Samoa ia alo ia e toalua Samoa, ia e faatino ai le ala o le Tulafono latou ia i ituaiga mataupu ogaoga faapenei. Ia o le matau atu foi, e le i tulai ia tatou alo ia e toalua i luma o le faamasinoga i Vietnam. Ia, o le a tatou mataituina pea. O lea e matau atu o lo o tapena foi le Matagaluega i ni moliaga i totonu ai o Samoa latou ia, e i ai foi moliaga mo i latou ia o lo o masalomia e i ai ni sootaga i Samoa, taofia foi a latou tusitupe. Ia, o le tala lata mai lena i lenei taeao e pei ona tatou mataituina foi. Ia, taualumaga o lo o i ai lena mataupu, ia, o se mataupu ua maoae latou ia mo tatou ia i Samoa, ia, i le tulaga, ia, o nei foi ituaiga tu ma aga e le masani ai Samoa, ia, a o lea ua tatou maitauina ma molimauina i lenei vaitau, ia, ua sao atu i totonu o le tatou atunuu, ia, i lenei taimi. O le isi tala lea mai Samoa i lenei taeao e pei ona matau atu foi i tatou tala mai Samoa, ia, o tulaga o le faaletonu o le eletise, talosia ia, ia le tautua ma le auaunaga a le malosiaga faaeletise, le EPC, le Electric Power Corporation a Samoa. Ia, faanoanoa ai le faalogologo atu i le tala lea mai le tatou falemai i Motootua. Nai matua matutua ia na o atu e fai a latou taotoga mo latou fofoga tulou. Ia, ae uma ifo pe le eletise, ia, toe o atu ia tamaitai tausisoifua ma fomai faapea atu, ia, o toe tolo atu mo le isi 3 vaiaso pe a. E i le tama lea na aumai tatou tala mai Samoa i lenei taeao, na faagase ia ona fofoga tulou, ua tapena mo le taotoga. Ia, ae uma ifo, ia, ua toe talosaga atu e toe susu i le maota ma laoa i le aiga, ona ua pe le eletise. E lelei foi se afi faaleoleo i le matau atu i tatou tala mai Samoa. O ripoti ia lea tatou te faalogologo atu ai i lenei taeao. Ia, pau le tulaga talosia, ia vave ona faia se tulaga foi lea. Ia, aua o nai taotoga nei, ia, e moomia e nai o tatou tagata matutua mo latou fofoga, mo le silasila, ia, latou ia, ia, ae faanoanoa foi lea le faaletonu o le eletise, na le mafai lea ona faatinoina, ia, a lea ua, ua i ai i totonu o le falemai latou ia, ia, ua leva ona tatau ona i ai se tulaga o se afi faaleoleo, ia, mo ituaiga taimi faapea, talosia ia, ia i ai se tofa, ia, e vave faataunuu ia se tulaga faapea i se taimi vave, ia, i totonu o si o tatou atunuu, pei ona i ai le tala lea mai Samoa. Ae lava ai le tatou polokalame i le faaviaviaga lenei, ia, mai le Five Stars, minoi, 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 fai sina faamalositino i lenei taimi o le taeao, toe taliu mai nisi o faasilasilaga fia logoina atu, aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. Mole. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sa o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai o e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. E i ai se isi o le tau aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale, agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai, coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Ua mafai nei ona faatau top up a le Digicel i luga o le website a le ClickX Pacific. Mafai foi ona lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Tonga, Fiti ma Vanuatu i le fee e na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona lesitala ai oe. Asiasi i le website www.clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel i Samoa, Tonga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le 021 5633 44, 021 5633 44. Seki ia Digicel. Faasilasilaga tāua e tusa ma lo matou tulaga e avea ai ma ofisa faasalalau, matou te tausisia Tulafono ua saunia e le Broadcasting Standards Authority. Afai e fia faia sau faasea i se mataupu na e faafofoga i ai i le Samoa Capital Radio, e tatau ona lafo mai lau faasea tusitusia i le tuatusi 51 Mungavin Avenue, Porirua, Wellingtone, pe o le imeli mai tealu.moresi@samoacapitalradio.co.nz. E tatau ona faia i totonu o le 20 aso faigaluega talu ona faia le faasalalauga. Afai e le o faamalieina oe i se faaiuga ua tuuina atu, e mafai ona tuuina sao lau faasea i le Te Mana Fanoga Kaipaho po o le Broadcasting Standards Authority. E maua nisi faamatalaga i le faagasologa e fai ai aloaia lau faasea i le upega tafailagi bsa.govt.nz. Faafetai. Afa tonu le itula e 9 lenei taimi o le taeao toe faatalofa atu i le tatou atunuu, malo le lava pale, malo foi le onosai i feau ma galuega ia o lo o fitaituga ai lenei taimi o le taeao. Manatu foi ia o lo o manuia ia lo tatou atunuu ia i fuafuaga fai ia ma tiute o lenei aso lulu latou. Ia faatalofa atu i uo paaga i luga o le Facebook ma le YouTube, luga o le tatou website www.samoacapitalradio.co.nz mai moa ma faafofoga mai ai i le tatou tautua, aemaise foi outou i luga o le tatou frequency 106.1 fā mo lenei taeao. Malo le onosai. O tatou tala o le itula e 9, tala fou o le itula e 9 lea na aumai ai e Savelina. Ia, o se tala matagofie foi i lau vaitau atu, ia, ma o se fuafuaga tatau, ia, ou te lagolagoina malosi. Le faasilasilaga lea a le Malo i le 79 miliona tālā e faaopoopo mo auaunaga o tagata matutua, ia, po o auaunaga ia e tausia ai no tatou tagata matutua, ia, o le a mafai ai ona fesoasoani ia i latou foi lea o lo o umi tele le taimi o faatalitali ai ia mo tausiga ia o latou mo'omiaina. A lea la ua faailo mai le siitaga lea pe a ma le 4% mo auaunaga o lo o vaaia ma tausi ai tagata matutua i le tausaga faaletupe lea o lo o lumanai nei. Ia saunoa ai le Minisita o le Soifua Maloloina Simeon Brown, o le a lava se tulaga e ave ai le faamuamua mo tatou tagata matutua, ia aemaise ia le tulaga foi lea o le tausiaina o i latou i maota ia e tausia ai tagata matutua, ou te talitonu o se tupe alu aoga lea. Tausia tatou tagata matutua, fesoasoani, malutia lo latou soifua ma le ola, togafitiga, o a ni vaega e tatau ona tausi ai latou a o latou i ai i le matutua o lo o i ai le soifua ma le ola, taua ia o le ave o le faamuamua i lea tulaga, ma o se tulaga lelei lea, 75 a 9 miliona faasao atu, 79 miliona lea ua faaagaga mo lea faamoemoe siitia i le 4%. Ia fesoasoani mo lea tulaga, aemaise lava i tatou tagata matutua ia a, o lo o faatalitali, umi se taimi o faatalitali, ia mo ni tulaga foi lea o le tausiga o lo o latou moomia i totonu o aiga, aemaise lava nofoaga ia o lo o tausi ai i latou. O le isi tala faanoanoa i lenei taeao lea aumai le ripoti lea mai le Soifua Maloloina, o lea e aumai i tatou talafou e le o faamuamuaina tagata Māori, tagata Pasefika faapea tupulaga pe a oo i avanoa e maua ai le fesoasoani mo le soifua maloloina o le mafaufau, mental health. Ia e pei ona faailoa mai se ripoti lea e, e manino ai ni mau ia mo le tulaga o le mo'omiaina o le lagolago o lea itu. O le mataupu lenei o le mental health o se mataupu e tatau ona ave i le faamuamua. Ia, o luitau foi i le mafaufau latou ia, tele mea e mafaufau ai, ia, o le, o le stress, depression, anxiety, tele ia o mea aafia i le mental health. Ia, tele ia o mafuaaga, aemaise lava la mo tupulaga talavou le matau ai i lea taimi, lea taimi siitia o le fuainumera o tupulaga talavou, tulou le faafofoga mai, e pule i o latou ola. Ia, ua le maua se mapusaga, le maua se fesoasoani, le maua se tali i tele o faafitauli o la latou feagai ma latou. Ia, ona oo ai lea i le ogaogaga lena, i le tulaga ogaoga lena, ia, o le pule i le ola. Ia, ae le mafua mai, e le o i ai se faamuamua ma se faataua i so'u manatu. Ia, aua e le molimau ripoti nei, le faamuamua tagata Māori, tagata Pasefika, aemaise tupulaga talavou. Ae o, o itutino nei, e pito sili ona aafia i luitau o le soifua maloloina o le mafaufau, mental health. Ma e le pepelo lava lea tulaga, o tatou tagata Māori, o tatou tagata Pasefika, e pito sili ona aafia i lea tulaga, ia aemaise lava tupulaga talavou. Se tau i faigamalo, aemaise vaega faaupufai o le tausaga lenei o le palota, toe silasila, toe taga'i po o fea le tulaga e tatau ona ave i ai le faamuamua, laveai mai soifua ma ola, o a ni auala e mafai ona foia ai faafitauli o luitau nei o lo o feagai ma tatou tagata, ia ma ave se faamuamua. Lea mai tatou ripoti i le taeao nei, e na o le 29% o Māori ia e maua le avanoa i auaunaga faapitoa, special support. Ia, latou te faaaogaina auaunaga Māori, ae ua faaopoopoina lava le lē talia po o le lē maua o ni avanoa tupulaga talavou mo fomai faapitoa pe a faatonuina e vaai auaunaga faapitoa. E le o ogatasi la le faatonuga e refer, le referral, ah, manatua e fai assessments o mea nei o mental health assessments, refer la ia e counsellors po o fomai po o ai ni specialist. Ia, e le mafai na au ma na latou faaaoga ia auaunaga nei. Ia, e, o se tulaga e tatau ona tatou toe mataituina, talosia ia, tatou mataituina ni polisi ma ni anavatau a ni vaega faaupufai i le mataupu lenei, ia e taua ai le faamuamua. Ia, manatu e lava tatou polokalame special lenei taimi o le taeao toe taliu mai. Ia, ona faailoa atu foi lea o le au a le tatou New South Wales Blues ma le Queensland Maroons mo le taaloga faitaulia i le po ananei. Taaloga lona lua o le State of Origin i lenei tausaga 2026. Tatou le faafiafiaga nei ma le tamaloa Sean Ishimoto e Lenny. Se ka tenei a pea tavaai tau popo. Elengi, elengi. Pafagai valelei sile manongi. Elengi, elengi. Fakale sile manongi. Vai tali oe i se faiga vai ai. Popo, sina popo. Whawhai ai ai. Whaataualosi vai malofa. Ko le manatu ea o o mātou holonga. Matsiki, matsi tai tau i lalangi. Wala i loa ele au angelo a o ia e. Elengi, elengi. Awhanai palelei sile manongi nongi nongi nongi. Elengi, elengi. Whakale sile manongi. Whai tali oe i se whainga whai ai. Popo sina popo. Whawhai ai ai. Well, povi ma sima whapea ma puaa. Ele ngata le taumata i te usa. Tau mamafa i le au mamafa. Ia i tata pea tātou si atingi apa. Eleni, eleni. Awharai palele, sile manongi, nongi, nongi, nongi. Eleni, eleni. Maakare, sile manongi. Vai tali oi, is vai ma vai ai. Ooh, ooh, ooh. Popo, sile popo. Vai ai ai. O a mea o tutupu i Samoa ma Niu Toe 20 minute toe lena tala o le itula e 10 tala itula e 10 tapena mai le polokalame o upufai o Malo i lenei taeao le afioga ia Lauano Atilaoa ia taitoluina foi ia loutou paia ma loutou mamalu ia aua foi le tatou polokalame o lenei vaiaso tala lauuluga tala i taalo tala i mataupu tau upufai o Malo. Ae o tatou tala i taaloga lenei taimi o le taeao, ia, pei ona faailoa atu o le aso i le afiafi ananei le po, i le taimi lea o le 10 minute sealia itula e 10 i le po ananei, taaalo ai le au a le Queensland Maroons faapea foi le au a le New South Wales Blues, ia, mo le taamilosaga o le State of Origin taaloga lona lua. Manatua o le taaloga lea o lo o faiina i le Melbourne Cricket Ground i Melebone i Ausetalia i le po ananei. O le TV tasi i le Sky Sport mafai ona e maimoa mai ai ia, i le taaloga lena i le po ananei. O le au faatulagaina mo le taaloga i le po ananei, tatou amata atu i le lisi o le au o le New South Wales Blues. Numera tasi o lo o i ai le tama o James Tedesco. James Tedesco. Numera 2, susuga ia Brian To'o, alo o le tatou atunuu. Numera 2, Brian To'o. Numera 3, Tolutau Koula. 3, Tolutau Koula. Numera 4, ko Tony Staggs. 4, ko Tony Staggs. Numera 5, Mark Anawa Atiwase. Mark Nawa Atiwase. Numera 6, Mitchell Moses. 6, Mitchell Moses. Numera 7, Nathan Cleary. 7, Nathan Cleary. Numera 8, ia le alo Samoa lea o Payne Haas. 8, Payne Haas. Numera 9, Reece Robson. Numera 9, Reece Robson. Numera 10, Mitch Barnett. 10, Mitch Barnett. Numera 11, Hudson Young. 11, Hudson Young. Numera 12, Dylan Lucas. Dylan Lucas. Numera 13, o le alii kapiteni foi lea, Isaiah Yeo. Isaiah Yeo, numera 13, kapiteni. Numera 14, Cameron Murray. 14, Cameron Murray, e le o au, o le isi Murray lena, Cameron Murray. Numera 15, Victor Radley, Victor Radley. Numera 16, Addon Fonua Blake. Addon Fonua Blake, tama le Warriors. Numera 17, Apisai Koroisau. Apisai Koroisau, numera 17, 18, Ethan Strange. Ethan Strange, 18, 19, o Jack Bostick. Jack Bostick. Tatou see mai le matou au, o le au a Queensland, au a Queensland, le au a le Maroons. Numera 1 o Kalen Ponga, Kalen Ponga. Numera 2, Selwyn Cobbo, Selwyn Cobbo. Numera 3, Rob Toia, Rob Toia. Numera 4, le alo Samoa, Hamiso Tabuai-Fidow, Hamiso Tabuai-Fidow. Numera 5, Jojo Fifita, Jojo Fifita. Numera 6 o le kapiteni lea, numera 6 Cameron Munster. Cameron Munster, numera 7 Sam Walker, Sam Walker, numera 8 Tom Flegler, Tom Flegler, numera 9 Harry Grant, Harry Grant, numera 10 o le alo foi o le tatou atunuu, kapiteni o le au a le Titans, Tino Faasuamaleaui. Ia faamaise le agaga o le Atua i si ona aiga, ia i le tuumalo ai o si ona tamā i le vaiaso na mavae atu nei, Tino Faasuamaleaui, numera 10 o le Queensland Maroons. Numera 11 Brighton Nikora, Brighton Nikora, numera 12 Kurt Capewell, Kurt Capewell, numera 13 Reuben Cotter, Reuben Cotter, numera 14 Max Plath, Max Plath, numera 15 Lindsay Collins, Lindsay Collins, 15, 16 Kulikefu Fino, a Finefeuiaki, Kulikefu Finefeuiaki, numera 16, 17 Trent Loiero, Trent Loiero, numera 18, toe valaau mai le tama o Reece Walsh i tonu, Reece Walsh, numera 19, ia o le tama lea o Murray Taulagi, Murray Taulagi e le o au o Murray Taulagi. Ia, o le tatou au la e lua mo le taaloga i le po ananei. Manatua le taaloga lona lua lenei, ia, afai e manumalo le au a Queensland matou au i le po ananei, ia, o le a manaia le taaloga lona tolu le final. Ia, ae afai e manumalo foi le Blue i le po ananei, ia, o lona uiga, ia, e pei o se taaloga foi lele faafiafia le taaloga lona tolu, ia, ua manumalo le Blue i le taamilosaga pe afai e manuia le latou taumafaiga i le po ananei. Ia, e talosia ia le matou au o le Queensland Maroons. Ia, aua ne i toe tupu le mea lea na tupu i le vaiaso na tea nei. Ia, ae malo, malo le tapuai i le tatou atunuu. Nisi na o tala i taaloga. Ia, ma le tala lea na avatu foi i le taeao nei i le tea o le itula e 8. Ia, i le tatou au lea le All Whites a Niu Sila Manuia latou taumafaiga i le taaloga mo latou taaloga lea ma Iran e ui lava na tutusa latou ai, ia ae manaia ia o le tulaga o le faatulagaga o au, ia aua la e o le tulaga muamua ia i Niu Sila ia i le faatulagaina o a latou au i le taimi lenei i tulaga o le FIFA pe a matau atu ia i le Group G ea le i tatou se i toe sue atu ia na Group G o tatou Niu Sila, Iran, Belgium ma Aikupito, Egypt. Ia, lea la manumalo a leai, lea la tusa tatou au ia e lua a. O le au lea a Niu Sila ma Iran e tai lua ai i le aso ananafi. Ia, lea la e tulaga muamua ai le tatou au a Niu Sila. E ma o se tulaga matagofie. Ia, e le alii lea o Eli Just, ia po Eli Just. Manaia lana taumafaiga, o ia lea na score uma ina ai e lua mo le au a le New Zealand All Whites. Ia manatu ai Samoa, tauluga atu ai foi ma le polokalame o le o le ata o le taeao i lenei taeao. Ia ala vale tatou polokalame i se faafiafiaga tapena mai le polokalame ia o upu fai o Malo i lenei taeao. Faamagalo se upu se tala ua laaloa la vale i lau faafofoga mai Samoa. Ia oe o le matua faitama, lafo i nuu le aina se faaletonu o le tatou polokalame. Aua e poto lava le tautai ae se lava lana atu. Ia ma manuia tele lenei aso, lenei taeao tatou mafuta pea polokalame upu fai o Malo o lo o tapena mai le itula e 10, itula e 11, polokalame upu fai o, o le moli o le ava. Ia tatou talafou i le itula e 12, tatou mafuta ai le tele o polokalame ia i le faaiuga o lenei aso i tatou faafiafiaga sui fifiloi. Fale alili uma, tauluga atu ai le tatou polokalame manuia lenei aso i tatou atunuu. Tafia faalogo. atu i le ava ma e pesepese le taulaga. Ua tuanai o le atuvasa ua fetaiai le ava fatafata Samoa e. Amuia oe. Ua taunuu ma le manuia lou faamoemoe. sulu mai ma ou manatua ai i la'u Samoa lou nuu ou te nofo ai. Pe faafefea na galo atu oe le vaai Samoa o le pelina ou te fiafia i ai. Oso le la susulu mai ma ou manatua ai la'u Samoa lou nuu ou te nofo ai. Pe faafefea na galo atu oe le vaai Samoa o le pelina ou te fiafia i ai. Agi mai se matagi si mamali atu ai la'u alofa ina i Samoa Atalasi. Agi mai se matagi si mamali atu ai la'u alofa ina i Samoa Atalasi. Ua ole lea solosolo ia lona paolo E sami i ila ia sulugia e le masina Pe faafefea na galo atu oe ia ita Samoa o le penina o le vasa Pasifika. Ua ole lea na solosolo lafo ia lona paolo Le sami i ila ia sulugia e le masina Pe faafefea na galo atu oe ia ita Samoa o le penina o le vasa Pasifika. Agi mai se matagi si mamali atu ai la'u alofa ina i Samoa Atalasi. Agi mai se matagi si mamali atu ai la'u alofa ina i Samoa Atalasi. O matagofie le afiafi le asavalivali Le lalelei foliga e felanua'i Pe faafefea na galo atu o lou igoa Samoa o le penina oe o le vasaloloa. O matagofie le afiafi le asavalivali Le lalelei foliga e felanua'i Pe faafefea na galo atu o lou igoa Samoa o le penina oe o le vasaloloa. Agi mai se matagi si mamali atu ai la'u alofa ina i Samoa Atalasi. Agi mai se matagi si mamali atu ai. Ia, e fiafia lava i lenei vaega o le taeao matou te faatalofa ma toe faafeiloai atu paia maualuga o le au faafofoga ma lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Malo le lagi e mama ma le soifua laulelei. Se faaopoopoga foi lenei o le polokalame a le siufofoga o le Laumua i mataupu tau i upufai o Malo. Faapea ona talatalanoa ia ma faasoa atu ai foi ia i nisi lava o mataupu o lo o tatou molimauina i lo tatou soifuaga i totonu o Niu Sila nei i faaiuga ia ma tulaga o pulega faaupufai o Malo. Ia, ae muamua foi ona ou faafeiloai atu i le susuga ia Mari Faivalu, ia, pei ona masani ai, lea ua faatasi mai aua le tuuina atu o lenei faaopoopoga o le tatou galuega i lenei taeao. Malo le soifua manuia i lau susuga Mari, ia, malo foi le tauatai aemaise lou usupoa mai i lenei taeao, ia, aua le tatou galuega. Ia, lagi e mama le soifua manuia i lau Afioga Lauano, faafetai i le Atua, maua foi lenei laolao ta te toe feiloai ai foi, ia, aua le polokalame upufai o Malo. Ia, malo le soifua manuia i le tatou atunuu. Ioe, o se taeao matagofie matou i le laumua i Wellington i le matau atu i fafo, Porirua nei, sulu matagofie lava ia le la, ia, ma e o lo o toa malie. E leai ni faaletonu, leai se savili, ia talosia o le a faapena ia ona faaauau ai i lenei foi aso atoa, ia ae le gata iā matou i lenei vaega o Niu Sila, ia ae talosia o lo o faapena foi ia isi aai uma, ia o faapea ona oo atu i ai le malosi o le tatou auaunaga ma le tautua lenei a le siufofoga o le Laumua. O lenei taeao, ia, o lo o faapitoa ia le tatou auaunaga i lenei taimi i e le gata i le tatou alaleo lenei i luga o le leitio, ia, ae faapena foi ma tatou alaata i le YouTube, ia, ma le web page a le tatou siufofoga o le Laumua. Ia, ae o lo o tele lava ina faaaogaina pei ona faailoa mai e Mari, ia le tatou alaata o le YouTube, ia, aua ia taualumaga o le Fono Aoao a Samoa o lo o faagasolo i le taimi nei e pei ona amata mai ai i le aso, le aso Gafua. Ia faasolo ai lava o lo o talanoaina ia le Tala Autu o le Tupe a le Malo o Samoa e pei ona sa folasia ai i le lua vaiaso talu ai e le Minisita o Tupe i luma o le Palemene. Ia ae o le tatou faasalalauga i le aso, ia o lo o faaaogaina le tatou alaleo i le i luga o le leitio ia mo le mamalu o le au faafofoga. O le mea lea, ia afai o lo o faapena ona e ki atu i le YouTube o le fono, ia pule lava ia oe i lenei aso atoa, aua o le auaunaga ma le tautua. Ia ae o lo o faaaoga atu le tatou alaleo masani lenei i luga o le ualesi faasalalau po o le leitio, ia mo le mamalu uma foi, aemaise le aumatutua, ia e le o maua ia isi alaata ma isi vaega o le auaunaga a le tatou ualesi faasalalau. Ae lelei ona po o le sao lea Mari o lo o i ai tatou faasalalauga i le aso. Moni lava lau Afioga Lauano, o lo o mafai ona maimoa mai le tatou atunuu i luga o le tatou polokalame lenei. Ia faapea ai foi luga o le Facebook, ia aemaise le tatou upega faatafailagi faapea foi le tatou leitio. Ia ae o lo o i ai le isi stream mafai ona maimoa ai le Palemene. Ia a o lo o lua uma ma o lo o vaavaalua ma le tatou live i le taimi lenei. Lona uiga la e maimoa mai foi le tatou atunuu i le tatou polokalame. Malo, ia, matou faapena ona faatalofa atu ai, ia, i le mamalu uma i so o se tafa o le kelope o lo o maua ia le tautua a le tatou alesi faasalalau mai i Wellington nei. O lenei vaiaso, ia, e pei lava ona faafofoga ma silasila foi i faasalalauga i TV, ia, aemaise o nusipepa, faitau i ai, tele ia o le mau vevesi ia ua aliali mai i mataupu tau upufai o Niu Sila lava latou. E pei lava ona matou taua soo i lenei polokalame, o lea ua tatou i ai i le tausaga taua lenei o le tausaga o le faiga palota. Ia, ma o lea e pei ona molimau ma outou silasila ma faafofoga i ai le asa se aso, ia, ma le mau faaupuga mai lea pati ma lea Vaega Faaupufai o Malo, aemaise ia pati autū e lua i totonu o le atunuu, o le National ma le Labour, ia e tusa o ala polokalame ia po o fuafuaga foi ia e faamoemoe e faapena ona silafia ai e le mamalu o le au palota ia po o le a le tulaga o a latou fuafuaga fai mo le agai i luma. Ia, pei la ona matau atu i le aso, ia, aemaise lenei vaiaso, aemaise lava o le lipoti lea aupito lata mai Mari, o le mea o le taunuuga foi o se tasi o mea o sailiiliga o manatu ma lagona o le au palota po o le poll, ia, lea ua faailoa mai i le aso ia lona tulaga. O lo o i ai la le faaupuga e faapea, o le taunuuga o lea suesuega e mafai ona tulai mai ai le Patia le Labour e taitai le isi faigamalo e sosoo ai nei a Niu Sila. Ia, po o lona uiga o le valoaga lea, ia ma le faaupuga ina ua uma ona evaluate ma tuufaatasia le taunuuga o manatu sa faaalia ina ua fesiligia e tulai mai o le Labour e ono taitaia le isi faigamalo e sosoo ai nei a tatou i Niu Sila. E le gata i lea, ae ua atagia ai foi se tulaga alualu pea i luma, ia ma le toatele foi o latou ua foliga mai ua see atu e lagolago ia le pati a vavasa manaia Winston Peters o le New Zealand First e tusa ai o le taunuuga o lea foi suesuega. O se o le faataitaiga e pei ona matou matau atu i fuainumera, Murray, o le patia le Labour faatulaga mai e 34% ua i ai le tulaga lagolagoina i le poll lenei. O le 34% lea e faapea e 2% ua pau ai le tulaga lagolago o le Labour mai le masina na tea nei o Me, ae o lea e tulai le Labour 34% i le taimi nei. O lo o sosoo atu i ai le National lea e taitaia le faigamalo i le aofaiga e 29%, 29% e leai se suiga mai le tulaga sa i ai i le masina talu ai o Me. Ae o le pati a le Greens e 13% lea ua oo i ai le tulaga lagolagoina o latou. 13% ua faaopoopo ia le isi 3% i le tulaga sa i ai muamua le pati lenei a le Greens, pei ona silafia, ia o lo o faifaimea faatasi ma le pati a le Labour i le Itu Agai o le Palemene. Ae o le tulaga o le New Zealand First i le faatulagana a le poll lenei, e 12% i latou, e pau laitiiti le 2% mai le tulaga sa i ai i le masina ua mavae, ae o le ACT e 6%, e 1% ua pau ai. Ae o se tasi o pati fou e le o i totonu o le Palemene i le matau atu i ai i le taunuuga o lea suesuega, o le pati lea e taua o le TOP, o le Opportunity Party, o lea e tulai mai e 3.3% le lagolagoina e le aupalota sa fesiligia. Ae o le pati a le Te Pati Maori a Maori, o lea e tulai latou i le 2.6% ia le tulaga lagolagoina. E pei la ona matau mai nei fuainumera ma le taunuuga o lea palota, ia ma faaupuga foi a latou e feagai ma lea ituaiga o suesuega, a tuufaatasi ia pasene nei, ia ona tulai mai lea e tatau ona manumalo le Labour i le taitaiga o le isi faigamalo e sosoo ai. Ia, ae e pei ona ou taua, Murray, o le tulaga lea ua matauina, ua fai lava si televave foi o le alualu i luma o le tulaga o le support lea ua matauina i le pati lenei a Vavasa Manaia po o le New Zealand First, lea ua oo i le 13%. Manatua foi o le pati lenei, ia, sa maualalo lava i isi tausaga ua mavae, na iu lava ina o ese mai ma le toe maua sa latou nofoa i le Palemene, ia ona o le tulaga pau sa i ai le lagolagoina, ia ona toe taumafai mai ai lava lea o Vavasa Manaia, ia seia oo mai lava ina toe ulufale mai i le Palemene e auala i palota nei, aua o le pati lenei e tele ia o taimi e leai so latou nofoa foi lenei faaitumalo e maua po o se electric seat, ae e tele lava taimi ina ulufale ai pe maua o latou nofoa i le Palemene ona o le palota foi lenei o le party vote. Ioe, ia, ae se i oo ina manumalo la ia Vavasa Manaia i nisi itumalo lea na toe liliu ai, ia ma amata ona toe tulai mai ia lea pati i se tulaga feoloolo, seia oo ina malosi nei lea ua oo latou i le 13.6% i le tulaga o le support a le au palota. Ia, e le gata la ina valoia le ono tulai o le Labour e taitai i le isi faigamalo e faavae i luga o le poll lenei, ia ae tele ia o isi tulaga foi o lea ua tatou molimauina pei e malie foi i le faalogo Murray, ia o lagona ma manatu ia o pati po o Vaega Faaupufai Autu. E manatua foi e le i leva atu nei ona folasia ia ma tuuina mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe a le Malo, ia lea ua tatou molimau, tatou silasila i ai, faitau lelei ia ma molimauina ia le tulaga e pei ona aumai ai, e faaleai se mea lelei foi lenei e ono manuia ai le au vaivai, ia po o tatou e le maumea e pei o le au mauoloa, e i ai le aufaifaatoaga ma le aufaipisinisi, ia ae pei e matele lava ia le Tala o le Tupe i le faaitiitia o vaegatupe faaalu a le faigamalo, o le mau lava ma le talaiga a le Malo o lo o tu nei i le foe, ua tatau ona faaitiitia ia aitalafu a le Malo o Niu Sila. Ia, ma o lea tatou te molimauina pea lea tulaga, a faaitiitia loa ma vaea le aufaigaluega, o lona uiga, o le a sefe se vaegatupe tele a le Malo o lo o alu ai o latou totogi ma tulaga faapea, ia, atoa ai ma le fesuiai o mea o atinae e ave i ai ia seleni ua uma ona pasi e se isi faigamalo ma se isi Tala o le Tupe, ia ona tatou iloa loa lea e i ai le mea lea e tupu, e i ai polokalame, ia o le a faapena ona taofia ma le faia, ae i ai foi polokalame o le a faapena ia ona faaauau atoa ai ma faalapotopotoga ma tagata o le a faamanuiaina ai i seleni nā a le Malo, aua o le a toe fetuunai i tulaga masani o pulega, ia, ma taitaiga o mea nei o faigamalo. Ia, e pei o le matau atu lea i lenei taimi, Murray, i le tulaga o le poll, ia, ma le taunuuga e pei ona tatou molimauina i lenei aso. Moni lelei lau Afioga Lauano, matagofie ia tulaga ia o lea ua loloma pe a ma le 4 i le 5 masina o totoe nei ona tatou aulia lea o le faiga filifiliga o lenei tausaga i le aso 7 o Novema. Ia ae pei o lea ua tau ataata mai ia se tulaga e ono tulai ai ia le faamaea ai o tulaga o le faiga filifiliga o lenei tausaga. Pe moni ai lau saunoaga i le matele o le lagolago a le Greens lea ua i ai i le taimi lenei. Lea la pei ua matau atu ai, ua mafai lava la e le itu lea i le itu tauagavale o le Maota, ia pe a tuufaatasi Vaega Faaupufai ia e tolu, Greens, Vaega Faaupufai a le Labour ma le Patia Māori, e mafai ona latou tauaveina le faigamalo i le maea ai o le aso 7 o Novema. E faapena foi le matau atu i le siitia ai o le lagolago a le New Zealand First, le Afioga ia Vavasa Manaia ma lana Vaega Faaupufai. Ia, e maoae lava le tulaga ua tulai mai ai nei le New Zealand First. Aua e lau Afioga Lauano pei ua leva ona amata mai le campaign a Vavasa Manaia talu lava ona se alu ese mai ma le tofiga faa-Sui Palemia. Ia, pei o le taimi lava lena na matau atu amata ona faatino mai ai ia fuafuaga a le pati lea a le New Zealand First. E oo mai lava i le taimi lenei, ia, e leai ma se tulaga foi lea pei e fai lava ana tala i le taitai i le Palemia, ia ma isi vaega faaupufai o le latou coalition. Ia, ae o se tulaga maoae i le matau atu lau Afioga Laualo i le pou lava la le tasi i lenei aso, lea na e taua ai le Vaega Faaupufai lea le Opportunity Party. Ia, aua o le pati lea e tele lava na na aumai i polls i tele o tausaga ma taimi o palota. Ia, ae pei ua taulalata le latou sa i le 5%. Ia, e ono i ai foi la se suiga e ono tulai mai ai. Ia, aua o lea ua uma ona tautino e le Taitai o le Vaega Faaupufai lena, ae afai ae sao mai totonu o le Palemene, e mafai ona galulue ma so o se itu. Lona uiga e leai se preference. E mafai ona galulue ma le Labour, e mafai foi ona galulue ma le National. Ia, a la tatou mataitu, ae pei o se tasi lena o vaega e ono mataituina, fefe pe a ono sao mai la se isi vaega faaupufai. Lona uiga, la sui ai foi ia le mea ua masani ai tatou i le tulaga o le polokiki a Niu Sila. Mo'i lelei lava, ioe, o le tulaga taua lena i le maitau. O le, o le pati lea le e saunoa i ai o le Opportunity Party, o le, o, le, o se tamaitai talavou, a, o lo o taitai ai i le taimi lenei. E mo'i la e le o i ai so latou nofoa i le Palemene, ae o lea lava e involve ma aafia i mea o upufai o Malo i tulaga e pei ona ua uma ona lesitala aloaia, ia, ma o lo o taumafai ia latou taumafaiga ina ia sao i totonu o le Maota. A, ia, o lea e moni lelei, o lea ua 3% ma ona tupu le latou tulaga lea ua maua i lenei taimi, 3.3%. O lona uiga, ua le o toe mamao lava ma le 5% lea e maua ai nofoa o le Palemene. Pei ona silafia foi e le mamalu o si o tatou atunuu ma le au faafofoga, tatou system i Niu Sila nei o le MOP. E a foi lenei, o le, ua faatulafono la, a faapea o le ta pati lea na faavae i le vaiaso lea talu ai, Murray, e maua le 5%, ia e maua tatou nofoa e fua i le pasene na maua, 5 agai i luga, ia ona calculate ai la lea pe fia ni nofoa e aumai mo taua, po o tatou. Ia pei o le, o le, o le faiga lena, o lona uiga e sao lelei lava. E ono uma le palota ae tatou vaaia se pati fou ua ofi i totonu o le Palemene, aemaise lava la le pati lea ma lona tulaga lea e maitauina i le solosolo mai pea, ia ma le faatupulaia o i latou foi o le au palota o lo o ave i ai le latou lagolago i a latou polisi, ia po o latou fuafuaga ia o lo o fai ma faailoa mai i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi, pei la ona faailoa e le Taitai, afai ae manuia latou ma tulai mai e sao i le Palemene, ia, e le, e leai se itu e latou te au i ai, ae mafai ona latou galulue faatasi ma so o se pati lava. Ia, atonu o se mea taua tele lea, a, aua i ua pasia foi i mamalu o le atunuu ma le au palota, le National ma le Labour, a, aua pei o tatou pati autu lava ia e lua, a, ia, ae pei e moomia le i ai o se isi alternative, ia, ma se isi vaega e tai pei la o le New Zealand First e ave i ai le lagolago. O lea ou te matau atu i Aukilani e i ai se faamoemoe o nisi o le mamalu o le tatou atunuu e faia se feiloaiga tele ma le Afioga a Vavasa i le Aso Toonai lea o lumanai nei. Malie. Ia, ma e atonu a foi lenei o lea e le i taitai le palota, atonu o se vaega taua lea mo si o tatou lava ia atunuu. A i lau, i lau matau ma lau faitau atu i ai i le faasalalauga o lo o aumai, e manatu ia ia foi tamalii ma failauga o Samoa o lo o alaala i Aukilani, e lelei le afio atu o le atunuu e faafofoga i se finagalo foi o Vavasa Manaia e finauina ai le palota ia Novema. O le mafuaaga, ia ona pau lava lea o le pati o lo o tu mo tatou i Samoa i le mataupu foi lenei e aafia ai ia le visa lea e finau nei, a, pei ona silafia, ia o lo o faapogai ai ia autu i le Afioga ia Anae e tatau i le Malo o Niu Sila ona tatala, aua le toe faia ni visa o tatou pe a, pe afai e fia malaga mai se Samoa e asiasi mai i Niu Sila. E le pei o le tulaga matautia lea e i ai, pei lava ona silafia i le faigata ona maua o se visitor visa mo so o se isi e fia sau e oo lava i faalavelave o maliu ma tulaga faaleaiga. Ia, o tele nai aiga e le mafai ona omai ona e le maua ni visa. Ia, e pei o le, o le vaega autu lea i lau matau atu i le mafuaaga foi o le faamoemoe lea i le Aso Toonai i Aukilani, ia, e faafofoga ai le tatou atunuu i le Taitai o le New Zealand First, ia, po o le Afioga ia Vavasa Manaia, o le o lo o lagolagoina ia le talosaga lea a Samoa i le Palemene o Niu Sila e aumai se tatou visa pe aveese le visa o lo o i ai ae tatou o mai fua e aunoa ma se visa e pei o le fia sefulu o isi atunuu o le lalolagi lea e i ai le ia le ia le fetuunaiga lea ma le Malo o Niu Sila a omai e leai ni o latou visa e manaomia. Ia, a o lea la pei o le finauga a tatou, e tatau ona aofia ai tatou Samoa, faapea ma le Pasefika, ia aua o tatou o atunuu o le Pasefika, lea tatou te taulata ma tuaoi ma Niu Sila, ia ma ia taunuu ai ia le mau faaupuga o lo o faapea mai a mea la o Niu Sila o le uo, ia o le uo mamae, ia ma tulaga faapea a Samoa ma atumotu o le Pasefika. Ia, e ae pei e manatu i lea talosaga e pine ai i le faamaoni o ia upu, ia pe afai o le a tatala, e le toe i ai se visa pe a fia malaga mai lo tatou atunuu, ia ma so o se Pasefika e asiasi mai i Niu Sila. O isi visa ia ma, ma mea faigaluega o la i ai, ae pei na pau lea o le maga o lo o manao ai le talosaga lea ua i luma o le Palemene, lea la e lagolagoina e Vavasa Manaia ma le New Zealand First, e tatau ona visa free ia pe aumai se visa e 3 masina mo nai o tatou tagata, ia pe a oo i taimi e moomia ai ma manaomia le asiasi mai ona o ni faalavelave. Moni lelei lau Afioga Lauano, taua tele le vaega lea ua e saunoa ai, ia ma le faamoemoe o le masii atu o le Vaega Faaupufai o le New Zealand First. Ia aua ou te iloa o le isi lea palota e tele ai ona naunau ia le Afioga ia Vavasa Manaia, ia o le palota a tagata Pasefika, aemaise lava tatou tagata Samoa e pei ona e saunoa i le tulaga lea. Ou te iloa lau Afioga Lauano i le vaiaso na tea nei i le polokalame na ou taua ai toe faamalamalama manaia foi toe pai ai i le tulaga lea o palota e lua e maua e le tagata palota i le aso 7 o Novema. Ioe. O le palota mo le sui tauva, ia a o le isi palota mo le Vaega Faaupufai e te filifilia. A o le sui tauva ia e mo le itumalo palota lea e te manao e o lau faipule. Ae o le taua lau Afioga Lauano i le vaega lea, ona e pei o lea e matau atu i le Vaega Faaupufai lea a le Opportunity Party ma isi vaega, e pei e tuliloa lava le party vote. Aua e pei o le tele o isi e faamoemoe e maua se nofoa. Ia, ae ou te matau atu i se tasi o auala e metotia o lo o taumafai e tuliloa e pei ona i ai foi le New Zealand First latou ia, o le tuliloaina o le party vote i le pasene lea, aua e mafai ai ona saofia atu a latou sui ia i luga o le lisi. Ioe, e taua ia le vaega. Moni lelei lava Murray, e sao lelei lava le saunoaga. Ia, ua, ua, ua masani foi le tatou atunuu i Niu Sila nei i le palota. E lua ia tatou palota e fai i le aso o le palota. O le palota muamua, ia, o le sui o le itumalo na e te alaala ai. Aua e sau le lisi, o lea ua uma ona, lea sa e saunoa i le, i le ta polokalame i le vaiaso talu ai i le lisi lea o le a foi o, o le Labour latou lea ua uma ona aumai aloaia. A lea foi e vevesi ai foi le, le National, ua manao e fai se suesuega o le taitai leoleo lea e numera 13 ai i le lisi a le Labour. Ia, tua, e pule lava le pati ia i le latou lisi e aumai. Ae pei o le, o le vaega taua tele lea, e a foi o palota e lua i le pepa palota, ia tatou te talanoaina soo foi i taimi faapenei pe a tulalata i faiga palota, ia le, ia le pepa palota e tatau ona fai ai a tatou palota ia e lua, e a foi e tick, ia pe faasao, ia po o le a lava le faailoga e te faailoga ai le suafa o le sui e te finagalo e tu i lou itumalo. E le gata la i le palota lena mo le sui faipule o lou itumalo, ae e ia te oe foi ma tatou uma le filifiliga, ia po o fea ia le pati po o le Vaega Faaupufai e te lagolagoina i le isi au palota lea lona lua. E le tolu ni palota na o le lua lava. E tele ia o le lisi o pati o le a tauva, ia ae filifili lava e oe po o le National, po o le Labour, po o le New Zealand First, po o ai e faasao i lau palota lea lona lua. Ae o le taimi lava e te faaopoopo ai faapea, ae a pe a ave uma le lua lea ou te alofa i ai, ia ona maumau loa lea ua invalid lau palota e le faitaua. Malie. Ioe, so o lona uiga, na o le lua lava tatou palota, o le palota mo le suafa o le sui faipule, o le sui faatu e te finagalo e avea ma faipule i lou itumalo, ia, ma le isi palota lona lua, po o fea le pati e tasi lea e ave i ai lau lagolagosua, ia ma lou manao e tatau ona malo ma ave i ai lau lagolago. Ia, ae sao lelei lava, pei ona ou taua muamua foi Murray, o le, o le tulaga lava lea e sao soo ai i le Palemene le New Zealand First latou, o le party vote. A, e seasea i le talafaasolopito o lea pati ona maua so latou nofoa foi lenei faaitumalo, a, ae tele lava ina maua le latou 5% o le party vote talu ona tulai mai le MMP, lea e mafua ai ona sao ia Vaovaosa Manaia i totonu o le Palemene, ia ma tulai mai o se tasi o sui faatuatuaina, ia ma le foi faaaloalogia i totonu o le Maota, ia ona o le tele o tausaga o tautua i le tofi faipule, tofi Minisita o le Kapeneta o le Palemene o Niu Sila. Ia, ae pei o le, o le, o le tulaga lena i a tatou faiga palota, e pei la ona ave e le a foi le pati lea o le Opportunity Party ia le faamoemoe ia ma le faamamafa ia latou talaiga ia o lo o fai e a foi e fia maua e latou ia lau palota lona lua, o le agaga tonu lava lena ia sao i totonu o le Palemene. Ia, aua e pei ona faafofoga mai, tatou molimauina ma silafia lelei, e le na o le tofi faipule, le tofi o le itumalo e mafai ona ofi ai se isi i totonu o le Palemene. O le system e i ai tatou i Niu Sila i le MMP, ia e mafai lava e le party vote pe a atoa le 5% o le tulaga lagolagoina o le tatou pati, ia ona maua o tatou nofoa e avea ai ma faipule, e tusa lava pe le i filifilia pe tatou te le i malo i se palota faaitumalo. Ae o le, o le, o le tulaga lena i ai. O le isi matau atu foi i nisi o tusitusiga ma manatu faaalia, e pei o manatu nisi o le au matau laulu foi o mea tau upufai o Malo, e a foi, a faapea o le a le tulaga o le a oo i ai le faiga palota, e ono, e ono mea, atonu o le faaupuga lelei lea, e ono mea, pe a faapea e alualu te i ua tulai mai Vaovaosa Manaia e avea ma Palemia o Niu Sila pe a uma le, ia le palota lea e lumanai nei, Murray. Aua a fua i ai, o lea ua atagia ai le poll lea lata mai nei, i lau la ia matau i le tulaga o le, o le siitia o le tulaga lagolago, e toatele ia tagata palota sa lagolagoina ia le Labour ma le National ma isi pati e oo lava i le Patia Maoli, e pei ua see ese, ae pei ua ave le latou lagolago i le New Zealand First. E o lea foi la pei e aliali mai le pati fou lea o le Opportunity, o lea foi ua pei ua vavae atu i ai isi tagata palota a pati autu ia e lua. Ia, ma e tatou te le mailoa le tulaga i ai, o le, o le, o le, o le isi pati malosi lava lea i ai, o le, o le pati lea a le Greens. Ia, e pei lava ona silafia, e galulue faatasi, ia pe vavalalata tele le Greens ia ma le Labour. Ia, e le gata i lena, ae o lo o lelei foi ma malosi ia le tulaga lagolagoina o le Act latou, a, o lona uiga, afai po o le a aluga tatou te le mailoa i le taunuuga o le palota, ae ono tulai mai e i ai se vavalalata, ia, ma tulaga faapea, ma ono i ai lava se mafuaaga e ono faapea ai o le a ono tulai mai ia Vaovasa Manaia i le tulaga o le tofi taitai po o le tofi o le Palemia o le atunuu. Ia, ou te lagona o se tulaga e toatele foi e matua lagolagoina lea, lea, sea tulaga po o sea mea pe a faapea e tupu. A pei na o nai mafaufauga o i latou foi sa aafia i nisi o tusitusiga ua ua faia i lenei taimi ia le tulaga talafeagai pe afai o lea. O le, o le Afioga ia Vavasa, ia ua 80 tausaga o le soifua, a, ia ma e, e, e fai lava si faigata ona, ona faatusa i isi faipule i le tulaga o le agavaa i tulaga o tofiga faafaipule, ae le gata i lea o tofiga faa-Minisita, ia ma tofiga faataitai o Vaega Faaupufai o Malo. O lo o tu nei i le foe i le tofi Minisita o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, Ministry of Foreign Affairs and Trade, o se isi ia o Matagaluega autu a le Malo o Niu Sila, aua o i e fesootai ai ma le ma Malo uma o le lalolagi, ia aemaise e le gata i le va fealoaloai faamalo, ae o mataupu tau fefaatauaiga, ia lea tatou te molimauina lava i fonotaga, ia ma tulaga o lo o aafia ai ia le Afioga ia Vavasa, ia o lo o faapea lava ona tatou molimauina i se tulaga finau, ia aua ia Niu Sila, ia ma le manuia o ona fefaatauaiga mo ona tagata. Ia, ae pei o nai, nai ma, tusitusiga na lea ua i ai i lenei vaitaimi, Murray. Malo faafetai lau Afioga Laualo, taua ia o le vaega lea ua e saunoa ai aua e moni lelei lau Afioga, o le isi lea mate o lo o taumate ai le atunuu, le ono avea ai o le Afioga ia Vavasa Manaia ma, ma Palemia. Ia, aua e ua ia umia le tele o tofiga maualuluga, ia, Minisita o le Vai i Fafo, Sui Palemia, toe lava o le Palemia le le i oo ai. Ia, a o ai na iloa e ono tulai mai i lenei palota se tulaga e ono avea ai. Ia, ma e moni lelei lava lau saunoaga, e pei o i le pei e momoli lava le feau a le vavaga faafaifai lea a le New Zealand First, experience matters. Po o le a ma le a le tele o faigamalo e tulai mai, ae pei o le o le loa o tausaga i totonu o le Palemene, upu fai foi, ia aemaise e amanaia e tele i tatou atu Pasefika ma isi taitai o le lalolagi ia le Afioga ia Vavasa, pei o i e iloa ai, e le matau atu foi i saunoaga a isi o taitai ma Palemia ua mavae, ia leai e mafai lava ona latou lagolagoina le le Afioga ia Vavasa Manaia, ona la o le tulaga lea, ia, o le leva o le tausaga i totonu o le Palemene, ia, ma o se tagata e lelei tele i tofa i tulaga o tau upufai o Malo. Ia, a la tatou talia ia taualumaga o lenei tausaga ma le palota. Tatou talosia, ioe, o lea toe 4 masina ia e totoe, ia ae lelei lava le tatou silafia lelei o nei mataupu. O le isi mataupu ia tatou upufai i lenei vaiaso, Murray, o le, o le a foi, o le, o le faafinauga lea pei e aliali mai e manatu le Pati a le National aemaise lava le Minisita o Tupe, a, e faapea o lo o i ai se faaletonu a, o le policy po o le faiga faavae na faailoa a le Labour e faapea o lo o tele lava se vaegatupe e le o manino po o fea la pe faafefea ona faatupe. O le faaupuga faa-Peretania foi lele o la e i ai se hole a, e 18 piliona ma ona tupu o lo o le atoa i le faavasegana a le Pati a le Labour ia o ana polisi ia e tasi le policy e lua, lua policies ia ua uma ona faailoa ia ae sau le mau faitioga a le tamaitai Minisita e tusa o fuafuaga tau le tamaoaiga a le Pati a le Labour e finauina ai le palota o lo o loma nei. E pei o le, o le, o le, o le, o le tulaga matautia i le maitau, Murray, o a foi, e foliga mai o le Labour lea e tu i le Malo, a, i faitioga ia i lau maitau, a, toatasi, a, o le, o mea o, o faitioga ia mai i le Malo lea ua faasaga i le Labour ua lisi mai ai lea mea ma lea mea ma lea mea, a, e foliga, e foliga mai o le Labour la e taitaia le faigamalo ae le o le National. Aua o le, o le, e tusa o le matafaioi lea a le Itu Agai, o le faalau o mea e faaletonu ai le faigamalo. Ia, a o lea e aumai le lisi a le Labour ma aumai lana polisi e uiga i le mea o le tau o femalagaaiga. Ia, ae oso ai le maemae o le Minisita ma aumai le faaupuga e le o talafeagai ma e le iloa po o faafefea ona faatupe. A, ia, ae pei lava ona matou matau atu foi ua manino i le saunoaga a le sui sooupu o le Labour mo mataupu tau tupe le Afioga ia Peseta, E i ai le taimi o le a aumai ai le auiliiliga, ae o lea e faasolosolo mai a latou polisi, e le pule le National i le taimi ia ma le faiga e faavae ai faiga faavae ia po o policies o lo o naunau le Labour e faalauaitele mai, ia aua le silafia o le mamalu o le aupalota e tapena ma sauni ai o latou finagalo i le palota tele i le masina o Novema. E pei o isi ia o vaega o lo o tele i ai le mau felafoaiga e pei ona matauina i lenei taimi, e le gata i faasalalauga masani, ia a o luga o fesootaiga televavave ia o lo o tulai mai i le va o le National ma le Labour, ia a o tatou tapena mo le faiga palota. Ia atonu e le tio lava se isi o le vaitaimi faigata lenei, ia e faapena ona matua aasa ma mamafa ai ia faaupuga ma lafoga ma faasalalauga a so o se pati, ia ona o le agaga lava e faatosina ia finagalo ma manatu o le mamalu o le tatou atunuu ma le au palota. O le a saga tele pea ni tala i ia tapenaga, ia a o tatou agai atu i le aso 7 o Novema. Ia ae manatu i lenei taimi Murray, ia se i vavae foe, ia ona toe faaauau ai lea o le ta polokalame. O lo o e faafofoga i le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o upufai o Malo, tautua a le siufofoga o le laumua. Ia, e pei ona matou taua, ua le o toe mamao ia se taimi, ia ona tatou feagai lea ma le palota tele a Niu Sila nei, lea ua uma ona faatulaga mai o le aso 7 o le masina o Novema. Ia, o lona uiga, ia, o le tapenapena lava, ia ma faapea ona sauniuni, ia, aua sou finagalo o le a faaalia, faaaoga i ai le tatou aiatatau e mafai ona tatou palota ai ma auai i faiga filifiliga a lenei atunuu o tatou faamautu ia ma alaala ai i Niu Sila. O le a tele nisi faaupuga foi i mataupu tau upufai i le agai atu i luma a o le i oo i le faamoemoe i le aso 7 o Novema. O le isi vaega o le tatou polokalame Mari e fia faasoa atu ai, o le taua o le masina lenei ua tatou i ai o Iuni. E pei lava ona faafofoga mai foi i faasalalauga faalauaitele ma le tautua a le siufofoga o le Laumua, e aemaise o nisi faasalalauga aloaia mai le Malo ma le Matagaluega a le Soifua Maloloina. O le masina lenei e o lo o faatauaina ai i totonu o Niu Sila ia le gasegase faigata foi lenei e taua o le bowel cancer i le gagana Peretania. O le Awareness Month ia po o le masina ia o lo o faalauaitele ai ia ni polokalame o le agaga ina ia manino ma taufai silafia e le mamalu o le aufaafofoga ma le tatou atunuu ia lea foi ituaiga o gasegase. O le mea o le bowel cancer, atonu o le se faaliliuga faafaigofie mo tatou uma, o le kanesa e aafia ai le taufale o le tagata soifua. Bowel cancer, ioe. Ia, ma ua faatulagaina ma faailoa mai faamaumauga aloaia a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le kanesa lona lua lea le matautia, second deadliest cancer i totonu o Niu Sila. Ia, ma e toatele i latou ua fano ai le soifua. O le tulaga la o lo o taumafai le Matagaluega ia ma auaunaga faale-soifua maloloina ina ia uunaia le mamalu o le tatou atunuu e agai e fai ia suesuega ia po o tests i le falemai ia mo lea ituaiga o kanesa. O le mafuaaga, ia ona o lea ua iloa i faamaumauga le siitia pea ma le maualuga o le aofaiga o tagata Māori faapea ai ma tagata Pasefika ua maua i lea gasegase faigata ae e talavou pe laiti le soifua, ioe, very young age. Ia, e pei la o le, o le, o le tulaga lena, o lea e i ai le faamoemoe ma le fuafuaga a le Malo e faapaū i lalo, ioe, faapaū i lalo ia le matua e agavaa ai ia le tagata e faia ia ia ituaiga o suesuega. O le taimi nei, o lea e 58 tausaga o le soifua ona mafai lea ona talia oe e fai sau sailiiliga po o se test i le falemai mo le gasegase lenei, 58 tausaga lea i ai i le taimi nei. Peitai, o lea ua i ai le faamoemoe e pei ona faailoa mai e le Malo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le a faapaū i lalo i le 56 tausaga le matua o le soifua, ia ona faapena lea ia ona agavaa tatou e o e fai ia lea ituaiga o sailiiliga, ia pe aafia ai oe pe leai i le kanesa lenei, le bowel cancer, e pei ona aafia ai se vaega tele o tatou tagata i Niu Sila nei. O faamaumauga e pei ona faailoa mai, ia ua mautinoa ai o lenei faamai o se faamai faigata tele, e a foi lenei e masani lava ona aafia ai i latou i le va o le 60 agai atu i le 70 tausaga ia le matua o le soifua. Ma o lea ua tele tausaga o i ai le manatu foi lenei faapea o lea faamai, o se faamai e na o tagata matutua e aafia ai. Va lea o le 60 ma le 70 tausaga le matua o le soifua. Ia, ae paga lea e pei ona faafofoga mai, o galuega o lo o faatino i le masina lenei e faalauiloa atu ai mo le silafia lautele, ua le o toe sao lena talitonuga e faapea o le faamai o le bowel cancer e mo tagata matutua e aafia ai seiloga ua matua lou soifua, ia ona faapea lea o le a e maua ai ma e ono aafia ai. Ia, o lea ua faamanino mai e leai e sese ma le sao ia tulaga, o lea ua iloa ua matua toatele lava tagata talavou Māori ma Pasefika ua faapea ona afaina ai. Ia, ma o le mafuaaga la lena o le faataua o le masina atoa lenei o Iuni o tatou i ai. Ia, e lelei lava le fesilisili i le fomai pe a asiasi i se appointment, ia pe ono mafai ona fai sau suesuega po o sau test e tusa o lea faamai faigata. O le faamoemoe o lo o i ai po o le masina o Setema o le a amata ai loa ona faapau i lalo i le 56 tausaga ia le matua o le tagata soifua, ia e talia ai mo le faiga, ia ae lelei lava le fesilisili pea ma talanoa i lau fomai, ia mo fautuaga, ia ma tulaga uma e tatau ona silafia e tusa ai o lea foi gasegase faigata. Pei ona matau mai, ia o le agaga lea i ai o le Malo, Setema, ia ona palasi lea i lalo i le 56 tausaga le matua e agavaa ai se isi mo le faia o le test o lea ituaiga o kanesa. Ia, ae mo tatou lava ia i le taimi nei, o le faamatalaga mai fomai, e a foi lenei e faapea, o le gasegase lenei, e leai ni auga foi lenei ogaoga e ono faigofie ai ona iloa. Ioe, e tau faamatalaina i le gagana Peretania, it's a silent killer ia le uiga o lea foi ituaiga o kanesa, ona e seasea ona e faalogoina se faaletonu, ia ma ni tulaga e ono aafia ai ia lou laualo. Ae pei o le mea lea e taua ai le faia o le test, ia e saga faamautuina ai ma iloa lelei, ia pe o lelei oe, ia po o afaina. Aua o lea e fai mai le faaupuga, o le vave ona silafia ua tau i ai se faaletonu, o le vave foi lena ona maua o se togafiti ma se fesoasoani mo i latou i vaega tau amata o lea faaletonu ia po o lea kanesa, ia e pei ona taua i le tatou polokalame i le taeao nei. Ia pei ua matou fia oo i lea vaega Murray, ia ona o lea ua ua afa ia le masina o Iuni, ia ua le o toe tele ni nai aso, ae o le matou fautuaga, a faia le appointment masani ma le fomai, ia e mafai ona talatalanoa i ai, fesilisili i ai pe faafefea ona fai, pe afai ua 58 agai i luga le matua o lou soifua i le taimi nei, ae o Setema, o lea o le a faapau ai i lalo i le 56 tausaga, ia o lona uiga, e tatau lava ona ua le o toe mamao, ia aulia lea taimi mo latou talavou. Pei o le vaega lea e fia faamamafaina, tatou Pasefika talavou, Samoa talavou, ia a maua se avanoa fai ia lea ituaiga o sailiiliga, ia aua lava le tausiga lelei o le soifua maloloina i le agai i luma. Malo faafetai lau Afioga Lauano, taua tele le vaega lea ua e folasia foi aua le faafofoga tapuai mai a lo tatou atunuu i lenei taeao, aua o lenei masina o le Bowel Cancer Awareness Month. Ia e moni ai lau saunoaga, ia pe ana o nai toe aso e totoe ia ona tauluga foi lea o lenei masina, ae o le feau o lo o momoli mai pea taulogologo agai e fai ni a tatou screenings ia o lenei foi tulaga o le kanesa o le bowel. E le mai luga o le upega tafailagi lau Afioga Lauano, when found early, a vave maua ia i le maea ai lea o le screening, more than 90% of bowel cancer cases are curable. Ia o se tala fiafia lena. Ia ma o se tala faalototele foi la le malu lautele o le atunuu. A vave ona maua ia tulaga o le kanesa lea o le bowel cancer, o le mai faamaumauga 90% o cases, ia e ono mafai ona togafitia, ia ma e sili lava le vave togafitia, ia ae le i tupu tele ia le tulaga o le solo o le kanesa lea. Ia ae malo le onosai i lo tatou atunuu, faafetai foi le taulogologo lau Afioga Lauano, taua tele, ia manu o maua le aso, ia mo i latou i le tulaga o le matua lena o le soifua. Moi, malo lava. Ioe, e pei o le, o le agaga tonu lena, e sao lelei lava. E leai lava se, se a foi lenei, se, se, se togafiti e sili atu nai lo o le puipuia. A, a vave ona silafia ni faaletonu, ia e vave foi ona maua se fesoasoani. Ia pei o le agaga tonu lena, ia na ona matou faamanatu atu faapena. Ona o le tatou taimi ua matau atu, e i ai le, le, le vaega lea na ou tau ane ai i lenei vaiaso, Murray, o se vaega taua foi mo tatou, o le, o le a foi, o le mea na tupu i le atunuu o Iapani, Japan. E faitau atu i ai, e, e i ai ia ni tagata sa taumafai e a foi lenei e uunai ma faamalosi ia nisi o, o mea o faleaiga po o restaurants, ia atoa ma nisi o pisinisi i totonu o Iapani, e a foi lenei e faamalosia pe e tausia ia le ia Tulafono foi lenei mo mea o o mea o le fofoga taumafa, dietary laws, le talitonuga faa-Isalama. Ae tusa, a o lea la e sa mananao tagata nei ia, ia faatino e restaurants nei po o faleaiga, ia po o nisi foi o pisinisi tetele a Iapani, e aloaia ai ia Tulafono nei o le talitonuga ma le tapuaiga faa-Isalama. Ia pei ona silafia, e ese le faiga foi a lea ituaiga o mea taumafa aemaise aano o manufasi. Atonu po o le vaega lea sa mananao ia tagata nei i totonu o Iapani ina ia usitaia e faleaiga nei, ia aemaise o pisinisi i a latou tulafono faalelotu. Ia, sa vevesi ai la ma, ma, ma aliali mai ia se tulaga le fiafia o, o tagata o le atunuu o Iapani. Silafia foi e le mamalu ua oo i lea atunuu, o se atunuu e matuā matautia le malosi ia, ma le tumau i ana ia lava aganuu, a, le, le culture a ia faa-Sapani, a, aemaise le taimi nei o taumafataga ma, ma fai ai taligasua ma mea faapea. It's a very cultural foi involved community. Ia, e oo mai lava i le taimi nei. A o lea la e ua oo atu tagata Isalama nei ma le latou atamai ma le faaupuga e tatau i faleaiga o Iapani atoa ma pisinisi e gaosia ai taumafa mo tagata Isalama ona tausisi i Tulafono nei o le tapuaiga faa-Isalama, auā ia mea o mea taumafa la e taua i le faa-Peretania o le Islamic Dietary Laws. Ia, a o le mea la ua tupu i le matau atu, ua matua teena malosi lava e Iapani ia lea fuafuaga, po o lea manatu ia ma ia lagona o tagata ua faaalia. O le, o le faaaliga aloaia ua tuuina ane e le Malo o Iapani i le mataupu lenei, o lo latou atunuu e pule lava Iapani i ana tu ma ana aganuu, e le sa, e sa ona ofi atu i ai ia se isi lava ituaiga o aganuu ia po o se isi faiga e ono sui ma faaleagaina ai ia tu ma aganuu masani a le atunuu o Iapani. E ave lava le faamuamua a Iapani latou i lana ia tu ma lana aganuu po o lana culture, faaupuga faa-Peretania, Japanese culture comes first. E leai foi se faamaualalo po o se faatoesega a le Malo a Iapani e tusa o lea mataupu o le faaiuga. E lē talia se isi ituaiga o tulafono ma aganuu mai fafo i totonu o Iapani. Ia, ma atonu o se, o se, ia au ia o se mea taua tele lea mea, o le faamalosia o tu ma aganuu a se atunuu, e oo foi i si o tatou atunuu, tatau lava ona tatou tu malosi e puipui ia ma faapea ona tausi pea ma faamamalu le taua ia ma le aoga o tatou tu ma aganuu sa masani mai ai e oo mai lava i ona po nei. Ia atonu po o se, o se tulaga lelei lena ia mo le silafia foi le mamalu o lau faafofoga, ae o se, o se, o se tulaga moni lena o se mea na tupu i Iapani e pei ona lipotia mai i lenei vaiaso, ia ua tatou faitau foi ai ma faasoa atu ai mo le silafia, ia a o faaiuiu ai lenei vaega o le tatou polokalame, Murray. Mo le lelei lau Afioga Lauano, taua tele le mataupu lea ua e aumai foi. Ia, o le tulaga ua laa ai foi ia le Malo o Iapani latou ia. Ai ona o nai tagata nei lau Afioga Lauano, tagata sulufai ua, ua, ua le malu i o latou lava atunuu. Ia, o atu la ia ma tulaga ia e taumafai ia e faatino i isi Malo ma isi atunuu. Ia, ae ona o tu ma aga na masani mai ai, e malu ai o latou atunuu. Ia, ae pei moni le, e taumafai foi ia Malo e puipui mai i le tu ma le aganuu a lea Malo ma lea atunuu. Ia, ou te iloa o se tulaga foi e tatau ona mataituina foi i Niu Sila, ia, aemaise foi le tatou atu Pasefika latou ia, ia aua ne i saofia mai ia ituaiga tu ma aga nei, ia, e le ogatasi ma le tatou aganuu. Ia, ae taua tele, ia, manaia foi le tulaga lea ua laa ai le Malo o Iapani latou ia. Ioe, e pei o le faaupuga lea i ai, atonu ana faapea lava e faifaimalie ai i tagata ia sulufai, a, atonu e lelei, ae pei o le, o le faaupuga lea e aumai i le lipoti, o tagata na aafia, e i ai le faaupuga foi o activists, a, ia po o tagata foi e, e tu malosi e finau se mea, a, ia ae lea tatou te manino i le tulaga foi o nai tagata ia e sulufai mai i lea atunuu ma lea atunuu, e pei foi o tatou i Niu Sila o le matua tumu i le au sulufai. A, ia e omai foi lava ma aumai a latou tu ma aga, ae le faapea la o le a omai fia pule i tu ma aga a tatou ua masani ai. Ia, e pei o le agaga lena i le matau atu i lea foi mea ua aliali mai i Iapani ma le tu malosi o le Malo, ia e faapena ona puipui ia latou lava tu ma aganuu. Ia, ae ona o le tatou taimi ua manatu, ia, o le a faapau ia i lenei faaopoopoga o upufai o Malo i lenei vaiaso. Ia, seia aulia foi le taimi masani i le vaiaso muamua. Faafetai Murray le fesoasoani mai, ia, ae faasoifua i le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga. Sei tatou. uluai faatalofa ma faafeiloai atu i le paia o Samoa o lo o mafai ona faafogafoga mai i lenei foi vaega o le aso ma le tatou polokalame masani. Susuga i le aufaigaluega galulue, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia o tupu foi ma ee o le aufaitofa ma aufueloloa o Samoa, ia o faletua ma tausi o saoao ma tamaitai, ia aemaise foi o le malosi o Samoa, ia seia oo lava i tupulaga lalovaoa. Ia e faapitoa foi se faafeiloai ma se faatalofa i nai o tatou tamā ma tinā matutua o e o lo o faia le faiva o le taputapuai, ia a o alofaiva tama fanau o Samoa i feau ma galuega. Faatalofa atu foi i lenei leitio faasalalau. Ia, o le tatou polokalame masani e pei ona i ai le moli o le ava i aso lulu taitasi. Maua foi lenei avanoa tatou te fefaasoaai ai i luga o le ea, ia, e ala i Afioga Paia a lo tatou Alii. O le a tatou tatalo. O le Atua faafofoga tatalo e, o lau afio e agatonu ai sa matou auaunaga i lenei aso. O le ala lea ua matou tapa ai lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. Tatalaina faitotoa o matou loto, ia ae ulufale oe o lo matou Alii Faaola. Afio maia se i e faatonu folau i la matou galuega o le a faia nei. Ia aemaise ai o le tau faapupulaina ma le tau faamalamalamaina o au Afioga Paia, ina ia fai pea lea ma sulu i o matou vae, ma le malamalama i o matou ala. Faatonu mai oe Agaga Paia, tonu ai sa matou galuega, aemaise o le faafofogaaga a ou lava tagata faatuatua, ona o Iesu lo matou Alii Faaola ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le mataupu filifilia mo i tatou i lenei taeao, ia, o le a maua mai lea i le muamua Samuelu. Muamua Samuelu i lona mataupu e 3, ia, o lea o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 4, ia, seia faagata i le fuaiupu e 10. Muamua Samuelu i lona mataupu e 3, ia, a o le fuaiupu e 4 seia faagata i le fuaiupu e 10. Ia, o se mataupu lea tatou te fetufaai ai i lenei aso. O Afioga Paia a lo tatou Alii. Ona valaau lea o le Alii iā Samuelu, ua tali atu o ia o a'u lenei. Ona momoe atu ai lea o ia iā Eli, ma na fai atu ai, o a'u lenei, auā na e valaau atu ia te a'u. A ua fai mai o ia, Ou te le i valaau, fo'i ia, inā taoto. Ona alu atu lea o ia ua taoto. Ua toe valaau faalua le alii Samuelu e. Ona tulai lea o Samuelu ua alu atu iā Eli, ua fai atu ai, O a'u lenei, auā na e valaau atu ia te a'u. Ua fai mai o ia, Tā e, ou te le i valaau atu, fo'i ia, inā taoto. Ia o Samuelu e le i oo ina iloa e ia le Alii, e le i faaalia foi ia te ia le afioga a le Alii. Ua toe valaau le Alii iā Samuelu, o le fo'i faatolu lea. Ia ona tulai lea o ia ua alu atu iā Eli ua fai atu, O a'u lenei, auā na e valaau atu ia te a'u. Ia ona iloa ai lea e Eli ua valaau le Alii i le tama. Ona fai mai lea o Eli iā Samuelu, Alu ia, inā taoto. Afai e valaau atu o ia ia te oe, e te fai atu ai, Fetalai maia le Alii e, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Ia ona alu ai lea o Samuelu ua taoto i lona moega. Ua afio mai le Alii ona tu lea ma valaau, pei ona lua'i fai, Samuelu e, Samuelu e. Ia ona tali atu lea o Samuelu, Fetalai maia, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Ia, faamanuia le Atua lau faafofoga, ia, aemaise foi o le faitauina o nisi o ana afioga paia. Tumau ia te ia le viiga nei ma taeao. Ia, ua i ai le manatu e o le a avatu sina folasaga po o sina faataimuaga o le tatou mataupu. Ia, ona tatala atu foi lea o le tatou laina e pei ona masani ai. Ia foi vaiaso ma lea vaiaso, ia, aua foi sou sao, aua le faafofogaaga Samoa ma nisi o lo mafai ona maua mai le tatou polokalame i lenei aso. O le faamoemoe lava ia o le mataupu, ia aoaoina le faalogo, ma faalogo ia aoaoina. Ia aoaoina le faalogo, ma faalogo ia aoaoina. O le soifua aoaoina lava ia o le tagata i le gasologa o le olaga e amata mai lava i le faalogo. E faalogo le fanau i le aoao atu a matua i mea lelei, o i ina o lo o taoto ai manuia mo i latou. E faalogo le tama ma le teine aoga i le faiaoga e poto ai. E faapea foi le taulealea tautua, ona faalogologo i le matai, ia aua sona olaga aoaoina. Ae afai e leaga le faalogo pe sese foi le mea e faalogo i ai, ona leai lea o se aoaoina lelei o le mafaufau. O le upu moni e le tau aoaoina fua le faalogo, aua o tagata uma ua i ai taliga e faalogo ai se i tulou, ia ai se i vagana e logonoa. A o le manatu lava ia o le fai mataupu, e manaomia le aoaoina lelei o le faalogo. E manaomia le aoaoina lelei o le faalogo ina ia iloa ai ituaiga leo eseese, ia aemaise ai o le iloa o le o lo o tautala mai po o le o lo o valaau mai. A lelei ona aoaoina le tatou faalogo, e mautinoa foi, o le a aoaoina i tatou i mea tatou te faalogo i ai. Ma e mafai ona tino mai lea aoaoina lelei e ala i le ola usiusitai i le o lo o valaau mai. E usitai le vaai, e usitai le tautala, e usitai le mafaufau, e usitai le tago atu i mea lelei, ina ua mafai ona aoaoina lelei o le faalogo e faalogo ai. O le tuuina atu o Elekana ma Hana o le tama o Samuelu i le fale o le alii e pei ona manino i le peni a le Tusitala. O le ofoina atu lava lea o lona ola e auauna ai mo le Atua, i aso uma e ola ai. E pei ona tautō ai Hana i le Atua. Ia, a o se auaunaga sa amata mai i le le iloa o se mea, ma le faamoemoe, o le nofo ai i le fale o le Alii, ia fai lena ma fale aoga o le ola aoaoina i mea lelei. E tusa ai ma le molimau a le Tusitala, sa auauna Samuelu i le alii i luma o Eli. Ia, o Eli o le faitaulaga filifilia a le Atua mo Isaraelu uma e tusa ma lana tofiga i le aiga o Arona. Ua lamalama faaiu lana auaunaga i le Atua, ia ona ua faasolo foi ina matua le soifua, a ua matua atu ai ma le ola agasala o Isaraelu. O le amio leaga a lana fanau, faaaogaina ma le tufatufaina ma le lē tatau o le taulaga a tagata ma peiseai e faofaamalosi ma fia pupule i taulaga a tagata. Na lea na inoino ai le nuu ma solomuli ai le ola faitaulaga i le Atua. Ia, ae le i lilo ia mea leaga a le auuso i le Atua. O le lē fautuaina la e Eli e tusa ma amioga lē taupulea a lana fanau. O i ina lea na tupu ai le toasā o le Atua, ma motusia ai lona aiga uma mai ona gafa faaositaulaga. O le vaitau o le avea ai o Faamasino, ia ma taitaitama i le ola faaleagaga o Isaraelu, ma ua i ai Isaraelu i le tulaga o le tamaoaiga i mea leaga, solomuli le olaga tapuai, ma ua aunoa se ola matau i le Atua. Ua manaomia ai se faafouga o le olaga tapuai o Isaraelu. O le valaauina la o Samuelu e le Atua, ia fai ma ona fofoga, momoli lona finagalo i tagata. Lea lava na amata i le feau a le Atua mo Eli, ma lana fanau ma lona aiga uma. Ia aemaise ai, o le toe atiae o le ola faaleagaga o Isaraelu, le ola tapuai ma le ola faitaulaga i le Atua. Ia, ma sa matua iloga suiga fou i le olaga o Isaraelu i lea vaitau i le va o faamasino seia oo ina filifilia le uluai tupu o Isaraelu. Ioe, sa iloga suiga fou ina ua fai Samuelu ma perofeta a le Atua. Aua sa matua faamaoni Samuelu i luma o le Atua i le faatinoga o lona valaauina. A o le faamaoni lena na lalagaina mai ina ua aoaoina le faalogo a Samuelu. O le faalogo i le Atua na aoaoina ai ma atamai ai Samuelu e faia le finagalo o le Atua. O i ina foi le tupuga o le atamai, taitai le nuu ma fafauina se olaga fou ina ia manuia le nuu. Mai ai le le iloa o se mea, sa iloa ai ona aoaoina ia faalogo, ma faalogo ina ia aoaoina. Manino i le tala fai mai na valaau le Atua iā Samuelu, a o moe Samuelu i le malumalu. Ia, o le malumalu o le nofoaga e afio ai le Atua, o le afioaga paia o le Atua. Na mua'i faalogo Samuelu i le siufofoga fetalai mai o le Atua, ia o faatasi ma le Atua i lona afioaga paia. Ia, ae le i iloa e Samuelu lena mea aua ua na o ia o se tamaitiiti. O le le iloa la e Samuelu o le fetalai mai o le Atua, e mafua ona e le i faalogo muamua i ai. E mafua ona e le masani ai. Aua e manino i le molimau a le Tusitala, e le i faaali muamua le Atua iā Samuelu. Se vaega o le fuaiupu e 7 fai mai, e le i oo ina iloa e ia le Alii. E le i faaalia foi ia te ia le afioga a le Alii. Lona uiga, e le i malamalama Samuelu i ia mea. Na ia le iloa ai ona tali atu i le valaau. O le atutolu ona valaau o le Atua iā Samuelu na iloa ai e Eli. E ao lava ona aoaoina le tama, ina ia iloa ona tali atu pe a faalogo i le siufofoga fetalai mai o le Atua. Afai e valaau atu o ia ia te oe, na e fai atu lea i ai, Fetalai maia le Alii e, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Ia, a o le fa o valaau lea na atamai ai Samuelu, lea na ia tali ai, Fetalai maia le Alii e, a o faalogologo atu lau auauna. O le tali a Samuelu, tali a le tagata ua aoaoina ia faalogo i le ua valaau mai. Ia, o le lelei foi lea o le faalogo a Samuelu, lea na poto ai ma atamai ai, ma iloa ai Samuelu le matagofie o le Atua. O le a faamuta i ina se tautalaga, ia, ae o le a valaau atu i le susuga ia Tufu e ta mai se tatou pese. Ia, a maea lea, ia, ona tatala atu loa lea o le laina. Ia, o ai o lo o fia maua sona sao, tatou te fefaasoaai ai i luga o le ea, ia, e maua le avanoa pe a maea lenei pese. O le tatou telefoni na ona faamanatu, 385 2041, 385 2042. 385 2041 ma le 385 2042. Faafetai. Lord. Lelei, o lo o maua pea le avanoa e te faasoa mai ai pe a faapea e fia faaalia sou finagalo i tatou polokalame, pei ona tau faailo atu le tatou mataupu ma le faamoemoe maualuga i le tatou mataupu ma lona autu i lenei taeao, ia aoaoina le faalogo, ia faalogo foi ina ia aoaoina. Ia, ou te manatu e ua fai si tele o le mau leo eseese lea ua faafofoga ma tatou faalogologo i ai i lea taimi ma lea taimi. Ia, o lona uiga, ia, o se mataupu taua foi lele e aoaoina le tatou faalogo ina ia mafai ai ona tatou fetuutuunai ia ituaiga leo eseese e pei ona tatou faalogoina i le aso ma le aso. Ia, toe faaopoopo atu se tala, a o lea ua i ai le valaau i luga o le tatou laina, o le tina ia Tuaina. Ia, Tuaina, ua maua lou avanoa. Faafetai lava i lau susuga. Malo le soifua. Ia, malo foi le soifua, tatou tau foi faamalo lava. Ia, faamalo lava, faafetai, matagofie lenei aso. Ia, Faafetai. Fai foi sina manatu puupuu i le tatou manaia le tatala maiga e foi e lau susuga le tatou mataupu. Faafetai. Ia, ua peiseai lava o le autu o le mataupu, o le faalogo. Ia lelei le faalogo, a. Ia la. O le faalogo. Ia, se i fai la sina tala. Peiseai ou te manatu a, o i na toe susue mai ai le tulaga lea i le toe faaaogaina o perofeta Isaraelu, a. Malie la. Ona o Samuelu. Ia o se tala malamalama lava Samuelu pei ona tatalo Hana. Ia, o lea ua ave ai la Samuelu. Pei lava la ona faatauaina le faalogo. E moi ai lau susuga aua o lea e taua i le tusi, e le i iloa Samuelu Ieova, le Atua. Na te le iloa. Ia peitai, ia ua valaau ia le Atua ina ua ave o ia ua faataunuu lava le tautoga a le tina o Hana sa ia tatalo ai e naunau i sana tama ae foaina atu ia te ia. Na faataunuuina lava le manaoga o le tina. Ia lea ua la faaaogaina tele Samuelu. Ua faaaoga Samuelu, pei lava ona tatou iloa le tala i le aiga o Eli. Ia pei lava ona faamatala mai e lau susuga. Ia o le autu lea na auina ai, pei ona i ai le autu o le tatou mataupu i luga i mataupu ia Tusi Faatusilima, ua faaali mai e Ieova ia Samuelu lona toasa i le aiga o Eli. Malie la. Pei o le aiga o Eli o le mafuaaga lea. Ia lea ta e faalogo atu lava e moi lelei a faatolu lava ona valaau le Atua ia Samuelu. Ia, o le faatolu foi lea o lona alu ia Eli. Pei la o le faatolu, lea na lagona ai loa e Eli ma malamalama, ua valaau le Atua ia Samuelu. Ia, o i ina la lea na faataunuu ai loa le mea lea na manatu ai le Atua e faaali ia Samuelu lona toasa i le aiga o Eli. Ia, sa talanoa la Eli ia Samuelu, aua lava ne i ona nanaina se mea e tasi na fetalai mai ai le Atua ia te ia. Ia pei lava ona tatou iloa, aua ua i ai le taua faapea, o le pagota ua i ai i le fanau a Eli, ae na te le mafai ona vaoia. Pei ona tatou malamalama i le tala ia Hofeni ma Fineaso i le faiga o taulaga. Ia, o le mea lena pei ua tupu ai le le manuia i le nuu. Ua tele le sese o tama, lana fanau, ia ae le mafai ona taofia e le toeaina. E moi, la sa talanoa i ai le toeaina, a. Fai mai le tala a se toeaina ia i Tamasole, ou te faalogo i tala i le mea ua lua le faia ua le tusa. Pei ona taua i le tatou tusi, ia, ne i faamatala umi a o sina aoaoga la ia te au lava ia, ia te au lava toatasi ma lau mafaufauga i le tatou mataupu. O le faalogo, o le faalogo, o le matuai se mea sili ona aoga. Ia, e muamua lava ona ou tala, ona ou faamatalaina le tala lea ia i le mea foi na auina ai ia Saulo e alu e faaumatia Amaleka. A, ae te i mo le faaumatia, ia na tautala ai foi le Samuelu, e sili lea le faalogo i le taulaga, a. Sili le usitai i le gao mamoe poa, e sili faalogo i le taulaga. Ia o le isi foi la tulaga pei ona faaali foi i Ekalesia e fitu i le faaaliga, a, na ona faaali foi ai o le faalogo e sili, o lea ua i ai taliga, ina faalogo maia o ia i le mea o fetalai mai ai le agaga i Ekalesia. Pei o le faalogo a, a. Ia o matau foi i le tala lea ia Tanielu, mo le faalogo, pei o le faalogo. Na na anapogi Samuelu i Vaesu 3. Ia na auina mai ai foi la lea o le agelu, a, ia Kapelielu. Lea e taua mai i le i le i le i le tusi lena a Tanielu. A o tautala ia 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 Tanielu i le i le tulaga i le Atua i le agasala a le nuu. Ia, ae pai mai foi ta ia Mikaele fai mai, ia ua ou sau, ua ou sau e aoao ia te oe ia e poto ai, a. Malie lava. Na, e aoao ia te oe ia e poto ai. Pei la o le tulaga pei ona e saunoa ma e fetalai mai o faiaoga e aoaoina tamaiti, ia o matua e aoaoina fanau. Aua e leai lava se matua e le aoao sana fanau. A le avea foi tamaiti i aoga, ia e leai se isi e poto. Ia, peiseai la o le autu lea o le faalogo. A lelei le ta faalogo, ia ua lelei foi mea uma. A leaga le ta faalogo, ia ua leai se mea e lelei. Moni lava. Pei lava ona tatou faalogo i alii tala i si toeaina o Eli. Ia, ona auina se tagata o le Atua ia Eli. E leai lava se tagata e oo lona aiga i le toeaina. Ah, Malie lava. Ona o le lē faalogo. O le lē faalogo o Eli, ua ua tagata matua, ia a ua faigata foi lana fanau, ua latou le usitai ma mafaufau i le Atua lea e auauna ai ma faitaulaga i latou i le Atua. Ia e faapena foi la Isaraelu, pei lava ona talanoaina i le au fa i le au perofeta tulaga ia Isaraelu, ua matuai mafatia Isaraelu na ua liliu ese ma le Atua. Ua le toe faalogo i le Atua. Malie O lea la e tautala ai la ia Tanielu i le tusi lena le mataupu lena e e 8 ea po o le 9 o le Tanielu. Tautala ai Tanielu i le i le anapogi na tautala ai le Atua i le agasala i le nuu ua ala ai ona faapea. Ua le faalogo i le Atua ona aoao mai latou ma aumai ai latou mai Aikupito, ua le faalogo. Ia e faapena foi la le le tatou i ai i lenei lalolagi o lo o tatou i ai. I latou nei, o outou na, peiseai o outou na o faifeau, o misionare, tou te molimoli oo maia le upu a le Afioga a le Atua i le lafu mamoe. Ona ona faalogo lea. Ae afai e aumai ae le faalogo, ia e leai se mea aoga. Ae ae a aumai ae faalogo, ia na, e sili lena, ma ia sili le faalogo i le taulaga. Na, Malie lava. Faatusatusa la le tulaga lea o taulaga, a lea e fai mai e sili ai lou faalogo. Ioe, pei lava o le mea o lea e faamamafaina i lau tautalaga o le faalogo. So o se mea lava, so o se mea lava tatou te faia i lenei olaga, e oo foi i le upu a le Atua e folafola mai i a outou auauna po o mea lea matou te tapuai ai matou, ia lelei le ta faalogo ma fai. Malie lava. A, ia fai, ae aua ne i ota, aua ne i ota tuua le aoaoga, pei lava la ona faaaogaina loa e le Atua Samuelu, ia lea, pei la o Samuelu na ia faaauina lava ia, ia Saulo muamua lea, taua o le tupu muamua lea o Isaraelu. O Saulo, o, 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 foi o ai, o, o Samuelu lava lea na, na ia faauu muamua ia. Malie lava. A o Samuelu la, sa faa, sa faalogo Samuelu e faalogo i lona i ona taliga, a. O i ina sa talanoa atu e eseese lava valaauina. O taliga o Samuelu, sa tuutaliga atu i le Atua i mea e na te faia i le aiga lea o Eli. Ia, peiseai la o si ou manatu lea. Faafetai. Laitiiti lava e tuuina atu leaga o lea foi e toatele nisi o lo o vili mai, ae pei o le faalogo lea na faamamafa mai e lau susuga. Ia lea foi la pei ua ou talanoa atu ai, ia, ia manuia lava lau susuga ma Faafetai. faletua ma le nofo alo aua galuega o lo o outou faafeagai ai le logologo puli mai o ia i matou le lafu mamoe, ia matou salamo ma ia lagona ia tasi le tapuaiga i le Atua le Tama. Faafetai. Ia, ia manuia lava lau susuga. Ia, e momoli atu foi faamanuiaga tuaina, faafetai lou sao i lenei aso. O le, lea ua i ai le isi tatou valaau o le tina ia Lagi, Ia, E faatalofa atu i lau susuga le faafeagaiga i lenei itula. Ia, soifua manuia. Ia, faapena foi soifua ma le lagi e mama. Ia, e fia fai-atu foi sina au faasoa faa i le tatou mataupu na folasia i le mata i le matagofie ma le o le faalogo a. Aua a le lelei le faalogo, e le mafai foi ona lelei ona momoli le feau lea na aumai le Atua iā iā Samuelu. O le faalogo a ia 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 lelei. E pei la ona fetalai le Atua iā Samuelu, a o itiiti Samuelu e pei foi ona folasia e lau susuga. Taimi foi ua valavala le Afioga a le Atua e le i i lena taimi e le i le i faailoa soo a. Ia lea la na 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 valaau faatolu ai loa ia le ia le Atua iā Samuelu, a o laitiiti ma na le tele iloaina. Ia na iloa loa le Eli, ia ua valaau le Atua iā Samuelu, tau loa la na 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 ta'u loa iā Samuelu ia le mea e tatau ona fai a. E alu e e pei loa la na aumai loa le feau e le Atua iā Samuelu, e alu e ta'u iā Eli ia le le mea e tusa ona ona faia. Lea e fai mai ai le fuaiupu lea 11, mai ona fetalai mai lea o Ieova iā Samuelu, Faauta, o le a ou faia se mea iā Isaraelu, e taitasi uma o e faalogologo ai, ma taʻalili ai ona taliga uma e lua a, le faapea e tasi taliga e lua taliga le fai mai ai ia, ia le Afioga a le Atua, o le a faalogo, o le mea e le i faalogologo muamua ai, lea la la tauina loa e, e le Atua iā Samuelu, e alu e tau iā Eli e tusa ma, ma le, ma le mea o lo o ola ai ia, ia, ia Eli ma lana fanau. Auā e, e, e matuā leaga tele ia le mea o lo o i ai ia le fanau a Eli ua tusa o lea ua aumai le agasala i totonu o Isaraelu. O le mafuaaga foi lena ua, ua alu ese ai le Atua ma, ma, ma Eli, ona o lana fanau ua matuā faia le agasala a. Ae na fa mai, fa mai e le faamagaloina le agasala a le aiga, le, le pagotā o le aiga o Eli i se taulaga, po o se mea foaifuaina mai e faavavau. Lona uiga ua matuā leai lava se mea po o se taulaga, po o le a lava se mea e toe fai e Eli ma lona aiga, e le toe taliaina e le Atua ua matuā leaga lava ia le, ia le amio a Eli ma lana fanau i, i le, i le, i le vaavaai mai a, a le silafaga a le Atua a. Ina ua uma lana ta'u le feau i, iā Samuelu, ae alu atu foi la Samuelu, pei ua, ua tau, ua tau le taua le, le, le feau pe ua fefe. Ae na fai mai ia Eli, aua ne i e nanaina se mea e tasi ia te a'u, a, i upu uma lava na fetalai atu ai le Atua iā Samuelu, e tatau lana tau. Ina ua ta'u uma loa la le feau na, na fetalai mai le Atua iā, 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 iā Eli. Ia o inā la na iloa ai loa e Eli, ua pei ua, ua silasila mai le Atua iā Eli, pe ua sili lona alofa i lana fanau ona o le ua le matuā faatonu le fanau le mea e tatau ona fai, ae ua na o le fai atu a soia le faia a. Pei o le mea lena ua, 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 ua tupu tele ai le agasala i totonu o Isaraelu, e sao ai foi lau, lau saunoaga, pe ua aumai ai ia lena taimi ia le agasala ua fulitua Isaraelu le Atua, ma o ese mai ai le Atua, lea la na auina mai ai loa le feau iā Samuelu a o itiiti, e alu e ta'u le a iā Eli ma lona aiga. Ua oo lavalava la i, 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 i tagata o le aiga o Eli, ua aveeseina uma ia le mamalu sa iā latou, ona o le tagata e toatasi. O si au faasoa atu na i lenei taeao, faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le mataupu. I le suafa o Iesu, Amene. Ia, faafetai tele lava Lagi, e tusa ai foi ma lou sao i lenei taeao. O Susuga ia Falani, Falani, ia, lea ua maua lou avanoa. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga. Talofa atu foi. Le paia i le mamalu o le aufaigaluega i le laumua. Ia, faafetai i le mataupu pei ona faaalia i aoaoina, faalogo, o le faalogo foi i aoaoina, a, pei ona e saunoa. Ia, e le masani le faalogo a Samuelu i le pei ona ia faalogoina o lo o valaau i lona igoa. E pei lava o tatou malamalama foi i le tusi, o lea na ia savali ai ma fesiligia Eli, pe sa ia valaau ia te ia. Sa tali manino Eli, leai. Ae ua silafia e Eli, o le Atua sa valaau mo Samuelu. Malie la. Ou te manatu, o se faleaoga lelei sa aoaoina ai Samueli ma auauna ai, e ala i le auauna a le Atua o Eli. O le ala lea sa faatonu ai e Eli, a toe valaau lou igoa, ona tali lea, fetalai maia le Alii e, o lo o faalogologo atu lau auauna. Pei ona saunoa lau susuga i le faafeagaiga ia aoaoina le faalogo, po o le faalogo foi ia aoaoina. O le faatauaina lea nei vaega o tatou tino e maua ai e o tatou, e tatou leo eseese. Tele foi nisi leo ua toeitiiti lava tai tutusa lea ma musumusuga lelei. Atoa foi ma nisi foi musumusuga e le lelei. E toeitiiti lava tutusa lelei ia nei leo. Ae afai ua masani la tatou faalogo i musumusuga lelei, o le leo sili lea e tatau ona tatou faalogo i ai. Si leo itiiti ma le faatauvaa, o le leo lea e tatau ona faalogo i ai. A o le leo e leo tele, ia, e le tatau ona faalogo i ai. Se tasi e auauna ma le faamaoni i lona matai, e tasi lava lana faalogo i le valaau a lona matai ona silafia le o lona matai o lo o valaau ia te ia. Ae e tatau ona atinae la tatou faalogo e ala i le tautua i le Atua ma tausi ana poloaiga. O se vaega taua lea lenei olaga o lo o tatou ola i luga o le fogaeleele, tatou te sauniuni ai i le tatou taimi mulimuli, ta faatauaina le tatou faalogo i le musumusuga lelei, ae le o le musumusuga e le lelei. Ma lou faaaloalo lava leaga e toatele foi nisi o lo o faatali mo le tatou laina, ae Faafetai. Faafetai tele lava mo lou avanoa, manuia lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai. Ia, momoli atu foi le agaga faafetai i lau susuga Falani. Faafetai i lou sao taua i lenei aso ma le tatou mataupu. Ia, o le susuga ia Iulai, Iulai o lea ua maua lou avanoa. Iulai, ia, saunoa mai. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. Ia, Tusa malo le foi o le soifua. mataupu ua tofaina e lau susuga i lenei taeao. Ia, talofa atu foi Ia, i lau o le a susuga avatu Iulai. pea se manatu ia ae faatatau i le tatou mataupu, ona e faatatau lava lenei mataupu foi ia te au lava ia. Ona o le uiga o le mataupu o lo o faapea mai, ona valaau lea o Ieova ia Samuelu. Pei lava ona faaalia e lau susuga le polokalame atoa o le mataupu ma le manatu i le aoaoina o le faalogo. Ia, o le o le faalogo, o le toeaina nei foi e faalelelei le faalogo. E le 100% le faalogo. Ae ui lea, o lo o taumafai lava i se lagona e lagona ai. Ona ou vaavaai lea i le tatou mataupu, o faapea, ona valaau lea o Ieova ia Samuelu. Ia, ona alu lea o Samuelu ia Eli. Ae fai mai Eli, e leai, e le i valaau atu. Ua ou vaavaai i lenei tala ma le uiga o lona manatu e faaaoga ia te au. O lo o valaau le Atua ia i tatou i le aunoa i aso uma o lo tatou ola. E oo i lenei itula ma taimi uma lava o le aso, e valaau lava le Atua ia te i tatou i taimi uma. Ae i le faaiuga o le mataupu, ua afio mai Ieova ona tu lea ma valaau. Fai mai lea o le tali a Samuelu, na fetalai mai auā o lo o faalogologo atu lau auauna. O le a se lagona taua i le tatou faalogo i le Atua ma lona finagalo paia e ala i ana Afioga Paia. Auā o lo o faalogologo atu lau auauna, faapea foi o tatou lagona e ala i le faasoasoani mai o le Agaga Paia, faailoa mai le silisili ese ma le matautia o le Atua ia i tatou, i ala tatou te ui ma savavali ai i lea aso ma le aso e foaina mai e le Atua. Moni la. Auā o lo o tatou faalogologo e pei ona e taua, le taua o le aoaoina o le faalogo. O le aoaoina foi o le tatou faalogo i le Afioga Paia a le Atua, e mafai ai ona foia o tatou faafitauli ma mea e feagai ma i tatou i le tele o taimi. Auā o le taiala lea o mea uma o lo o feagai ma i tatou i le ola nei. O le tatou faalogologo lea, ia lelei le tatou faalogologo ma le vaai i le Atua e tusa o ana Afioga Paia. Ina ia tatou maua pea le ola saoloto ma le ola fiafia e tatou te usiusitai ai i le Atua, e tusa o lona finagalo paia. Malie lava. I le tele lava o vaega o tala ma mataupu o lo o faamaumauina, e pei lava o le tele o vaega o o se o se faamatalaga e e sa ou manatu e tuuina atu, ae ui lea, o le a le faaaogaina mo le taimi nei, ona o le mataupu o le taua o le mataupu ua e faia. Afai ua valaau le Atua iā Samuelu, ua faapea foi le valaau o le Atua iā i tatou i lea aso ma lea aso. Ae tatou faalogologo, ae tatou tali le tali na tali ai Samuelu pei ona faaiuina le tatou mataupu ua afio mai Ieova ona tu lea ma valaau. O lo o faapea foi ia te i tatou. Ona tatou faapea atu lea i le tali a Samuelu, auā o lo o faalogologo atu lau auauna. Ia tatou faia lona finagalo paia, tatou usiusitai i ana afioga, e pei ona tatou faalogologo ma aoaoina e ala i lana afioga paia. O lau fesoasoani atu lea i lenei taeao, o se aoga lea mo au, ou te vaavaai pea fale, le agaga e uiga i le finagalo paia o le Atua, faatonu ai mea uma ou te faia ina ia manuia mea tatou te faia ae viia ai lo tatou Atua. Ia soifua ma ia manuia toe taimi o lenei aso. Ia, soifua foi ma ia manuia Iulai, faafetai mo lou sao. Ia, tuuina atu le avanoa i le tina ia Luisa. Luisa, ia lea ua maua lou avanoa. Ia, faatalofa atu i lau susuga. Ia, si ou alofa, talofa lava. Mai foi le mataupu lenei taeao. Ia, ou te talitonu, o lo o valaau lava le Atua ia i tatou i aso uma lava. Moni a. A o tatou ola i luga o le fogaeleele ua saunia mo i tatou, lana fanau. Ia, o lea valaau, ia tatou talia. A tele taimi e aumai e le Atua valaau, e i ai foi taimi e le talia i tatou. E, o, ia te au lava ia i lou au olaga, tele foi taimi e valaau le Atua ia te au. E le mafai ona ou faagaloa lea valaau, e tatau ona ou faataunuuina. Afai pe, pe se tala faatusa, afai e valaau le Atua, ou te, o le a i ai se tasi o le a send mai i se fesoasoani. Afai e $5 le tupe o ia te au, ia ou ave. E i ai le vavega e mai e le Atua, so o se taimi. A o le a lava le valaau e valaau ia, maise lava o le, o le fesoasoani o le tasi i le tasi. O le valaau sili lava lea na taua i le Atua, e mafai ona tatou talia ma le fiafia, auā tatou te faamoemoe i le Atua ma Lona alofa tunoa ia i tatou. Po o fea lava e sau ai le valaau, ia faataunuu ma le fiafia. Aua ne i tatou faataunuua ia faapea, ia toe taui mai lo tatou alofa i lea tagata. Auā o lo o tatou tatalo pea i le Atua ma faapea, ia foai mai mea e share atu ai lona alofa. O lea la alofa, e mai ai le Atua tofotofoga, po o tatou tumau pea ia te ia. Ona valaau lea o ia ia i tatou i lea aso ma lea aso, ina ia faataunuu, po o taunuu manuia ma tatou faalogo i lana afioga. Ia o si ou manatu laitiiti lea, tau ina ia faamatalatala, ia tatou faataua lava le faalogo. Faalogo i matua le fanau, faalogo foi i tatou uma le fanau a le Atua i lo tatou Tama i le lagi. Ia aua ne i faaita i le tasi le tasi, ia tatou maua le nofo fealofani, le felagolagomai ma le fealolofa. Faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le faletua, ua alo ma le ekalesia, faapea foi ia le susuga ia Tufue. Faamanuia le Atua i galuega uma. Faafetai lava mo le avanoa. Faafetai tele lava i te oe le tina Luisa, faafetai mo lou sao taua tatou mataupu i lenei taeao. Ia, o le a mavae foi se i tuu atu le avanoa i se tatou pese, ia ona faaauau ai lea o valaau mai. Ia, Folesi, ia, lea ua maua lou avanoa. Ia, faatalofa atu lava i lau susuga. Ia. Faafeagaiga i lenei taeao, faatalofa atu foi i le faafofogaaga Samoa. Ia, e fia avatu foi se se faasoa laitiiti e tusa ma le tatou mataupu, faatauaina le le faalogo, a, pe aoaoina le faalogo. Ia, o le valaau a le Atua ia Samuelu i le taimi e pei ona tatou malamalama foi i le Tusi Paia ma le tala lea. Na valaau le Atua ia Samuelu ae le malamalama Samuelu, e le o iloa e Samuelu o le Atua lea ua valaau. Malie la. Talu ai la ona e ese le leo, o le leo e o Eli lea na faalogo ai Samuelu. Valaau le valaau o le, le Atua ia Samuelu, au faaaogaina e le Atua le leo o lana auauna e valaau ai ia Samuelu ma lona valaauina. Pe faatolu ona na alu atu Samuelu ma fai atu ia Eli, Na ou faalogo lava o oe lea na e valaau. Fai mai Eli, Leai, te le i valaau. Alu taoto, ia toe faalogo Samuelu faalua. O le leo lava o Eli, sau atu e valaau foi i le auauna. Lea, o oe lava, o lou leo lava lea na ou faalogo na e valaau lava ia te au. O le, o le uiga la o le faamatalaga, i pei la o le autu na aumai e lau susuga, ia aoaoina le faalogo. Na faaaogaina foi e le Atua ia leo o mea o natura pei ona i le i le ina ua faailoa ia Ioane a i le faatusa faaaliga. Faalogo ai Ioane i le leo o le Atua ua valaau ia te ia ae fai mai e pei o le taalili o vai tele, e vai tele taalili o le leo o le Atua. Pe ua faalogo ai o ia ae le gata i lea, ua faatusa foi Ioane fai mai pei o le taalili o le faitetili tetele, le faalogo i le leo o le Atua. Eseese ia le valaau a le Atua i tagata, eseese foi le, le leo o le Atua e faaali ai i lea tagata ma lea tagata. A o lafi foi Elia i totonu o le, o le ana foi lea o Horepa i le taimi lea na sola ai mai ia Isabela. O lo o lafi ai i ina ia le auauna a le Atua. Toa uma ana fasiotia ia perofeta Paala e 400. Toatasi ia na tu ai i luma o le Atua ae fasiotia uma e ia perofeta e 400. Ae uma ane, ae toe sola i le fafine e toatasi. Na lafi lea i ina i lalo o le ana, ae fai mai le Atua ia Elia, Elia, o le a lau mea na e fai i ina? A o le leo la na faalogo ai Elia i le taimi lea, si tama'i leo itiiti lava. A lona uiga, o le mataupu lea ua aumai lau susuga, e tatau i so o se tagata kerisiano ia aoaoina lana faalogo i le leo o le Atua. Malie lava. Pei ona tatou i ai nei ona po ua tele mau leo eseese, faaseseina ai tatou kerisiano, taitaiseseina ai tatou. A ia iloa lelei e le kerisiano, ia mautinoa lelei e le kerisiano le leo o le Atua e tatau ona faalogo i ai. Po o le a le eseese o tagata, o auauna a le Atua, faaaoga foi e le Atua tagata lotu ma so o se tagata lava e paia o lo o ola faapaiaina mo le Atua, faaaogaina e le Atua ana fanau ma ana auauna, auala mai ai lana feau i so o se tagata ma lea tagata. A o tagata kerisiano ma tatou uma, ia aoaoina lelei le tatou faalogo ina ia tatou iloa lelei le leo mai le Atua ma le leo mai tagata taufaasese o lenei lalolagi. O se fesoasoani atu lea e tusa ma le tatou mataupu, tatou mataupu lenei taeao i le Suafa o Iesu. Amene. Malo, faafetai Folesi, faafetai i lou finagalo faasoa mai, ia e fesoasoani ai foi i le tatou mataupu. Ia, o lea ua i ai le tina ia Seine, Seine, ia ua maua lou avanoa. Ia, faafetai tele lava mo le avanoa. Ia faafetai lava i lau susuga. Ia. I lau susuga le faafeagaiga mo le avanoa tuu mai. Faafetai, soifua manuia foi ia te oe le tina. Ia, o lena ave le uma ia loma tua na talanoa. Ai, o na ua i ai oe i luga o le laina. Ia lelei, faafetai lava. Ia, tautino lava le solo tamaloa pei o lea upu ma le umi e fua o le faalogo i lea mea ma lea mea. Ae tautino lava, ia ae faafetai mo le avanoa i lau susuga faafeagaiga. Tai. Saunoa mai. E faapea la se manatu i le ava ma le faaaloalo ou te faapea atu ai, o le matagofie o le saunoaga, aemaise o le amataga mai lava o le sauniga, ua touch my heart lava le mea, le lagona lea ua i ai le faalogo i lenei taimi. Faafetai. Ae ou te faafetai tele lava i lenei mata, i lenei mataupu po o lenei polokalame, aua e leai ni mea faapea i Welling i Aukilani. O le i leva ona ou taunuu mai nei Wellington, lea faatoa 2 vaiaso, ae sau loa le polokalame lea le moli o le ava. Ae taua pea lava ia te ita i aso a ia a talu ese atu mai Wellington. Yeah, welcome to Wellington. Yeah, thank you. Le la te faapea atu ai lau susuga, so ana te le i faalogo i lou suafa i le taimi le amataga, a lea, ese le matagofie. O suli vaai o Keriso, lea lava ua outou saunoa i luga o le ea. Ma loo manatu faapea, oka, e paia, e paia mea uma pe a faalogo i tou siuleo, ua o suli vaaia outou Keriso. E le tau faamalamalamaina la aua o le Tusi Paia ia na faitau mai ai ia tatou, aemaise lava le aualii o Samuelu, ia, tama o Elia, o Eli, ioe. Le tau natia la amio a le fanau na tama o Eli. Ia, le a tuu i ai e le Atua le iuga o le leaga o le auauna ma le le faamaoni. Na pau ai e faa-Isaraelu ua le o i latou auala i le faamaoni i le Atua, a ua saili i mea i le lalolagi, e leai se aoga. O faapea atu ai lea mo lou faatatauina o lou polokalame, e aoga mo le toagai i luma, ua latalata mai le iuga. Pau lava le mea e maua e tatou, faatuatua, talitonu o Iesu Keriso o lo tatou Alii, lo tatou Faaola. Lea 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 la a oo mai nei i le masina lea la sau nei. A ia faalogo ma lagona upu o tou folafolaina, ina ia savavali ai ma le matatau i le Atua. Ae le na ona faalogo, faalogo faafoi i Falesaio ma Tusi Upu. Sa faapea atu Iesu, ana faapea o tou lagona, e leai ma se tou faasagatau mai ia, ia, ia Iesu. O le upu moni la lea o te faapea atu ai, faafetai, faafetai le faamanatu, faamanatu. Leaga o Samoa, e leai se eseesega ma Isaraelu. O le mea la e tupu ia Samoa, e afea le o lagona faalelevale, aemaise lava totonu o Ekalesia, e le faamaoni tagata i latou tiute. Faafetai mo le mataupu. O Samuelu, e le i taitai oo se valaauina o Samuelu, ae na aumai e le Atua e auala e o ai tatou le fanau o le Atua i, aemaise Samoa. Ia tamai lagona vaivai a lea, tatou lagona ma fai loa. Ua latalata mai le iuga o le atunuu o Samoa ma le lalolagi atoa. Vaavaai i mea ua tutupu. Viia le Atua, ona o, ona o lona suafa ua faaloa mai nei. Amene. Ia, malo. Ia, momoli atu le agaga faafetai. Te oe le faletua po o e foi le tinā seine. Ia, e tusa ai foi ma lou sao i lenei i lenei foi aso ma le tatou polokalame masani o le moli o le ava. Ia, matou te faatalofa atu foi. Tusa ai foi ma lou susu mai ma tatou mafuta ai totonu o le laumua. Ia, e, ona o lea e le o toe mamao ae maea foi le tatou taimi faatulagaina i lenei i lenei aso, ia, ae manatu, ia, leai o lea ua sasaa le tofa ma faasoa foi so outou finagalo e tusa ai ma le tatou mataupu. E momoli atu ai le agaga faafetai tele lava i e na maua avanoa e valaau mai ma faasoa mai. E manatu a tatou faitauina mai lava le Kenese seia oo i le Faaaliga ma i latou na valaauina e le Atua aua le folafolaina o lona finagalo ma talai le talalelei. Ia, e tasi lava se itu o lo o tatou maitauina, ia, o le lelei o le faalogo ia foi auauna. Ia, mai lava iā Mose seia oo atu foi i le feagaiga fou iā i latou, manatu foi iā Peteru, ia, o se tagata e, e poto i le gataifale, ia, o le tala ua masani fai mai ua alu le po o fai le faiva o le taulealea, ia e leai se i'a. Ia, ae po o le a le le lavā ae na valaau lava le Atua. Ia, a o ina o lo o afifi ai le lelei o le faalogo. Lelei o le faalogo ma lona lagonaina, ia, o le Atua lea ua valaau ia te ia. Ia, e toe lafo le upega. Ia, lea lava sa tali, ia, e tele i'a na maua ai. Ia, o se maitau lena i le au i le au perofeta ia ma le aufaigaluega na valaau ma totofi e lo tatou Alii aua le feau ma le tiute e pei ona galulue ai. A o le taua o lenei mataupu, ia e pei ua aumai foi lele tatou te tomanatu i ai, ia ona ua tele le mau leo eseese lea ua tumu ai la tatou faalogologo. ma ua tauau ina le lagona atu ai le siufofoga tauvalaau o le Atua mo oe ma a'u. Ia, aua ne i galo Samoa, ia, so o se tasi lava, so o se aiga, so o se tagata, so o se faalapotopotoga ma so o se ekalesia e atamamai e faalologo i le Atua. Ia, o i ina foi o lo o i ai le maopoopo ma le sologa manuia o ana galuega fai. Ia, le ala foi lea o lo o tatou matauina ai o le tele lava o saunoaga a lo tatou Alii Faaola. Ia, a uma ona aoao atu ona faapea ane lea o nai ana upu, o le ua i ai taliga e faalogo ai, inā faalogo mai o ia. Silafia lelei a Iesu o le toatele o i latou o lo o taumulimuli ma faafofoga i ana aoaoga. Ia, o lo o i ai o latou taliga se i tulou. Peitai, a lelei ona aoaoina le faalogo, a lelei foi ona faalogo ina ia aoaoina, faigofie lea ona lagonaina le uiga moni o saunoaga ma fetalaiga a lo tatou Alii. Ia, a o ni saunoaga ma ni fetalaiga o lo o afifi ai mea lelei mo le tagata. Ia, tainane o saunoaga ma fetalaiga o lo o faailoa mai ai manuia le mavae mo oe ma a'u le tagata faatuatua. Ia, Samoa ma le au faafofoga i lenei aso. Ia, manatu o lea ua tatou aga atu i le uluai vaiaso, le vaitau o le Ativeni. Ia, o le vaitau o le ola tapenapena ma le soifua sauniuni. Ia, aua foi le liutino tagata o le Atua e ala i le pepe o le Kerisimasi. Ia, aemaise ai o se vaitau e toe tau tomanatu ai le Ekalesia i le Atua. Ia, ma lona afio mai e ala iā Iesu Keriso i le taimi ua tuanai, taimi nei ma le taimi o lo o lumanai. Ia, o se vaitau tatou te faalogoina ai le tele o ituaiga leo eseese. Ia, o le alaga lava ia o le failauga, ia aoaoina le faalogo, ma faalogo ia aoaoina. O le a le uiga? Ia faalologo i le faalogo a le tagata poto. A o le faalogo e iloa ai ona fetuutuunai le mea e lelei ma le mea e le lelei. Ia, aemaise ai o le faalogo tatou te iloa ai ma lagonaina ai le fetalai mai o le Atua e ala i Lona Agaga Paia. Ia, e tau faatonu folauina ai la tatou malaga faale-faatuatua. Samoa, ia, tatou alo atu mo le Kerisimasi ma le tausaga fou, o toe upu a le auauna. Ia manuia le sauniuni atu i le Kerisimasi. Ia tatou maua se tausaga fou fiafia. O le a tatou tatalo. O le Atua silisili ese, o lau afio lava o le na faia o mea uma. O lau afio foi o le na totofi ia i matou. Matou momoli le agaga o le faafetai ona o nei avanoa taua. O avanoa e seasea ona matou maua. Matou te faasoa ai i lou finagalo. Faafofoga Samoa ma matou faalogologo. Ia a o fefaasoaai ou lava tagata. Faafetai ona o nei avanoa lelei, aemaise ia o lenei ava la leo ua mafai ona faaavanoaina ma faapolokalameina lenei taimi. Ia, matou te fefaasoaai ai au Afioga Paia. Ia, faamanuia Samoa, o e o lo o mafai ona faafofoga mai. Faamanuia i nai o matou tamā ma tinā matutua. Ia, aemaise foi o alo ma nai fanau i le feagai ai o i latou ma aoaoga aemaise ia o suega tau faaiu o lenei tausaga. Ia i ai manuia le mavae o oe lo matou tamā. I ai fuafuaga o lenei vaiaso a le tagata lava ia, aemaise ia o le i ai i totonu o fale faigaluega, ia maua le malosi faafouina. Liligi le poto ma le atamai ia matou fanau, ia aua taua o mafaufauga e pei ona feagai ma i latou i totonu o aoaoga. Tatalo foi ia i latou o lo o uia ala televavave, i luga o le auala, i luga o le ea, o luga foi o le sami. Ia taialaina lo latou soifua e lau afio. Matou tatalo fesoasoani i la matou mataupu, pei ona matou faasoa ai lenei aso, e leai so matou atoatoa. Ia o lau afio matou te atoa ai. Ia tatalaina o matou taliga, ma ia atoatoa la matou faalogo. Ia, matou te faalogo ai i le musumusuga a lou agaga i lea aso ma lea aso. Faailoa pea ia i matou mea lelei, a o mea o lo o i ai lo matou ola ma le ola atalii. Ia fesoasoani mai le Atua, toe taimi o lo o totoe o le leitio faasalalau. Ma ia i ai au faamanuiaga i le, i le Alii Pule, ia aemaise foi o le aufaigaluega. Maua lo latou tofa, ia auā le faasoaina o mataupu i lea aso ma lea aso. Tumau maia le manuia o oe le Atua le Tama. Le alofa mutimuti vale o Iesu Keriso, mafutaina pea i matou ma lou Agaga Paia nei seia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. E le o faamuamuaina Māori, tagata Pasefika faapea ma tupulaga pe a oo i avanoa e maua ai le fesoasoani mo le soifua maloloina o le mafaufau, pei ona faailoa i se ripoti fou e ui ua manino i ni mau lo latou mo'omiaina o se isi lagolago i luga atu. Na taua i le ripoti a le Komisi mo le Soifua Maloloina o le Mafaufau ma le Ola Laulelei, e toaitiiti lava tagata o lo o mafai ona maua auaunaga muamua mo le tausiga o le soifua maloloina o le mafaufau, ma e le o o tutusa foi le faatupega o ia auaunaga ma tupe o lo o ave i isi auaunaga o le soifua maloloina o le mafaufau. E na o le 29% o Māori ia e maua le avanoa i auaunaga faapitoa latou te faaaogaina auaunaga Māori, ae ua faaopoopoina lava le lē talia po o le lē maua ni avanoa o tupulaga talavou mo fomai faapitoa pe a faatonuina e vaai ia auaunaga. Ua faaalia i faamaumauga a lea ripoti le pito maualuga o le aofa'i o e maliliu e mafua mai le pule i le ola i alii Māori ua tai 25 i le 44 tausaga le matutua. Ua matauina foi le tele o avanoa e taofia ai Māori ma tagata Pasefika i potu faaesea, faapea le faatuputupulaia pea o le tuu o tupulaga talavou i fale e tausia ai gasegase matutua o lo o taofia i totonu o falemai, ma e ono tulai mai ai ni tulaga lamatia o lo latou saogalemu. E lata i le 10% ua faaitiitia ai le numera o tagata e faasala i le ave taavale ona talu mai le silia ma le 9 tausaga ua tuanai, aemaise lava i tupulaga talavou i totonu o Niu Sila. I faamaumauga a le Matagaluega o Faamasinoga, e 52% ua pau ai solitulafono e faamaonia ma faasalaina ai i latou e tai 19 tausaga ma lalo ifo, 38% mo i latou e tai 20 i le tai 24 tausaga le matutua, ma le 20% mo i latou e tai 25 i le tai 29 tausaga le matutua. Na saunoa Virginia Nichols, le Faatonu Sili o le NZABC, e leai se suiga o le numera mo tagata e tai 40 i le tai 54 tausaga le matutua. E toafa mai le toalima le itupa o alii e faasalaina, ae toatasi mai le toalima le itupa o tamaitai. Na siitia i le 6.9% le numera o tagata e tuu i ai le poloaiga e loka ai le taavale pe a tagofia le ava malosi, talu mai le tausaga e 2019. Na faaaogaina lea tekonolosi e Faamasinoga a Niu Sila talu mai le tausaga e 2018 mo tagata e le faatasi ona faasala faapea ma tagata faatoa faasala ae maualuga lava le ava malosi na inuina a o ave le taavale. E otometi lava le le mafai ona ola o le taavale pe afai e maua le ava malosi i le manava a le ave taavale. Na faaalia e le Minisita o le Soifua Maloloina, o le 79 miliona tālā le aufolofolo mo auaunaga i fale o tausia ai tagata matutua. O le a mafai ona fesoasoani ai i tagata matutua o lo o umi tele le taimi e faatalitali ai mo le tausiga o lo o latou moomia. Ua faailo le taumauga o le Malo i lea siitaga e 4% mo auaunaga o lo o vaaia ma tausia tagata matutua i le tausaga faaletupe lea o lo o lumanai nei. Na saunoa Simeon Brown, e ao i auaunaga ona o latou taliaina tagata matutua e faasino pe ave atu mai falemai i faaiuga o vaiaso ma o lo o aofia lona faatupega i totonu o lea vaegatupe. O se tulaga masani le i ai pea o tagata matutua i falemai mo ni taimi uumi atu, a o faatali le taimi e sifi ai agai i fale e tausi ai tagata matutua. Ma atili faatuai ai ona tea i tua ma faaitiitia ai foi le avanoa mo isi gasegase o lo o moomia togafitiga i falemai. Na saunoa le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina Casey Costello, ua fai si tuai o le taiala o lo o i ai mo le tausiga o tagata matutua, ma o lo o faagasolo le faiga o suiga ina ia mautinoa e mafai ona faamalieina manaoga o ia auaunaga i le lumanai pei ona lipotia ai le Radio New Zealand e 12,000 nisi moega faaopoopo sa moomiaina e faatino ai auaunaga mo tagata tai 85 tausaga ma luga atu. O lo o moomia le tausiga i totonu o fale e tausi ai tagata matutua pei ona taua le Minisita Lagolago o le Soifua Maloloina. Na faaalia le Faalapotopotoga a Niu Sila mo le Pulega o le Saogalemu o le a aafia le tamaoaiga o le atunuu faapea ma le saogalemu o tagata faigaluega ona o fuafuaga ua toe faafoi ai i tua tuutuuga mo le soifua maloloina ma le saogalemu i totonu o fale faigaluega. O le Tulafono Tau Faaofi mo le Saogalemu i Galuega, Safety at Work Amendment Bill, a le Minisita mo Mataupu Tau i Galuega ma le Saogalemu, o Brooke Van Velden, o le a tuusaunoa ai pisinisi e i lalo ifo o le tai 20 a latou tagata faigaluega mai o latou tiute faaletulafono e tatau ai ona latou pulea ma vaaia ni tulaga lamatia e le ni vaega ogaoga mo le saogalemu i totonu o galuega. O le faamoemoega o le pili, ina ia faaitiitia le numera o tagata maliliu ma manunua, faapea foi ma tau mo le tausisia o le Tulafono. E ala lea i le mataitu o ni tulaga ogaoga ma faaitiitia ai foi le nunumi. O ananafi, lea na faalauiloa ai le ripoti a se Komiti Faa-Palemene e uiga i le suiga o le Tulafono pei ona fuafuaina. Na saunoa Mike Cosman, o le Taitaifono o le Institute of Safety Management i luga o le Radio New Zealand, e oo atu i le 97% o pisinisi i le atunuu o tama'i pisinisi. Na saunoa Cosman, e le o tama'i pisinisi uma o le a faapea ane, o le a o latou le toe tuuina atu ni seevae po o totini lima e faaaoga mo le puipuiga ma le saogalemu, pe faapea foi o le a o latou le toe aoaoina pe vaaia lelei i latou ona o galuega ia latou te faia, ona e le o aofia i le lisi o galuega e pito lamatia ai le saogalemu. Peitai, o se feau lea ua momoli mai ai, o le ola maloloina ma le saogalemu i totonu o galuega e mō na o ni faalavelave matuia, ae le o ni mea e afua ai ni manuaga i aso taitasi. Na saunoa Cosman, o suiga ia ua fuafuaina e leai ma se fofo o maua ai mo le tulaga faaletonu o le vaaiga o le soifua maloloina ma le saogalemu i galuega, pe a faatusa iā Ausetalia ma Peretania tele. Na ia saunoa foi, ua 46 tausaga o aofia i totonu o le saofaiga mo le soifua maloloina ma le saogalemu i galuega, e ala i le avea ma pule faatonu o se fai polisi, o se konesale, ma se tasi o fai tofa i ia mataupu, ae o lo o ia tau faavasegaina le uiga o nisi o tusitusiga o lo o folasiaina mai i lea pili fou. E 25 piliona tālā e toe faalelei ai le suāvai a Wellingtone i totonu o le 30 tausaga, ina ia mafai ona saogalemu le suāvai e maua e tagata o le aai ma tausisia ai foi le mamao o matafaga ma talafātai. Pei ona faailoa le Faalapotopotoga a le Tiaki Wai, e 800 miliona tālā o le a faaaluina e le Tiaki Wai i le tausaga muamua mai le aso muamua o Iulai, lea o le a aloaia ai ona tuu atu i ai le Pulega o Suāvai a Wellingtone. E tusa ma le $2,390 e tele ina totogi e tagata Wellingtone i le tausaga faaletupe lea o lumanai nei mo le pili o le suāvai i le Tiaki Wai, pe a lea ma le 13.3% le siitaga i le $2,100 lea o lo o aofia i totonu o rates a pulega nuu. O le a eseese tau e totogi e fua i nofoaga o lo o nonofo ai tagata i Wellingtone, Porirua, Upper Hutt ma Lower Hutt, ma ua i ai le fuafuaga o le a faaauau ona faaopoopo i le isi 10 tausaga o lumanai ma e oo atu i le tausaga e 2032, Ua siitia le pili i le $4,367 po o le average bill i le tausaga, ae oo atu i le tausaga e 2036, ua oo atu i le $6,208 i le tausaga. O le siitia o tau o se poloketi a le Matagaluega o Femalagaaiga, sa le mafai ai e sui o le ofisa ona faailoa pe fia tonu lava se tupe na faaaluina ai. Na taua i se ripoti faatumaoti e leai ma ni faamanuiaga na maua mai le poloketi o le Biometric Capability Upgrade po o le BCU. Le mautinoa foi pe fia tonu se tupe na faaaluina ai a o le i toe faataatiaese. Na saunoa le Minisita o Femalagaaiga Erica Stanford, Na taofi pe nanā ma le iloa e le aufaigaluega faamatalaga mai ia te ia, faapei ma le faigamalo talu ai a le Labour, ma e silia ma le 30 miliona tala le tupe na maumau ai. Na faailoa e Stanford, o le a suesueina le Komesina mo Auaunaga a le Malo ni atugaluga na laga mai le iloiloga, na aofia i le ripoti le taimi ma le tele o tupe na faaaluina, faatasi ai ma le taimi na toe tuueseeseina ai le poloketi lea o le BCU mai se isi galuega e taua le in-person enrolment. O le fitu tausaga talu ai na amataina ai ia poloketi e lua ina ia faafou ai ni vaega autu o le polokalame o le Identity Management Immigration System e pei o ata, tulaga lima, faapea ma faamaumauga faatekonolosi o vaega e tulaga ese ma iloagofie ai tagata taitoatasi. Ua folafola e le Labour, afai ae manumalo i le faiga palota, o le a mafai e tinā maitaga ona faia fua a latou faata po o siaki o latou maitaga. Faaopoopo i siaki taitolu i le tausaga i fomai e aunoa ma se totogi. O se tasi o vaega o le polokalame ua fuafua a le Labour o le Medicard. Na saunoa le Taitai Chris Hipkins i le aso ananafi, E le tatau ona popole tinā ma o latou aiga i ni tupe ina ia mautinoa e lelei mea uma mo i latou ma latou pepe. O le taimi nei, e oo atu lava i le $90 le tau o le siaki a le tinā po o le scan. E fua i le vaega o le atunuu o lo o aumau ai. E le tatau ona i ai se tinā maitaga e misi sana siaki ona ua le gafatia le tau e totogi, pei ona saunoa Doctor Aisha Vero, le sooupu a le Labour mo le soifua maloloina. Ua fuafua le Labour e amata mai ia Iulai 2028 le faamama avega o faata po o scans e leai se tau e totogi. Ma e $28.6 miliona tālā e faatupeina ai mai tupe maua i polofiti o le faatauga o fale e faaaoga e fai ai pisinisi ma fale e faatau e nonofo ai tagata e maua ai nisi tupe po o polofiti. Na folafola foi e le Labour o le a leai se totogi mo siaki o le faaau tagata i lalo o le fuafuaga ma le polokalame o le Medicard. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. Lagi e mama ma le soifua maua i lo tatou atunuu ma le au faafofoga. O le isi foi lenei faaopoopoga o Tala mai Samoa ua se mai le faafofoga. E le i fia talanoa mai i le au tusitala se tasi o sui o le Fono Faavae a Faleata 4 ina ua fesiligia i le mafuaaga ua mafai ai ona tala faalua le $150 a nisi o lo latou itumalo. Peitai na o latou faasee atu ia fesili a le au tusitala ina ia fesiligia sao ia le Komiti Faatonu sa faafoeina le faamoemoe lenei, ona o i latou ia na tapenaina le lisi faasalalau faalauaitele e ui ona o lo o i luga o lo latou itulau. Pau le tulaga na faailoa mai e le sui sinia o le Fono Faavae, o i latou ia e 19 na tala a latou seleni i i le Fono Faavae, ae ua toe agai atu i isi Fono Faavae ma toe tala faalua ai le seleni. E le o se lape la o le aufaigaluega i le Fono Faavae Autu a le itumalo. O nisi o i latou sa talaina e matua pei ona faatulafonoina ia seleni a latou fanau, ae o a latou fanau o lo o nonofo lea i matua o matua, ma tala seleni a fanau lava ia e tasi. O se tasi o tinā na ia faailoa i le au tusitala, sa ia mulimulitaia lava ia faiga faavae e tala ai le seleni e tala lea e le tinā tupe a fanau. Peitai o lo o ia masalomia o le aiga o lona toalua na agai ane ma tala le seleni a le la tama e 10 tausaga le matua. Ae na tautino ia le sui sinia o le Fono Faavae a Faleata Numera 4, o seleni uma lava o lo o i le lisi sa talaina i totonu o le Fono Faavae, e le i i ai se tasi na tala faalua. I le uluai fonotaga a le Palemene na tauaofia i lenei vaiaso, na laga ai e se tasi o sui faipule o le Maota, Leatinuu Wayne Sooialo, ni tulaga e faaletonu ai ia le tufatufaina po o le faasoasoaina o le seleni a le Malo, le Government Grant, lea o lo o tufatufaina atu i aoga a le atunuu, ma e tatau ai ona toe faafoi i le tulaga sa i ai muamua, e tuuina atu le seleni i le Matagaluega o Aoga e latou te silafia lelei ma ua masani i le tufaina o le seleni ma mautinoa vaega o lo o malamalama ai. Peitai na tali le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Aoga, Aiono Doctor Alec Ekeroma. Ua saunoa le sui mamalu faapea a toe faafoi le One Government Grant i totonu o le Matagaluega o Aoga, ona lelei lea o le faafoeina, ae leai se evidence o le mea lena. Tele ia One Government Grants na misuse, na misspent i le taimi lea sa faasa ai le system tuai. E i ai foi nisi ua i ai foi tupe ua le iloa ua gaoia, e i ai foi tupe na ave e isi pule aoga, la ua ave i le faamasinoga. O le mea la lea, e leai se evidence a ave i totonu o le Matagaluega o Aoga, ona lelei lea o le faafoeina o le One Government Grant. O lea la ua toe faafoi, o lea la ua aumai le tupe e faafoe e le e le Fono Faavae. Ia o lea faatoa amata, tatou vaavaai, o le a monitor foi. Manatua foi, e leai ma se audit e tasi na faia i le One Government Grant i le 8 tausaga ua tuanai nei, leai ma se audit e tasi. Na o processes lava a le Matagaluega sa fai. O lea la ua aumai i inei i totonu o le Fono Faavae, ia tatou vaavaai, o lea o le a monitor faalelei le faaaogaina o le tupe lea. Pei ona silafia e $18.5 miliona tālā le fesoasoani lea a le Malo mo aoga i le atunuu ua faasee atu nei i lona faiga fou ma tufatufaina mai e Ofisa o Fono Faavae 51. Ua faamaonia mai e le Sui Komisina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga, ua maea faatino ia faiga faava-o-Malo i le vale o Samoa ma le atunuu o Vietnam, ua talosagaina ai se auala talafeagai e toe faafoi mai ai ia alo o le atunuu lea o lo o taofia ai i le faalavelave lea na uma ai le soifua o le taitai o le kengi a le Coconut Cartel. Pei ona silafia o lea ua fa ai lenei o vaiaso talu ona taofia e leoleo a Vietnam, Joseph Vaa ma Steve Tofa, ae ua faamautinoa mai e Leiataua. Talosaga na ave lava e ave e le tatou Malo e tusa i malo i le Malo. A o lea sa faatino foi le matou ia sootaga faaleoleo i Samoa i leoleo a Vietnam i le matou suesuega ina ia maua ia faamatalaga e mafai ai ona fesoasoani i le amiotonu ma ni moliaga talafeagai. Ae o lo o i ai foi le pitolaau o suesuega a le Matagaluega a Leoleo i Samoa nei. Ua ova i le fa vaiaso o faatino suesuega, e le o toe mamao po o le vaiaso lenei se i faamaea nisi o suesuega moomia, ia ona fai loa lea o moliaga e talafeagai e tusa ai ma le mea sa tupu mai Vietnam. A o le taimi nei o lea e taofia i moliaga o le bribe ma le giving false information to police, taimi o le latou investigation. Toatolu i latou ua molia, a o se taimi ona release atu lea o se faamatalaga i lenei vaiaso pe a maea le suesuega. E le o mailoa se aso e tulai ai i laua le i luma o le Faamasinoga a Vietnam e tali o la moliaga. Ua savalia nei i le tolu vaiaso talu ona tolo ia le taotoga o le fofoga po o le mata o se tasi o tinā matua e 83 tausaga o le soifua. Ona o taimi uma e faatulagaina ai le taotoga i vaiaso e tolu, e pē ai le eletise ma toe faailoa ane ai e tamaitai fomai ia i latou o lo o faatalitali fafo mai o le potu, ua le taunuu taotoga ona o le pē o le eletise. O le aso ananafi na molimauina ai Autalafou, se tasi o tama ua maea ona tui faagase lona fofoga e sauni ai mo le taotoga, ae toe faailoa ane o le a le taunuu le taotoga ona ua pē mai le eletise. Na faailoa ane e se tasi o tamaitai fomai, o le faaletonu o lo o i ai le eletise, o se faafitauli mai le malosiaga tau eletise o lo o fai ma motusia ai le power. Ma e le o ola foi le maota gasegase i se afi faaleoleo e faaauau ai a latou auaunaga. Ma ua toe tolupo atu foi i le isi tolu vaiaso ia le taotoga i latou uma sa faatalitali le lisi seia toe logoa i latou se taimi mulimuli mai. O tala fou ia manuia tele lenei aso i lo tatou atunuu. Faasoifua ia. Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowerofknowing.co.nz. If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E lē tatau iā oe ona natia aafiaga o le kanesa o totoga sā o tamaitai. Mo le silafia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. Afai oe e popole pe lē mautinoa, talanoa i lau fomai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Se manua e tautino mai, Ko le ave oe e whai mo tofi ai le awhaina. Te wane lo manatu, e o o isa isi aso, e tasi ai o oe mau. Mai mau pe ana e loa, ia e alo o whaamaoni. Se manua e tautino mai, Ko le ave oe e whai mo tofi ai le awhaina. Te wane lo manatu, e o o isa isi aso, e tasi ai oe mau. E o o isa isi aso, e tasi ai oe mau. E o o isa isi aso, e tasi ai oe mau. Pe iʻoa uma le fiu i fafati oʻu nei mata le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Na ou le tiu i faamatalaoa talu le alofa ua atoatoa pele ea le i galo i tai sau faasoa. E tumanu ae lilia i le feagaiga ua osia nei nimo vave ei se miti po se lia. Lo'u alofa sa faalilo faanaunau atu e iā oe la ulupe ua gata ai lo'u faamoemoe. E pei o se ie folasia i malae le malosi o lo'u manao ua vilivili faamanu mai luga o puao. E ia tu o le fetuao tausami mai manu o le vaveao le iliaina pupupe atamamao. Pei o au ma le fiu i fafati oʻu nei mata le fiu i vaai au e le alofa ua tau aso i le masiasi. Na ou le tiu i faamatalaoa talu le alofa ua atoatoa pele ea ne i galo i tai sau faasoa. Pele ea ne i galo i tai sau faasoa. Thank. matuai gali. I se laau tele lava e mamao te isi ma le ala na o au sa nofonofo i lalo ifo o lona paolo e le i pine ona ou vaai ni tagata ua fulitu mai na ou tu ae luga tuliloa talu lou fia i loa po o ai na ou toe manatuaina le agaga ua taʻitaʻi aʻu i le mea e fai. Iesu. Iesu e, Iesu e, Iesu e, pule mai oe lo'u matai. So o se aso ave ai lo'u ola o oe pule ai. Ua ou manatua i na feagaiga, ua uma na tafai. Ua ou toe fia sola ese, peitai e le mafai. Ua e faamaoni lava, a ua ou le tumau ai. Se amuia lava i oku ona o mea na ia mafai. Faamolemole lo'u alii, alofagia lo'u vaivai. Iesu e, Iesu e, Iesu e, pule mai oe lo'u matai. So o se aso ave ai lo'u ola o oe pule ai. Ua ou mauaina o le upu moni, ou te saoloto ai. Paga fo'i lea lo'u alii, ua i ai fo'i le fili. Leai se lotoga tusa, eseese tagata uma. I ua faalavelave isi a o lenei o le a oo mai le iuga. Ua sua i valaau i le aso, se mafuli e mai mauga. Iesu e, Iesu e, Iesu e, pule mai oe lo'u matai. So o se aso ave ai lo'u ola o oe pule ai. Iesu e, Iesu e, Iesu e, pule mai oe lo'u matai. So o se aso ave ai lo'u ola o oe pule ai. le matufale pe a oo mai e aso vai. Aemaise ai o le lotu i le tele o Aso Sa. Poloka matou i le pasi e poloka outou mai le falesa. Se ua faiga ma ua tatou se tau i sami. O le tou fanua e gata mai lava i le patagitagi. O le itu i gatai, o le fanua o le faifeau. Se fai faalelei, le o ni vale foi nei whanau. Se fai mai sa tala pe fai pea le tau. Lea ua e nofo ma faasalalau i le letio. A fai lau atu ai, toe faafo'i mai lau mama. Uma o sou manatu pe a poloka. si au whanau e pei lava u te ngau. Na o le wheo ai solo lava o le aiga e tui pala u i whiau. Se i vai ua puka o le aiga uma i le leo i se umukuka. Sau lelei lava ma le loko ki ngā uma ma le fia whai ava. A whai mea ai o ke le ai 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 kuri au o ke asu vai. I le mama o le ala o ke fiu e la o ke leilo pe ka ke aka. Fo'i mai i le fale lulu loka ulu ku'u aku fo'i ngā ulu. Ai ai umakalo fa'i faapea ufi ai ku'u aku fuge ma piuki. Se suga o sili ia ona faauma o so uma i fulafula i lo'u faaku i le umukuka. E tautoga se gaele o au se pologa sauloa ka faatofa uma lo'u fia faiava. O ke moe i le pō ai koe vavela aua e le ai o se maumaga. E koa ke le kama o le sifi o kakaa o le makua pai e lava. A o anga akagaka se ga o lou aka e faakulifi i le ala. E o i le kaulaga o le vaa o mala ae misi ma se kupe i se kaga. Malie mai a oe suga o le kogulega o le a ou foi i kua. Ma lau kalalega e fai i lou kama e le kukusa uma fai ava. Sa o kausi lava ma le faamaoni a vave ai ona ou oki. Ga o le oma o mai ai uma mea ai e le o au o se ai suavai. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai fo'i ma le suka. E tautoga se gaele o au se pologa sauloa ka faatofa uma lo'u fia faiava. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai fo'i ma le suka. E tautoga se gaele o au se pologa sauloa ka faatofa uma lo'u fia faiava. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai fo'i ma le suka. E tautoga se gaele o au se pologa. Sa o mataina oi pe ai savali le ala. Mataua taule moia o le tausala. Lola lelei mau foliga taata. Fafita. tuinana Le tala le tuuga mau Lou tiute ia logo mai Ia ou sao atu ai Afai ua ou le lagona Taua tuai ua ou le alofa Taua tuai ua ou le alofa. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, pork pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar, fills the jar and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So, so we are, I feel, feel anything me manaya. If I ngalo mo, fa ala vela ve ai pese pese maia. O matata ta pe vai la ala a miliona ua lava. Funa sauia ta faatofa ua lava lea. E fia fia tele se fatau oloa e matata ata. E tau susu pea lelelei o lona vā i fafo ma tagata. Tili sao loa pea i o se mea o te whaia mo oe. E tele pisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet gumbo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, filled for John and Big Ale. Son of a gun, oh, hey, big fun on the bayou. Sau sau ia, ta fiafia lene taimi manaia. E faagalo uma ou faalavelave ae pesepese maia. E matatata pe vai laʻalaʻa miliona ua lava. E puna sau ia ta fatofa ua lava lea. E fiafia tele se fatau oloa e matatata. E tausisi pea lelei o lona vā i fafo ma tagata. E sili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. Ua televisu papauna patapai a tele fo'i mamoe. Oh, jambalaya, pork pie, and a filet gumbo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar filled for John Big Ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, pork fish pie, and a filet gumbo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar filled for John Big Ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. E tumau pea lo'u nei alofa iā oe hani lo'u au. Ou te teu malu i lo'u nei fatu e o oi le faavavau. Te le uu i lo'u nei lima nei lelea i le sau. Te tatalo pea. Oh, ia e iloa lo'u naunau. ia te pai ai Au te fusi o malu a ma o songi ai O soifua e ola E taui mai O mo o mo o ia malo se fia fia Ta te mafuta i lenei olaga Ma ia tu mai se wai lo taaiga Ina ia tutupu lagona Ma tumau pea i le alofa. Ua lelei ua fai ma ua gasala i aso uma I se suau umano sasala i le pogisa E ofogina foi lou ola E leoleo ia te oe Pe a e malolo A e moe O mo o mo o ia maua se fiafia Ta te mafuta i lenei olaga Ma ia tu mai se wai lo taaiga Ina ia tutupu lagona Ma tumau pea i le alofa. Mo'omo'oga ia maua se fiafia Ta te mafuta ai i lenei olaga Ma ia tu mai se wai lo taaiga Ina ia tutupu lagona Tumau pea i le alofa. Sa o fire. Ave masala. Lo fatu atae wa o misia lo suafa. Lau pele moana o oe watasi watasi lava. Fa'amagalo, fa'amagalo, soleaga. I so'u sese, sa o faia, ave masala. Lo fatu atae, wa o misia lo suafa. Lau pele moana, o oe watasi, watasi lava. Lau pele moana, o oe watasi, watasi O te manatua so o e ma'u No marelo whanau avatu Maali uma poina i o manatu Wale ai ma seisi wana o a'u Angi mai a se matangi se momoli atu ai o alofa nei I lau pele wale mawhai e lo matua na tātālele Wa o misia oe, tauaina na te lo whalamoemoe Ta te tali tonu e le lua fungania ui oe Te funga ua sili oe le manongi mai I la au masa o ia ne ai I lo i la au malo te pele Sasala mai a osu o la upese Tangi mai a se matangi se momoli atu ai o alofa nei I la upele wale mawhai e lo matu o na tātālele Wa o misia oe, tauaina mate lo whalamoemoe Ta te tali tonu e le lua fungania ui oe. Te funga ua sili oe le manongi mai I la au masa o ia ne ai Pilo i la au malo te tele Sasala mai a osu o la upese Angi mai a se matangi se momoli atu ai au alofa nei I la upele wale. te talitonu e le lua fugalia vioe. Agi mai e se matagi se momoli atu ai au alofa nei. I lau pele ua le mafai e lou fatu na tatalele. Ua ou misia oe, tauagina ma te lou faamoemoe. Ta te talitonu e le lua fugalia vioe. Ta te talitonu e le lua fugalia vioe. Ta te talitonu e le lua fugalia vioe. Afai o se pese au alofa ia tusia i liuku ia gaoa i ai lagona se ua pele i loto ma manatu au ni alofaaga i aiga mauo ae ai mafutaga o valai o mao usu te pese malie usu se pese manaia pese faatupu lagona pese faatupu fiafia pese faamalu ai lagona. Afai o se pese faamalosi au ia tusia i ni upu faalaei au ia fai ma lai fofo e faamalosi ai e ua faavaivai te tino ma le mafaufau a o e ua mafatia manatu o le taulau usu te pese malie usu se pese manaia pese faatupu lagona pese faatupu fiafia pese faamalu ai lagona. Usu mai le pese ma e jam mai le reke seki mai a fika faa e ma mai i e musika kama matu i o ai ai aua le soonga fai si i lunga o lima pati pati po i o ai ai Vaa oso ai lagona fiafia e vai Vai i ai o vai ma e isi mai sau i ai O se pusu mai le pese ma e jam mai le reke seki mai a fika faa e va mai i le musika kama matu i o ai ai Aua le soonga fai si i lunga o lima pati pati po i o ai ai Vaa usu te pese malie usu se pese manaia pese faatupu lagona pese faatupu fiafia pese faamalu ai lagona. Usu te pese malie usu se pese manaia pese faatupu lagona pese faatupu fiafia pese faamalu ai lagona. te ia o lau tupuga. Tenei matala, e uiga ia i taua. Oi, oi, funa i lo le whakamao, i le tawheanga i ngana osi. Ua mao la whasasalu, e whapea i tai o se mea moni. Taua soa mo tusia, no whanaunau ia o ele dia. O le taunu o folafolanga, whaavau ai le anganga. O lou aiga ua mafua ai o lenei mala. Tuku mai a lou lima, ta whaatalofa luita. Lou alofa, ua e talitua limaina. Tuku mai a lou lima, ta whaatalofa luita. Lou alofa, ua e talitua limaina. Oi, oi, funa e lo le whakamau, ni le tawhea i ngana osi. Ua mao lo whasasalu, e whapea i tai o se mea moni. Taua soa ua motusia, to whanaunau ia o ele dia. O le taunu o folafolanga, whaavau ai le anganga. O lou aiga ua mafua ai o lenei mala. Ai o te ono sai pea, e ui lava i lou taualea. E ai se aso, e te toe iloa ai o le sao. Ai o te ono sai pea, e ui lava i lou taualea. E ai se aso, e te toe iloa ai o le sao. Oi, oi, funa e lo le whakamau, ni le tawhea i ngana osi. Ua mao la whasasalu, e whapea i tai o se mea moni. Taua soa ua motusia, to whanaunau ia o ele dia. O le taunu o folafolanga, whaavau ai le anganga. O lou aiga ua mafua ai o lenei mala. Lagona lava loto fiafia, i le tulaga ua ausia. E si e tatou au lakapi, taitoafitu filifilia. O lo outou afutoto, laina ma le sautia. Ua viligia ai le fua o le atunuu i Europa ma le atu Asia. Malo taua malie toa, le manue ia malie afenoa. Pe afai ua peau lagalaga le tapuaiga a lau Samoa. E faatauvaa outou tino, na oloi mata e maligi ifo. Ae loto tetele o lo outou finau faatasi ma Keriso. Faafetai malo, ua malie mata, i lau faatamasoalii faatausaina. E le tau faailo o suafa, o lupe faalelepele le agaga. Le manu Samoa e o lo'u sei, tau ina ia. O se toe upu o totoe, faasino i le komiti faafoe. Tala ua lele mai ta te ofo na o mea faasolo muli faamoemoe. Toe fai se sisiitaga o alauni ma totogi o tama. O le isi malosi faasili lena na te taofiofi mai tama. Faafetai lava ua malie mata i lau faatamasoalii faatausala. E le tau faailo o suafa o lupe faalele pele i le agaga. Le manu Samoa e o lou sei tauina ia tafetotouala. Faafetai lava ua malie mata i lau faatamasoalii faatausala. E le tau faailo o suafa o lupe faalele pele i le agaga. Le manu Samoa e o lou sei tauina ia tafetotouala. Le manu Samoa e o lou sei tauina ia tafetotouala. Momoli atu lai mo'omo'oga mo'oni. E le fesiligia lou faamaoni. Susulu faamomi i le pouliuli. Taunuu ai upu o le tusi. Oi la'u pele ea, la'u magame ea, e la lelei e ona i ou foliga o te ma. ia e manatua e le tuulafoaiina e le Atua. Oi la'u pele ea, la'u malame ea, e lalele kākou pese wosi. Lauli ma le aumaga sawia. Tale o tele mai le piano, ua uma o le siva faamalo. A o le pese e momoli ai alofaaga, sisiva ai ma laupaaga. E milamila malie le foloa, le siva mai Europa. Faalelei ai o mafutaga, ua leva ona valavala. Ke tale o tele mai le piano, ua uma o le siva faamalo. A o le pese e momoli ai alofaaga, sisiva ai ma laupaaga. E milamila malie le foloa, le siva mai Europa. Faalelei ai o mafutaga, ua leva ona valavala. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E le aoga le siva i le aumosi, e feaina'i ai fo'i. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai lau tege so'u wosi. E ke ifo aku. Ua uma le ifoga le isi aiga, e tau i wai le. E mataʻina ai le au matutua, e pei e faalega ia. Faamanatu upu o le tautoga, faafetai maloi mata. Faafou laisene o le alofa, lima i le pui manava. A o se uo tau amata, uosi ae fai sina va. Aue, mataʻina i le au matutua, e pei e faalega ia. Faamanatu upu o le tautoga, faafetai maloi mata. Faafou laisene o le alofa, lima i le pui manava. A o se uo tau amata, uosi ae fai sina va. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E le aoga le siva i le aumosi, e feaina'i ai fo'i. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai lau tege so'u wosi. Sa mai kokomu. O ese maripoksa. Tuku ou lima i luga lona tauau, agavale petu matau. Musumusu atu i lana taliga, ua fai sou aiga. Ioe ae ua matetea, e avi le tamaloa. Ae a uma loa ona tasi siva, fai se tasolaaga. Aue, tuu lou lima luga lona tauau, agavale petu matau. E musumusu atu i lana taliga, ua fai sou aiga. Ioe ae ua matetea, e avi le tamaloa. Ae a uma loa ona tasi siva, fai se tasolaaga. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E le aoga le siva i le aumosi, e feaina'i ai fo'i. Wosi, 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 wosi. Wosi, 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 wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai lau tege so'u wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai lau sipea so'u wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai le fotokopi so'u wosi. E faagoi lelei ae aua le fosi, aumai le pogisa so'u wosi. Samoa e le atunuu e pele le loto ma le agaga lenei aoauli o le aso Lulu, le aso 17 lenei o lenei masina o Iuni 2026. Matou te momoli atu le agaga faafetai ma le faamalo i le tatou mafutaga i lenei aso mai lava le itula e 7 ia seia paia foi le itula e 10 i le polokalame ia o le ata o le taeao. Tatou mafuta foi le polokalame upufai o Malo i lenei foi aso le itula e 11 ia i le moli o le ava ia mai le itula e 12 e oo mai lenei itula faafiafiaga musika sefuifiloi ia aua foi lenei aso lulu latou i feau ma galuega tiute ma lavasiga o lo o feagai ma lo tatou atunuu. Manatu ia na faamanuiaina lau faafofoga mai ia i le tatou tautua i lenei aso lulu. Matou te asoaso atu foi ma malu i puega i le finagalo o le tatou atunuu, se upu, se tala o se gagana ua le tautamalii, ua paopapa i lau faafofoga mai Samoa, ia matou te matua atu. Poto lava le tautai ae sese lava lana atu i ama. Matou te talo faamagalo mai le tatou tautua. Taeao ena, feiloai foi ma le susuga i le Aao ia Tufuefiso, aemaise foi ia le susuga ia Polotofa ia Vamaua Tasimaiava, tou feiloai aua le tatou polokalame masani mai le itula e 7 i le aso a taeao. Ia mo lenei taimi matou te faasofa faasoifua lau faasosoga Samoa. Agalelei le Atua, manuteleina fuafuaga ma lavasiga o lo o totoe o lenei aso aemaise nei fanau i aoaoga. Faamanuia tele le Atua, soifua ma ia manuia mo lenei itula.